Fundi er framhaldið á Alþingi. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Í dag er næstsíðasti fundur þessa haustþings fyrir jólahlé. Ég hef þegar á þessu ári komið líklega 4 sinnum upp í þennan stól til þess að finna því að hluti fyrirspurnar minnar til félagsmála og barnamálaráðherra væntanlegs hefur ekki verið svarað. Fyrirspurn frá 20. febrúar síðastliðnum. Henni var svarað að hluta 24. maí. Þar sem var skilið eftir var seinni hluti fyrirspurnarinnar: hverjir keyptu 3.600 íbúðir af Íbúðalánasjóði og greiddu fyrir það 57 milljarða króna. Hvaða einstaklingar, hvaða fyrirtæki, hverjir áttu þessi fyrirtæki? Ég hef ekki orðið við þess svar, frú forseti, og það verður þá leiðrétt við mig ef rangt er. Ég hef ekki orðið þess svar að frá forsetastóli hafi komið beiðni frá hæstv. ráðherra frest til þess að svara þessari fyrirspurn. Heldur er núna þannig ástand að hann er greinilega og hans fólk að reyna að kreista út úr persónuvernd þóknanlega afstöðu til þessara fyrirspurnar. Persónuvernd er þegar búin að lýsa yfir hlutleysi sínu að það megi birta þessar upplýsingar. Og nú verð ég að krefjast þess, frú forseti, ég hef verið kurteis hingað til, en nú krefst ég þess að þessari vanvirðu við þing og þjóð verði hætt og ég fái svar við þessum réttmætu spurningum mínum. Málstekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson fundarstjórn. Já, hæstv. forseti, ég kem hér upp í sömu erindum og hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson og óska eftir því að hæstv. forseti hjálpi okkur í að finna leið til að fá svör við þessu máli. Að hluti af svarinu, ykkur svör eru komin, að hluti af því er ósvarað og með sömu rökum og hv. þingmaður sagði hér í ræðunni á undan, átta ég mig ekki á því hvers vegna þetta getur ekki gengið þá leið sem að ganga. Það eru 15 dagar sem er skilafrestur við svona fyrirspurnum og í maí kom ykkur hluti af því með síðan ykkurum óútskýrðum frestum frekara svar. Þannig að, hæstv. forseti, við biðjum aðstoð. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson fundarstjórn. Hæstv. forseti, ég kem hér í pontu til að taka undir ræðu hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar. Eftir því sem ég kemst næst í skjölum þá er fyrirspurnin lögð inn 26. febrúar síðastliðinn og samkvæmt svona meginreglu stjórnsýslulaga þá á að svara slíkum fyrirspurnum innan 15 daga. Svarið sem kemur frá hæstv. félagsmálaráðherra berst síðan 24. maí 2018, seint og eftir dúk og disk, leyfi ég mér að segja. En svarið sem berst er ekki svar við þeirri fyrirspurn sem var lögð inn, sem var: hversu margar fullnustueignir seldi Íbúðalánasjóður árlega 2008–17, hvar voru þessar eignir, hvert var heildarsöluverð á hverju ári og í annan stað hverju voru kaupendur, upplýsingar óskast annars vegar einstaklinga og hins vegar fyrirtæki og eignarhald þeirra. Persónuvernd hefur skilað svari og segir að málið sé ekki á þeirra færi. Við skulum hafa í huga að á bak við þetta eru 3.600 íbúðir og 3.600 fjölskyldur sem misstu heimili sín. Máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hanna Katrín Friðriksson. Það er eitthvað misskilningur. En til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson fundarstjórn. Já, frú forseti, ég kem hér upp til að taka undir það sem hér hefur verið sagt þetta mikilvæga mál. Og það er nú þannig að við alþingismenn, við gegnum mikilvægu eftirlitshlutverki. Og hér verulega háa fjárhæð að ræða, einhverja 57 milljarða ef mig minni. Og það er fullkomlega eðlilegt að það er ekki gegnsæi söluna á þessum íbúðum, 3.600 íbúðum, og ég skil ekki hvers vegna þetta tekur svona langan tíma. Það er ekki hægt að álykta á annan veg að hér sé verið að fela eitthvað.
og þess vegna afar brýnt að fylgja þessu máli eftir og ég vil hvetja hæstv. forseta til þess að hjálpa okkur í þessari mikilvægu beiðni og eins og kom hér fram frá hv. þingmanni að það eru margar fjölskyldur á bak við þessar eignir og það er að sjálfsögðu skýr krafa að þessar fjölskyldur fái líka að vita hverjir eignuðust þessar eignir. Næstu tekur til máls fundarstjórn hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, eins og við þekkjum allt of mikið það að ráðherrar skili seint og illa svörum við fyrirspurnum og uppfylli ekki skyldur sínar í þeim efnum. En ekkert mál kemst þó nálægt þessu máli hvað varðar tafir, undarleg svör eða svaraleysi og svo þessa sérkennilegu staðreynd að einhverra hluta vegna virðist félagsmálaráðuneytið vilja forðast að veita upplýsingar hverjir hafi keypt eignir, hverjir hafi fengið að kaupa eignir af þessari opinberu stofnun. Hvers vegna, virðulegur forseti, hver getur verið ástæðan fyrir því? Ég tala nú ekki núna þegar málið hefur komið til kasta Persónuverndar og hún lýst hlutleysi í því og þar með í raun heimilað birtinguna. Við hljótum að fara fram á svör frá forseta hvað valdi þessum töfum og að forseti beiti sér fyrir því að bragarbót verði gerð á þessu strax. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, líkt og ég sagði hér áðan, þá er þetta líklega í 4. eða 5. skipti sem ég kem hér upp og leita ásjár forseta að þessu erindi verði svarað. Ríkisstjórn sú sem situr nú, hún hefur þá á stefnuskrá sinni og það er reyndar í stjórnarsáttmálanum að auka veg Alþingis. Og þess vegna hlýt ég að óska eftir því að forseti hæstvirtur leitist og hlutist til það að það verði svarað þessu erindi mínu. Ef að sá grunur minn er réttur að það sé verið að bíða eftir því að Persónuvernd gefi hagfelldara svar ráðuneytinu þannig að hægt sé að sópa þessu máli undir teppi, þá verði ég að segja það að verði sú niðurstaðan, þá verður hægt að leggja Persónuvernd niður með mann og mús þann sama dag. Ef að það er þannig, hæstv. forseti, að það sé hægt að panta þóknanlega afgreiðslu af stjórnvöldum á hverjum tíma við upplýsingum sem eftir er leitað, þá erum við í vanda stödd. Og nú leita ég enn einu sinni ásjár forseta og í þetta sinn, eins og ég sagði fyrir komin hér í ræðustól, nú krefst ég þess að þessar upplýsingar verði gerðar opinberar nú þegar. Næstu tekur til máls fundarstjórn forseta hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, ég kem nú hérna upp til þess að taka undir að það væri gott ef að forseti skýrði þetta mál. Mér vitanlega er fyrirspyrjandi þessa máls í forsætisnefnd og hefur þar af leiðandi haft aðgang að þeim upplýsingum að þessar upplýsingar hafi borist félagsmálaráðuneytinu á tilskildum tíma en einmitt ekki fengið hér birtingu vegna þess að þingið sé ekki viss hvort að það megi birta þær. Og þess vegna væri kannski bara ágætt í stað þess að taka þessa rullu hér að í forsætisnefndinni yrði tekin afstaða til þess með hvaða hætti væri hægt að birta þessar upplýsingar sem hafa komið frá félagsmálaráðuneytinu fyrir löngu síðan og ég veit til þess að félagsmálaráðherra hefur mikinn vilja til þess að birta allar þær upplýsingar sem hægt sé að birta. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Una María Óskarsdóttir fundarstjórn. Hæstvirtur frú forseti, já ég vil koma hér upp og taka undir með hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni og furða mig á þessum vinnubrögðum þingsins og af því að ráðherra var nú hér í pontu á undan mér hæstvirtur að þá spyr maður sig af því hann vísar til forsætisnefndar. Þarf það að vera þannig að menn hafi greiðari aðgang að svörum með því að sitja í forsætisnefnd? Auðvitað finnst mér þetta svar ekki nógu gott. 24. febrúar þá sendi hv. þingmaður fyrirspurnina inn og það hefur komið fram að skilafrestur er 15 dagar. Nú svarið frá hæstv. ráðherra er
ekki fullnægjandi og maður furðar sig á því að það ekki svo og það þarf að bíða hér og þráspyrja hvers vegna svörum þetta mikilvæga mál. Þetta eru 57 milljarðar, 360 íbúðir og eins og komið hefur fram 3.600 íbúðir og 3.600 fjölskyldur sem misstu þar heimili sín. Vantar upplýsingar hverjir keyptu og á hvaða kjörum. Mér finnst forseti þurfa að aðstoða okkur í þessu máli eins og aðrir hafa sagt. Næstu tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, fundarstjórn forseta öðru sinni. Já, frú forseti, hæstv. Samgönguráðherra minntist á það hér áðan að málið ætti heima í forsætisnefnd og það búið að taka málið þar upp og þess vegna erum við að leita hér ásjár þingforseta aðstoð í þessu máli og það bara afar brýnt að fá þessar upplýsingar og ef við hugsum okkur þessar fjölskyldur þarna á bakvið, örugglega hafa einhverjir þar viljað kaupa sínar íbúðir sem þeir bjuggu í en urðu að yfirgefa þær vegna kröfu Íbúðalánasjóðs. Þannig að það fullkomlega eðlilegt að þetta mál kom upp á yfirborðið hverjir keyptu þessar eignir. Og ég verð að segja það hér að þetta ekki einsdæmi, frú forseti, þegar kemur að upplýsingaöflun. Ég hef til að mynda margsinnis óskað eftir upplýsingum varðandi söluna á Arion banka og fjárhagslegan ávinning ríkissjóðs. Þar eru 23 milljarðar sem undir liðnum aðrar eignir og það afar erfitt að fá þetta upp hvaða eignir þetta eru. Þannig að þetta ekki einsdæmi. En ég bið forseta að hjálpa okkur við þetta því að þetta afar mikilvægt mál. Talsmenn til að liðnum fundarstjórn forseta lokið. En tekið fyrir 12. dagskrármáli sérstök umræða Íslandspóstur. Málshefjandi hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson. Hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson verður til svara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, málefni Íslandspósts hafa verið allmikið til umræðu núna á undanförnum vikum, ekki síst eftir í ljós kom að fyrirtækið þurfti neyðarlán frá ríkissjóði, reyndar lán sem hafði þegar verið veitt þá snemma í haust, en leitað var eftir heimild fjárlaganefndar og þings fyrir fáeinum vikum síðan. Það alveg ljóst að það kom flestum nokkuð í opna skjöldu hversu alvarleg staða fyrirtækisins væri orðin og að fyrirtækið væri í raun komið í greiðsluþrot. Nyti ekki lengur lánstrausts hjá viðskiptabanka sínum og þyrfti að leita atbeina ríkissjóðs til þess að í raun greiða út laun, eins og kom fram í umræðunni. Þetta auðvitað sérstaklega alvarlegt að því að hér fyrirtæki í eigu ríkisins sem sinnir annars vegar þjónustu á sviði einkaréttar í póstþjónustu en hins vegar í ansi umfangsmikilli samkeppnisstarfsemi leið. Þess vegna brýnt að bæði sé góður aðskilnaður á milli einkaréttar starfsemi fyrirtækisins og síðan samkeppnisstarfseminnar og eins koma þá óhjákvæmilega upp ýmis álitaefni þegar ríkissjóður þarf að hlaupa með þessum hætti undir bagga með rekstri félagsins. En það eins og þessi alvarlega rekstrarstaða hafi komið öllum í opna skjöldu, þar með talið þeim aðilum sem hefðu hvað gleggst átt að þekki til. Þá vísa til auðvitað þeirra ráðuneyta sem fara með málefni fyrirtækisins, fjármálaráðuneytisins og samgönguráðuneytisins, en ekki síður þá eftirlitsaðila sem að fylgjast með starfseminni. Þessi rekstrarvandi rakinn til mikils taprekstrar á alþjónustu innan samkeppni. Vert að hafa það í huga alþjónustu innan samkeppni, sér í lagi vegna aukins fjölda pakkasendinga frá Kína sem fyrirtæki segir mikinn taprekstur hafa verið af. Á sama tíma hins vegar óumdeilt að mikill hagnaður hefur verið af bréfasendingum innan einkaréttar hjá félaginu, hagnaður sem með samþykki yfirvalda hefur verið nýttur til niðurgreiðslu á tapi af annarri starfsemi fyrirtækisins. Íslandspóstur að mínu viti skólabókardæmi allt það sem miður getur farið í einokun ríkisins á einstökum sviðum atvinnulífsins.
Megináhersla fyrirtækisins á undanförnum árum virðist hafa verið í rekstri sínum að rökstyðja hækkunarþörf á þjónustu innan einkaréttar og þegar reikningar félagsins eru skoðaðir engin merki að sjá neina áherslu á aukið aðhald, neina áherslu á hagræðingu í rekstri félagsins þrátt fyrir að stjórnendum og stjórn félagsins hefði átt að vera það ljóst að í óefni stefndi. Þvert á móti hefur stöðugildum innan félagsins fjölgað liðlega 100 frá árinu 2014 að telja á sama tíma og fullyrða má að verulega hafi hallað undan í rekstrinum. Aðhald og ábyrgð pólitískt skipaðrar stjórnar og stjórnenda félagsins á rekstri þess virðist því hafa verið verulega áfátt. Raunar þetta enn eitt dæmi það hversu óæskilegt að ríkisfyrirtækjum sé stýrt af pólitískt skipuðum stjórnum. Og það allt of sjaldan sem við skipan slíkra stjórna einhver hæfiskilyrði ráða för, hæfni stjórnarmanna ráði för, heldur oftar en ekki flokkskírteinið sem skiptir þar öllu máli. Á þessum tíma hefur félagið varið 3 milljörðum króna í fjárfestingar, meðal annars í ýmsum samkeppnisrekstri til þess að freista þess að skjóta stoðum undir reksturinn, en þær fjárfestingar virðast ekki hafa skilað neinum árangri. Þvert á móti liggur hins vegar eftir fyrirtæki slóð kvartana vegna ófullnægjandi aðskilnaðar einkaréttar og samkeppnisrekstrar, ásakanir undirboð og ógagnsæi í starfseminni og svo mætti áfram telja. Raunar það margar að Samkeppniseftirlitið sá sig á endanum knúið í upphafi síðasta árs að knýja fyrirtæki til sérstakrar sáttar hvernig starfsemi þess yrði háttað eftirleiðis. Stjórnvöld hafa ekki tekið á undirliggjandi vanda félagsins. Eftirlit með starfsemi þess virðist hafa verið verulega ábótavant og maður fær það á tilfinninguna að boltanum hafi stöðugt verið kastað á milli aðila, þar að segja fjármálaráðuneytisins, samgönguráðuneytisins og Póst og Fjar, og meðan sigldi félagið í þrot. Þessi vandi ætti ekki koma neinum á óvart og raunar hafði verið varað við ítrekað að svona kynni að fara. En það sem ég hef auðvitað áhyggjur af í þessu samhengi að hér erum við með í höndunum frumvarp til laga verulega breytingar á póstþjónustu þar sem að einkaréttur félagsins verður afnuminn án þess að því að virðist hafa verið tekið með fullnægjandi hætti á gríðarlegum rekstrarvanda fyrirtækisins, aðskilnaði milli þeirra starfsemi sem nú á að hefja samkeppni á og auðvitað þessum uppsafnaða rekstrarhalla. Þess vegna langar mig að spyrja hæstv. Ráðherra 3 spurninga. Hefur ráðherra látið vinna greiningu á þeim áhrifum sem frumvarp póstþjónustu muni hafa á rekstur Íslandspósts verði það að lögum? Hvernig á að standa straum af því tapi sem verið hefur á alþjónustunni eftir einkarétturinn fellur brott? Og kemur til greina að komið verði á sérstöku flutningsjöfnunarkerfi fyrir póstdreifingu til að opna betur upp samkeppnisumhverfið allt land þegar einkarétturinn verður afnuminn? Forseti vill góðfúslega minna hv. þingmenn á afmarkaðan ræðutíma. En næstu tekur til máls hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, varðandi fyrstu spurningu hv. þingmanns þá greiningu sem fram hefur farið, þá mikilvægt að hafa í huga að einn megintilgangur frumvarpsins einfaldlega afnám einkaréttar ríkisins á bréfum undir 50 grömmum sem ríkið hefur til þessa falið Íslandspósti að sinna. Þar með verður loks opnað fyrir samkeppni hér á landi á þeim hluta póstmarkaðar sem hefur fallið undir einkaréttinn líkt og allar aðrar Evrópuþjóðir hafa valið að fara. Annar megintilgangur frumvarpsins síðan að tryggja eftir sem áður svokallað alþjónustu eins og stjórnvöld kjósa að skilgreina hana á hverjum tíma og í grunninn snýst alþjónustu að tryggja öllum lágmarksþjónustu og tíðni útburðar á pósti á viðráðanlegu verði. Kostnaður Íslandspósts vegna alþjónustu og endurheimts þess kostnaðar grundvallaratriði í rekstri Íslandspósts. Við undirbúning póstfrumvarpsins fól ráðuneytið Hagfræðistofnun Háskóla Íslands því að greina það verkefni í nóvember 2016 að meta kostnað við alþjónustu í póstflutningum og skilaði stofnunin skýrslu í júní 2017 og var hún lögð til grundvallar við undirbúning frumvarpsins, þ.e. sú greining. Það má líka vera ljóst að mat á áhrifum frumvarps flókið vegna töluverðar óvissu framtíðina og þróunina, þar sem bréfum fækkar hratt og jafnvel hraðar heldur en menn höfðu áætlað og talsverð óvissa að mínu mati það hvernig þróunin verður í pakkasendingum bæði innanlands og einnig pökkum frá útlöndum. Því þörf á að lögin feli í sér verulegan sveigjanleika og ég tel að svo sé í því frumvarpi sem ég hef lagt hérna fram á þinginu, það að stefnt
að því að gera þjónustusamning þannig að hægt sé að meta árlega hvað ríkið tilbúið að borga til að halda uppi ákveðnu þjónustustigi og þá með hliðsjón af því hver þörfin verður. Og hafa verður í huga að rafræn samskipti og rafræn þjónustu að taka við af hefðbundnum bréfapósti og talsverð óvissa eins og áður getið með þróun pakkasendingana. Frumvarpið leggur ýmsar línur er snerta póstrekstur almennt, svo ég svari því hvernig á að takast á við tapið, og klárlega starfsemi Íslandspósts ekki hvað síst og í því samhengi vert að hafa í huga að ræða innleiðingu á Evróputilskipun þar sem svigrúm til útfærslu er afmarkað og hefur legið fyrir í mörg ár. Það er gert ráð fyrir að tekið verði á tapinu í þjónustusamningi milli ríkis og Íslandspósts. Hann er hugsaður þannig í grófum dráttum að Íslandspóstur áætli alþjónustukostnað fyrir mismunandi þjónustustig fyrir komandi ár. Það fyrsta yrði væntanlega 2020. Ríkið sem samningsaðili færi yfir þá útreikninga og legði til breytingar eftir atvikum. Þannig mun verða til spá kostnað fyrir næsta ár sem leggur til grundvallar ákvörðun stjórnvaldum að kaupa ákveðið þjónustustig af félaginu á næsta ári. Þetta skapar aukinn fyrirsjáanleika bæði fyrir útgjöld ríkisins sem og rekstur félagsins. Að ári liðnu verður svo metið hvernig sú spá hefur gengið eftir, bæði með tilliti til aðlögunar og greiðslu til hækkunar eða lækkunar, sem og vegna spár kostnað vegna næsta árs svo koll af kolli. Stjórnvöld geta með þessu fyrirkomulagi ákveðið hvort heldur að tryggja tiltekið lágmarks þjónustustig gegn tilteknu samningsframlagi eða til dæmis ákveðið það hámarks fjárframlag sem stjórnvöld eru tilbúin að leggja að mörkum á hverjum tíma og aðlaga þjónustustigið að því. Þetta er það samnings- og greiðslufyrirkomulagi sem ráðuneytið leggur upp með í ráðuneytinu og hefur hafið undirbúning á að taka á þessu. Hvað samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið varðar einna helst þá er komið til móts við óvissu útfærslu og alþjónustu gagnvart notendum póstþjónustu á Íslandi annars vegar og samsvarandi óvissu með kostnað íslenska ríkisins við að tryggja valið þjónustustig hins vegar með gerð þessa þjónustusamnings sem minnst hefur á en í það minnsta áður en aðrir valkost verða færir, svo sem útboð á einum eða fleiri þjónustuþáttum. Útboð á hvers konar þáttum póstþjónustu er ekki talin raunhæfur valkostur alveg á næstu misserum eins og fram kemur í frumvarpinu. Það er einnig mikilvægt að fá fram viðbrögð markaðsaðila við breyttum aðstæðum á póstmarkaði við afnám einkaréttar. Svo á eftir að koma í ljós á hvaða undirmörkuðum póstmarkaðar, svo sem söfnun, flokkun, dreifingu, sé mögulega flötur á heilbrigðri samkeppni. Eðli máls samkvæmt þá mun þróun á póstmarkaði og þar með málefni Íslandspósts ohf. Vafalaust ber að góma hér í þinginu á næstu misserum og jafnvel árum. Æskilegast væri að sjálfsögðu að alþjónusta verði uppfyllt á hreinum markaðsforsendum, þau lönd eru til í Evrópu og verður það keppikefli ráðuneytisins hversu óraunhæft sem það langtímamarkmið kann að virðast í augnablikinu. Hin hliðin á málinu er sú að Samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið fer ekki með hlutabréfið í félaginu, skipar ekki stjórn þess, ákveður ekki skipulag eða stefnu félagsins og hefur ekki áhrifa eða boðvald rekstur eða fjárfestingar þess. Þetta eru þættir sem snúa að fjármálaráðuneyti og er mikilvægt að halda til haga í þessari umræðu. Nýtt frumvarp á póstlögum liggur nú fyrir þinginu eins og hv. þingmaður kom inn á. Það setur eðlilega ákveðinn ramma fyrirkomulag póstþjónustu til komandi ára. Útfærsla þess er þess eðlis að það veiti stjórnvöldum töluvert svigrúm til að aðlaga alþjónustuna að þörfum samfélagsins, tækniþróun, eftirspurn sem og greiðsluvilja Alþingis. Frumvarpið breytir þó ekki núverandi ábyrgðarskiptingu milli ráðuneytanna er lýtur á ofangreindu. Það fellur í skaut þess ráðuneyti sem fer með eignarhald á Íslandspósti á hverjum tíma að bera ábyrgð á því að stjórn félagsins og stjórnendur aðlagi félagið og rekstur þess að fyrirsjáanlegum breyttum aðstæðum og áskorunum. Og það hefur komið fram að fjármálaráðuneytið hefur sett af stað margþætta vinnu í tengslum við málefni Íslandspósts lúta að þessum málum og við bindum því vonir að sú vegferð leiði til þess að hagkvæmari og skilvirkari rekstur muni hafa sitt að segja til lækkunar á mögulegu ríkisframlagi vegna alþjónustu í framtíðinni í breyttu fyrirkomulagi. En minnir forseti góðfúslega á afmarkaðan ræðutíma. En næstur tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, staða Íslandspósts er grafalvarleg, það dylst engum, en það ætti heldur ekki að koma neitt á óvart. Staða Íslandspósts hefur nefnilega verið grafalvarleg árum saman. Má jafnvel segja að svo hafi verið í rúman áratug. Hæstvirtur samgönguráðherra talar óvissu vegna þróunar á bréf- og pakkasendingum, en þessi svokallaða óvissa hefur verið öllum ljós í að minnsta kosti áratug og er vel hægt að fara á internetið og sjá umræðu þetta fyrirtæki. Óvissan er því í raun engin óvissa, stjórnvöld hafa bara ekkert brugðist við. Ýmislegt virðist hafa verið gert í tilraunum til að bæta hag þessa opinbera hlutafélags, en einnig virðist sem ýmsar aðgerðir stjórnenda hafi frekar aukið vanda þess.
Þá hefur einnig undanfarinn áratug hið minnsta verið til skoðunar hjá samkeppnisyfirvöldum hvort hið opinbera hlutafélag Íslandspóstur ohf. Kunni að hafa nýtt eitthvað af því fjármagni sem það fær frá ríkinu inn í rekstur eða eignir sem tilheyra dótturfélögum í samkeppnisrekstri. Forstjóri Íslandspósts kom fram í fjölmiðlum á dögunum eftir að meirihluti fjárlaganefndar hafði afgreitt tillögur sínar lánveitingar til handa þessu félagi 1.500 milljónir króna. Sagði hann að neyðarláni ríkissjóðs sem meirihluti Alþingis samþykkti hér við lokaumferð fjárlaga sé fyrirtækið komið fyrir vind í bili. En herra forseti, þrátt fyrir þessa miklu fjárheimild, því varla fyrirtækið bært til að endurgreiða lánið, segir forstjórinn að blikur sé á lofti strax á næsta ári. Ég verð að segja, frú forseti, ég hef mjög miklar áhyggjur af þessari stöðu og meira en það, ég hef líka mjög miklar áhyggjur af andvaraleysi ríkisstjórnarinnar sem á að passa upp á fjármuni okkar allra, sameiginlega fjármuni landsmanna. Ég hef áhyggjur af því að sömu stjórnendum og hafa stýrt þessu fyrirtæki allan þennan tíma, að minnsta kosti síðasta áratug, sé falið að halda áfram stýrið. Ég hef áhyggjur af því að við hér sem eigum að hafa eftirlit með okkar stofnunum, okkar fyrirtækjum, sé gert að samþykkja taumlausar fjárveitingar til fyrirtækis sem áfram stýrt á sama veg. Næstu tekur til máls hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti, ég vil þakka hv. málshefjanda þessar umræðu fyrir og ég get tekið undir mjög margt af því sem hann rakti í sinni framsögu þau vandamál sem að þetta fyrirkomulag hefur skapað og þá tortryggni sem að athafnir þessa mikilvæga fyrirtækis hafa verið á markaði. En í meginatriðum horfi ég á þetta með þessum hætti að við fylgjum hér nákvæmlega sömu þróun og hefur verið í langan tíma hér í okkar heimshluta og Norðurlöndum þar sem að póstmagn hefur minnkað verulega. Og það hefur verið ráð okkar hingað til að láta fyrirtæki þróast með þeim hætti sem það hefur gert til þess að þurfa ekki að koma með opinbera fjármuni til þess að grípa inn í þá kvöð sem að ríkir á ríkinu en ekki fyrirtækinu til þess að leysa úr því að lágmarkspóstþjónusta sé rekin í þessu landi. Ég held að það sé grundvallaratriði. Ég vil ítreka það við þessu umræðu hér að við vinnu hv. fjárlaganefndar vegna þeirra fjárheimilda en ekki fjárútgjalda eins og mætti álykta af síðasta ræðumanni, fórum við rækilega yfir þær aðgerðir sem þar liggja á borðinu og ég vil við þetta tækifæri hrósa stjórnendum og stjórn Íslandspósts fyrir hvaða aðgerðir þeir eru að grípa til. En meginmálið þetta, virðulegi forseti. Það skiptir máli hvernig þingið fjallar hið nýja frumvarp til laga póstþjónustu sem að koma inn í þingið, hvaða stefnumörkun verður þar lögð. Ég sé fyrir mér í öllum aðalatriðum að við verðum áfram með Íslandspóst sem einhvers konar megin póstfyrirtæki þessa lands en ýmsa þjónustu þætti póstþjónustunnar megi bjóða út og ég verð að segja, virðulegi forseti, ég þarf meiri umræðu til þess að geta tekið undir með hv. Sveitarstjórnarráðherra og samgönguráðherra segir að það sé ekki mögulegt að fara útboðsleið. Vel má vera að það sé ekki tímabært nákvæmlega þessu stigi en ég gæti vel séð fyrir mér að við feldum flutningafyrirtæki á hinum almenna markaði sem geta boðið í ákveðna hluta póstþjónustunnar til þess að tryggja lágmarkspóstdreifingu allt land. Næstu tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, við ræðum hér mikilvægt mál og póstþjónustan í landinu verður að ganga hnökralaust fyrir sig. Ég held að við séum öll sammála það. En vandinn í rekstri þessa fyrirtækis alvarlegur og það ekki síst ámælisvert hversu seint málið kemur fram fyrir og kynnt fjárlaganefnd. Og það vekur ákveðnar spurningar. Nauðsynlegt hefði verið að fjárlaganefnd hefði kallað eftir greiningarvinnu á rekstrinum frá þar til bærum aðilum eins og Ríkisendurskoðun áður en ákvörðun tekin að veita fyrirtækinu þetta lán. Og eins og við þekkjum þá hefur skuldir fyrirtækis aukist jafnt og þétt frá því að fyrirtækið var gert á opinberu hlutafélagi. Þetta hefur verið nefnt hér
óháð úttekt á taprekstrinum hefði átt að fara fram og það hefði einnig átt að skoða ábyrgð stjórnenda fyrirtækisins að mínu mati hvað þetta varðar. Rekstur þessa fyrirtækis er núna kominn í þrot eins og við þekkjum og það er verið að senda reikninginn á skattgreiðendur. Á fyrri stigum hefði átt að grípa til aðgerða. Þessi vandi er ekki til kominn á einni nóttu. Auk þess þarf að fara yfir fjárfestingar fyrirtækisins á undanförnum árum. Forstjóri fyrirtækis hefur sagt að bréfum hafi fækkað langt umfram það sem reiknað var með og þar með drógust tekjur saman sem því nam. Tekjurnar áttu meðal annars að standa undir kostnaði við póstþjónustu og þá setur maður spurningamerki við það hvernig áætlanagerð innan þessa fyrirtækis er háttað þegar það verður svo mikið frávik frá tekjuáætlun. Og jafnhliða ákvörðun afnám einkaréttar er sérstaklega brýnt að svara því hvernig leysa eigi þennan ófjármagnaða alþjónustu eða þessa ófjármagnuðu alþjónustu byrði sem að fylgir rekstrarleyfi Íslandspóst. Það var að segja það, frú forseti, að umgjörðin þetta mál hefur öll verið í ólestri og engan veginn samræmi við góða stjórnsýsluhætti. Eftir tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti. Íslandspóstur er þjóðhagslega mikilvægt fyrirtæki í eigu allra landsmanna sem stendur nú frammi fyrir gjörbreyttu rekstrarumhverfi og tilheyrandi rekstrarerfiðleikum. Fyrirtæki hefur nú þegar brugðist við með hagræðingu jafnt sem á landsbyggðinni sem á höfuðborgarsvæðinu. Alþjónustuskylda Póstsins gagnvart landinu öllu er mikilvæg en setur fyrirtækið í aðra stöðu en sambærileg fyrirtækjum sem geta fleytt rjómann af þar sem umsvifin eru mest og hafa engar kvaðir alþjónustuskyldu. Íslandspóstur á miklar eignir og hefur yfir að ráða miklum mannauð vítt og breitt landið og er vel rekið fyrirtæki sem glímir við sama vanda og önnur sambærileg póstþjónustufyrirtæki á Norðurlöndunum sem eru líka í eigu ríkisins og standa frammi fyrir fækkun almennra bréfa, auknum kostnaði við alþjónustu og miklum kostnaði við verslun á netinu, svokölluðum Kínasendingum, sem er fjárhagslegur baggi á fyrirtækinu. Í kjölfar lánveitingar ríkisins til Íslandspósts hyggst fyrirtækið grípa til margvíslegra ráðstafana til þess að tryggja rekstrargrundvöll þess til framtíðar og hefur verið settur á fót aðgerðarhópur til þess að fylgja þeirri vinnu eftir með tillögum til ríkisins. Ríkið þarf líka að skilgreina þjónustustigið og byggja á alþjónustuskyldu við alla landsmenn. Í þinginu er til umfjöllunar frumvarp heildarendurskoðun laga póstþjónustu og það er mikilvægt að vanda þar vel til verka. Því póstþjónustan er einn af þeim grundvallarþáttum samfélagsins sem við þurfum að standa vörð og er á ábyrgð ríkisins og mjög mikilvægt að þjónustan haldi áfram að vera góð og skilvirk út allt land. Máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, hér er erfitt mál til umfjöllunar en í umsögn Ríkisendurskoðunar við fjáraukalögum 2018 segir almennt er óheppilegt að ekki liggi fyrir nákvæmlega hvernig fyrirhugað sé að taka á rekstrarvanda félagsins þannig að tilskilinn árangur náist áður en ákvörðun framlög úr ríkissjóði til félagsins. Fyrir þarf að liggja hvort og þá hver fjárhagsvandinn sé vegna einkahlutafélagastarfseminnar, vegna alþjónustukvaða sem eru lagðar á fyrirtækið og vegna samkeppnisstarfsemi þar stundar. Þeir möguleikar sem eru fyrir hendi að takast á við vandann hljóta að ráðast að miklu leyti að niðurstöðu slíkrar greiningar. Ríkisendurskoðun fær ekki slíka greiningu, fjárlaganefnd fær ekki slíka greiningu, Alþingi fær ekki slíka greiningu. Þetta eru endurlán. Það er í fjáraukalögunum þá lagt til breyting á 5. grein öðrum tölulið sem er endurlán ríkisins. Og endurlán ríkisins fjalla ríkisábyrgðir en það stendur í ríkisábyrgðarlögum að ákvæði þessara laga gildi einnig endurlán ríkissjóðs eftir því sem við á. Samt fáum við ekki umsögn ríkisábyrgðarsjóðs það hvernig stendur á þessu láni, hvort það uppfyllir öll skilyrði lögum ríkisábyrgðir. Það vantar greiningu af hverju vaxtaupphæðin er eins og hún er, því að eins og kom fram í máli framsögumanns
að þá ekki markaðsforsendur á því að fá lán lengur hjá viðskiptabanka félagsins. Þá hljóta vaxtaforsendur að breytast, en samt tekið fram að vextina sem eru á láninu sem að Íslandspóstur fær séu einmitt á markaðsforsendum, á þeim kjörum sem að þau hafa fengið áður í upphafi ársins. Þannig að við erum einmitt á þeim stað bara núna að það verið að lána núna, endurlána 1.500 milljónir sem að geta ekki verið neitt annað en styrkur, ríkisstyrkur. Það ekkert fyrirséð að Íslandspóstur ná að endurgreiða þetta lán. Og eins og ég hef sagt áður, ef það nær að endurgreiða þetta lán, þá fær það bara enn frekar, þá þarf það enn frekar ríkisstyrk í kjölfarið út af einmitt þessu fyrirliggjandi vandamál sem ekki lausn á. Næstu tökur til máls 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, já, við ræðum hér alvarlega stöðu Íslandspósts. Það ekki furða þó manni finnist þetta einkennilegt allt saman hvernig þessu hefur verið stýrt upp á síðkastið þegar maður hugsar til þess að frá til dæmis árinu 2014, það mikil bjartsýni sem þá var í gangi, þá hefur verið aukið við stöðugildi hjá Íslandspósti 90 rúmlega. Kostnaðurinn við það um 1,4 milljarðar króna. Nú fyrir viku síðan var opnað glæsilegt nýtt 650 fermetra pósthús á Selfossi, metnaðurinn mikill, 300 milljónir þar. Nú við horfum upp á 700 milljónir voru vegna stækkunar til dæmis á flutningsmiðstöðinni fyrirtækisins að Stórhöfða á sama tíma og það verið að tala að hugsanlega sé verið að horfa fram á samdrátt. Auðvitað verðum við að taka utan fyrirtækið og sjá til þess að að pósturinn okkar verði tryggur og við eigum öll rétt á því að fá okkar sendingar, en við verðum líka að skoða hvað hægt að gera til hagræðingar og ef það þannig, eins og mér bara dauðbrá þegar forstjóri stofnunarinnar kemur fram og segir að það sé bara verið að í rauninni koma þessu bara rétt fyrir horn, að það muni eins og hann gaf í skyn bara strax á árinu 2019 verða vandi á höndum, þá finnst mér minnstakosti að við verðum að ganga undan með því fordæmi að vita hvað við erum að gera og að sé þá einhverjar verulegar hagræðingar hjá póstinni, því þetta náttúrulega algjörlega síðasta sort að taka 1,5 milljarða almannafé og næstu því hafa á tilfinninguna við séum að henda því út gluggann vegna þess að það skil ekki tilætluðum árangri. Þannig að mér finnst vinnan ekki vera nógu öflug hvað varðar ábyrgðina sem við þurfum að taka á almannafé akkúrat núna. Þannig að ég skora bara á stjórnvöld að minnstakosti horfa fram fyrir tærnar á sér og taka ábyrgð á þessum 1,5 milljarði og vita þá minnstakosti að honum verði vel varið. Næstu tökur til máls 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég ætla ekki að tala póst, heldur rekstur og opinberu hlutafélagi sem komið í þrot í sínu rekstri og það flestum að óvörum. Tilgangurinn með innleiðingu laga opinber hlutafélög árið 2006 var að bæta aðgengi almennings og annarra upplýsingum hlutafélög sem hið opinbera á að fullu. Þeirri breytingu fylgdi meðal annars að stjórnsýslulög, lög upplýsingaskyldu og lög réttindi opinberra starfsmanna hætta að gilda viðkomandi stofnun eða félag. Þeir sem fögnuðu þessari breytingu sögðu þær auka sveigjanleika í rekstri viðkomandi stofnuna. Þeir sem voru á móti sögðu hins vegar að annars vegar gæti þessi breyting bitnað á réttindum starfsmanna og hins vegar minnkað gegnsæi í rekstri. Og nú stöndum við frammi fyrir því að ræða stöðu Íslandspósts sem vissulega hefur notið sveigjanleika í rekstri og þá fyrst og fremst með miklum fjárfestingum, misvel heppnuðum í ýmiss konar samkeppnisrekstri. Og ég held við getum öll verið sammála að sveigjanleikinn ekki mikill og þá komum við að því hver ber ábyrgðina á því. Það eitt félag, eitt ráðuneyti, einn aðili sem fer með þetta eina atkvæði fyrir hönd almennings í þessu opinbera félagi og það fjármálaráðuneytið. Stjórn Íslandspósts pólitískt skipuð, hefur verið frá upphafi. Þar hefur meðal annars sitið aðstoðarmaður fjármálaráðherra, þess sem fer með þetta atkvæði. Það virðist ekki hafa skilað sínu í gegnsæinu. Og það ekki nema von að maður spyrji, var hér gengið götuna til góðs? Ég ætla ekki að henda allri ábyrgðinni yfir á fjármálaráðherra þó hún sé töluverð í þessu tilfelli. Heldur langar mig að benda á annað sem tekið var sérstaklega á tilgreint við þessa breytingu
Og þegar er að ræða opinber hlutafélög þá mega fulltrúar eigenda mæta á aðalfundi og bera fram skriflegar tillögur, í þessu tilfelli alþingismenn. Og ég held að það sé nokkuð ljóst við þessa umræðu, ef við ætlum að koma í veg fyrir að þetta endurtaki sig, að opinber hlutafélög sem að fjármálaráðherra er gæslumaður af og við berum ábyrgð á, séu rekin á þennan hátt í myrkrinu þar til eina úrræði verður svo skyndilausn að sækja fé í vasa almennings, í skattgreiðenda. Við þurfum einfaldlega sem gæslumenn hér að standa okkur betur. Þetta er til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni málshefjanda fyrir þessa umræðu Íslandspóst stöðuna á horfur í póstdreifingu. Ég vil þakka hæstv. ráðherra jafnframt fyrir hans innlegg. Íslandspóstur hefur verið mikið í umræðunni og á vettvangi þingsins í tengslum við fjárlagaumræðuna og veitingu lánsheimilda. Og það er mikilvægt að taka þetta sjónarhorn sem hv. málshefjandi leggur hér til umræðunnar, að svara til framtíðar litið hver áhrifin af frumvarpinu sem er til umræðu í hv. umhverfis- og samgöngunefnd afnám einkaréttar verður á reksturinn. Hvernig eigi að standa straum af kostnaði við alþjónustu eftir að frumvarpið verði að lögum, verður það 2020. Íslandspóstur sinnir lögboðnu alþjónustuskyldum íslenska ríkisins á sviði póstþjónustu. Skyldur félagsins felast meðal annars í því að tryggja öllum landsmönnum á jafnræðisgrundvelli aðgang að alþjónustu sem uppfyllir ákveðnar gæðakröfur á viðráðanlegu verði. Þetta er mikilvægt að hafa í huga, en þegar við skoðum reksturinn þá fékk hv. fjárlaganefnd svar frá stjórn Íslandspósts fyrirhugaðar aðgerðir og þar kemur glöggt fram að tekjur af einkarétti hafa í minnkandi mæli staðið undir alþjónustu. Það má glöggt sjá af gögnum, en fyrirtæki reynt að búa sér til framtíðar og hefur byggt upp dreifikerfi til þess að sinna alþjónustunni. Stjórn og stjórnendur Íslandspósts vinna nú að gerð fjárhagsáætlunar fyrir árið 2019 og þar er farið yfir tekjuöflunarmöguleika og einstaka rekstrarliði í því skyni að treysta tekjugrunn félagsins og draga úr kostnaði. Það er að segja almennar hagræðingar og aðhaldsaðgerðir, en ég get tekið undir með hv. málshefjanda að þær hefðu mátt hefjast fyrr, en ég minni síðan á að lánsheimildin umrædda er skilyrt því að ráðherrar upplýsi framvindu þessarar rekstrarhagræðingar og þá fáum við nánari greiningu á því áður en að veitt er lán. Eftir tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, þetta er mjög þörf umræða sem er hér í dag þetta opinbera hlutafélag okkar, Íslandspóst. Mig langar í seinni ræðu minni hérna aðeins að fjalla samkeppnisreksturinn, samkeppnisþátt þessa fyrirtækis, af því að árum saman og að minnsta kosti síðasta áratug og jafnvel síðustu 2 áratugi þá hefur verið kvartað mjög undan rekstri Íslandspósts á dótturfélögum sínum sem eru í samkeppnisrekstri. Og nú á dögunum kom í ljós að tekin hafði verið ákvörðun það hjá stjórnendum Íslandspósts að sameina Íslandspóst dótturfélagi sínu e-pósti, sem er einmitt svona póstfyrirtæki sem er í bullandi samkeppni. Og þar að auki þá hafði Íslandspóstur lánað e-pósti, það er að segja þessu fyrirtæki í samkeppnisrekstri, fjármuni út úr sínu fyrirtæki, Íslandspósti, sem er svo að ná í peninga hjá okkur hinum vegna erfiðrar rekstrarstöðu. Og það lán til dótturfélagsins reyndist ekki bera vexti eins og eðlilegt þykir. Og þá veltir maður fyrir sér á hvaða stað erum við þarna í samkeppnisrekstrinum. Formaður félags atvinnurekenda talaði að með þessu væri Íslandspóstur klárlega að brjóta sátt sem að gerð var við Samkeppniseftirlitið fyrir nokkru síðan, einmitt vegna reksturs opinbera hlutafélagsins á dótturfélögum sínum. Og ég hef miklar áhyggjur, frú forseti, af því að
ríkið hafi nú tekið ákvörðun þessa 1.500 milljón króna innspýtingu vegna þess að ég óttast að Eftirlitsstofnun EFTA muni koma og hreinlega flengja okkur fyrir þessa framkvæmd. Vegna þess að Íslandspóstur hefur árum saman verið í bullandi samkeppnisrekstri og slík fjárveiting með öllu óheimil. Næstu tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég ætla að byrja á að þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir að hefja þessa umræðu því að við heyrum hér á þessum ræðum að það gríðarlega mikilvægt að ræða Íslandspóst og framtíð póstflutninga hér í landinu. Mig langar að byrja á að segja það að mér fannst hreint út sagt ömurlegt að þurfa að afgreiða neyðarlán til Íslandspósts daginn. Ég gerði það engu að síður vegna þess að fjárlaganefnd hafði sett stífa annmarka fyrir því og ákveðin skilyrði sem pósturinn þarf að uppfylla. Og einnig vegna þess að ég heyrði engan hér í þingsal koma með einhverja betri hugmynd hvernig ætti að bregðast við því ástandi sem uppi var. Því í mínum huga var ekki leiðin að segja nei við þessu láni og láta Íslandspóst fara í gjaldþrot. Og mér heyrist allir hér í þessu sal vera sammála það að mikilvægt að hér sé haldið uppi póstþjónustu í landinu. Ég ætla reyndar að segja það fyrir mitt leyti að mér finnst það alveg hundleiðinlegt að fá póst og myndi vilja fá hann miklu sjaldnar og ef því var að skipta og held að það mætti alveg skoða ákveðna hagræðingu þegar kemur að slíku. En hvað fyrirtæki Íslandspóst varðar þá erum við að tala flutningsfyrirtæki og það bara til alveg fullt af flutningsfyrirtækjum hérna út á markaði sem að sinna ýmiss konar þjónustu því tengt. Auk þess sjáum við fram á þessa miklu breytingu sem felst í rafrænni þjónustu og rafrænni póstþjónustu. Þannig að þessi markaður að breytast mjög mikið og það eru helstu rökin sem stjórnendur Íslandspósts hafa fært fyrir þeirri stöðu sem uppi komin sem ekkert alveg ný og stjórnvöldum hefur svo sem verið ljós í ákveðin tíma þó ekki hafi verið brugðist við fyrir núna. En ég verð að segja fyrir mitt leyti, ég held að sé mikilvægt að við ræðum það frumvarp sem hér inni í þinginu framtíð póstþjónustuna. Ég hefði sjálf gjarnan vilja sjá bara að við myndum selja fyrirtæki Íslandspóst og þá bjóða út þjónustu sem við teljum að sé þess eðlis að það þurfi að greiða eitthvað ríkisfé með og leyfa þá fyrirtækjum á markaði að taka þátt í slíku útboði. Því að þetta mikilvæg þjónusta en ég get engan veginn séð rök fyrir því að reksturinn þurfi endilega að vera til lengri tíma litið á herðum ríkisins. Næstu tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Það sem nú tími jólakortanna runnin upp, má segja að þessi umræða sé vel við hæfi. Íslandspóstur í vanda, en sá vandi skýrist að miklu leyti á minnkandi póstmagni og miklum kostnaði við að dreifa sendingum sem koma frá Kína, en kostnaðurinn við þá flutninga mikill en tekjurnar litlar. Íslandspóstur í eigu ríkisins og hefur ákveðnar skyldur. Við að uppfylla skyldur sínar virðist einungis vera tvennt í stöðunni, hækka greiðslur til Íslandspóst eða skerða þjónustuna. Skerðing á þjónustu mun hafa meiri áhrif á landsbyggðina en hinar dreifðari byggðir en þéttbýlissvæðin. Mig langar til þess að velta upp því hvernig við sjáum þessa hluti fyrir okkur. Eru til einhverjar lausnir sem við gætum komið til móts við Íslandspóst? Ég geri mér ekki grein fyrir því hvað það myndi sparast mikið á því að færa póstkassa að lóðamörkum eins og Danir gerðu eða að taka með lögum böggla út úr alþjónustuskyldu eins og Finnar gerðu. Það breytir því ekki að umræðuna verðum við að taka. Við verðum að komast að skynsamlegri niðurstöðu sem okkur hugnast og til dæmis lausn að bera út sjaldnar en að bjóða upp á að fólk gæti sótt böggla eða bréf í pósthús. Það spurning. Í mörgum tilfellum eru tilkynningar póstsendingar sendar rafrænt og það gæti verið í mörgum tilfellum mögulegt að koma slíku við. En stjórnvöld verða að hafa stefnu fyrir Ísland allt í þessum málum. Íbúar á ystu nesjum á afskekktustu stöðum okkar fallega lands ættu að fá sömu þjónustu og þeir sem búa á þéttbýlissvæðinu. Grunnþjónusta, þetta eina grunnþjónustum okkar sem Íslendinga
og okkur stjórnmálamönnunum ber skylda til að veita Íslendingum þá þjónustu. Næstu tek til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, það er mikilvægt að sýna ábyrgð í þessu máli. Mér fannst nú reyndar ekki allir gera það eins og kom í ljós hér í atkvæðagreiðslunum um heimild Íslandspósts til að draga lán ríkisins í umræðunni fjárlögin. En hugmynd fyrirspyrjanda flutningsjöfnunarkerfi í póstþjónustu áhugaverð og ég tel að hana þyrfti að skoða rækilega. En póstþjónusta einn af grundvallarþáttum samfélagsins og það mjög mikilvægt að hún sé skilvirk land allt. Og það nú áhugavert að segja frá því að Póstmannafélagið verður 100 ára á næsta ári og það ágætisviðtal eða grein öllu heldur í Morgunblaðinu í dag eftir formann þess. Alþjónustan á ábyrgð ríkisins og við höfum falið Íslandspósti að framkvæma skylduna. Þetta vandamál, hversu hratt bréfpóstur hefur dregist saman, ekki sér íslenskt fyrirbæri. Sambærileg vandamál hafa verið á Norðurlöndunum og af þeim eigum við að reyna að læra hvað hefur virkað og hvað hefur ekki virkað til þess að tryggja alþjónustu. Ég bendi á að fyrir hinar dreifðu byggðir þar sem langt í þjónustuaðila reglubundin póstþjónusta lykilatriði. Hér ég til dæmis að hugsa trillusjómanninn eða bóndann sem þarfnast varahluta í bilaðan mótor og mikið liggur við. Því geld ég varhug við því að draga frekar úr þjónustu hvað þetta varðar. Íslandspóstur fyrirtæki í eigu okkar allra og því verður að verja verðmætin sem að felast í þessu fyrirtæki. Ekki bara leyfa því að fara á höfuð eins og virtist að sumir þingmenn væru að fara hér með við afgreiðslu fjárlaga. Ísland stórt og Íslendingar fáir í hinu stóra samhengi. Mannfjöldi á ferkílómetri hér margfalt minni heldur en í öllum þeim löndum sem við berum okkur saman við. Hugsanlega gæti farið svo að einhverjir einkaaðilar sjá sér hag í því að fara í samkeppni við Íslandspóst á höfuðborgarsvæðinu með 50 gramma bréfin, en ég sé ekki fyrir mér að það verði mikið utan þess. Þetta verður að skoða vandlega og fjárlaganefnd eins og kemur fram í nefndaráliti fjárlögin hyggst fylgjast vandlega með og hefur farið fram á áður en að lánið verður nýtt að hún verði upplýst framgang fjárhagslegrar endurskipulagningar og útfærslu á framtíðarrekstrarfyrirkomulagi. Með því sýnum við ábyrgð gagnvart þessu mikilvæga fyrirtæki í Íslandspósti. Næstu tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Snæbjörn Brynjarsson. Virðulegi forseti, það nú reyndar ekkert svo brjálæðislega mikil þjónusta við okkur á höfuðborgarsvæðinu. Ég veit reyndar að pósthúsið í 101 mun loka brátt þannig að það með geta fleiri kvarta við því, en við getum svo sem hjólað og sótt okkur póstinn einhvers staðar annars staðar. En mig langar svolítið að velta fyrir mér stjórnum sem stjórnmálamenn skipa eða eru skipaðar af stjórnmálamönnum. Oft fara þær út í óskynsamlegar fjárfestingar og mér dettur í huga að hér sé dæmi slíkt. Þetta kannski ekki eins gróft og þegar á sínum tíma var farið út í einhvers konar rækju eða humarrækt eða skelfisk eða hvað nú var. En engu að síður spyr maður sig, hvað í gangi þegar það verið að gefa dótturfyrirtækjum lán án vaxta? Stenst það lög? Svo má líka spyrja sig, af hverju á tíma þar sem samdráttur í póstþjónustu stöðugildum fjölgað 90? Það bara eitthvað sem maður getur verið að spyrja sig að og það geta verið að það sé einhverjir pólitískir hagsmunir þar í húfi. Ég ber samt auðvitað mikla virðingu fyrir þessari grunnþjónustu. Það mikilvægt að við hlúum að henni, pössum upp á hana, en við verðum samt að spyrja okkur hvar ætlum við að setja mörkin, hvar ætlum við að segja að hér verði samkeppnislögmálin að gilda og líka velta fyrir okkur hvar peningunum best varið. Og hvað mitt leyti varðar þá var ég til í að sjá pósthús á stað, mér finnst þetta fallegar og skemmtilegar byggingar, sérstaklega þegar þeir eru í svona gömlum húsum. Endilega ættum við að passa upp á þær og við sem neytendur við ættum kannski líka að spyrja okkur ef við erum að fara að fjármagna lán eins og við höfum gert núna 1,5 milljarð, erum við að fá ódýrari þjónustu fyrir vikið, erum við að fá þjónustu sem nær okkur? Í mínu tilviki verð ég að segja nei. Mínir skattpeningar fara ekki í það að fjármagna þjónustu sem nær mér og ódýrari í augnablikinu. Næstu tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, sjálfsögðu verðum við að vernda póstþjónustuna okkar, það ekki spurningin það. Það sem þetta dapra í stöðunni, það alltaf verið að tala einhverja bréfsendingar frá Kína, við fáum mjög fá bréf frá Kína, en við fáum marga pakka þaðan hins vegar. En jú, við erum öll að stefna að því að draga úr bréfanotkun, það nú bara yfirlýst stefna okkar að reyna að koma þessu flestu í rafrænt. En
Það breytir ekki þeirri staðreynd að þessi staða sem upp er komin hjá Íslandspósti í dag, hún er ekkert ný. Þetta var fyrirséð og það sem er dapra í stöðunni að það skuli vera að slengja því fram hér og nú og hafi ekki verið búið að gera það með meiri fyrirvara. Þannig að ég segi það er afskaplega áfátt öllu eftirliti og líka eftirfylgni okkar á því hvernig hin raunverulega staða er hjá Íslandspósti og hvað við getum raunverulega gert til hagræðingar þannig að þessar 1.500 milljónir sem við erum að setja inn í þetta fyrirtæki sem að 60% velta er á samkeppnismarkaði, þá er náttúrulega, þá tek ég undir með hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur. Það gæti nú kannski verið að við værum bara að skapa okkur skaðabótaskyldu með því að stíga svona harkalega inn í samkeppnismarkaðinn, þó svo að Pósturinn sé opinbert hlutafélag að 40% leyti sem er svo með 60% á samkeppnismarkaði. Þannig ég segi, mér finnst við eiga að vanda okkur pínlítið betur og ekki fara svona rosalega fljótt í þetta og sérstaklega í ljósi þess að forstjóri Íslandspósts hefur sagt að við værum í rauninni rétt aðeins að redda þessu fyrir horn. Þannig að sjá pínlítið lengra því að við erum ekki að sjá minnsta kosti fram á það að fá þessar 1.500 milljónir nokkuð tíma tilbaka. Þannig að minnsta kosti láta hann vera vel varið. Þá tekur málshefjandi til máls en það er hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Vilhjálmsson. Virðulegur forseti, ég vil byrja á því að þakka hér fyrir mjög góða umræðu þetta mikilvæga mál. Og leið og ég fagna að sjálfsögðu því að hér sé í vændum afnám á einkarétti á póstþjónustu. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við komum hér á samkeppni eins og á sem flestum sviðum samfélagsins. Samkeppni að mínu viti leiðir alltaf til einhvers góðs. Leiðir til hagkvæmari þjónustu, betri þjónustu gjarnan og þau rök sem að notuð hafa verið fyrir einkaréttinum hér, líkt og víða annars staðar, eru löngu úr sér gengin. En leið og ég fagna því einlæglega að þá er auðvitað líka mjög mikilvægt að tryggja það að hér verði búið svo hnútana að það verði þá raunveruleg samkeppni helst allt land og þess vegna velti ég upp þeirri spurningu hvort hér þyrfti að koma á einhvers konar flutningsjöfnun til þess að tryggja það að það sé raunverulega hægt að bjóða í þjónustu allt land, ekki aðeins hér á höfuðborgarsvæðinu, mögulega Eyjafjarðarsvæðinu sem eru þau svæði sem auðvitað liggur í augum uppi að yrði samkeppni á en við viljum auðvitað tryggja þetta sem víðast. Það er líka ástæða til þess að skoða það vandlega hvort að skýringar félagsins sjálfs á ástæðum taprekstrarins eigi við rök að styðjast og það hefur auðvitað verið gagnrýnt af hálfu keppinauta að félagið standi í skipulögum undirbúðum og meðal annars þar endurteknar kvartanir til samkeppnisyfirvalda. Þess vegna er gríðarlega mikilvægt að kanna hvar liggur rót vandans í raun, hver er ástæða þessarar erfiðu stöðu fyrirtækisins og þess vegna hefur þingflokkur Viðreisnar ákveðið að fara fram á það hér í þinginu að það verði gerð sérstök óháð úttekt á rekstri Íslandspósts þar sem farið verði vandlega yfir hver er rót þessa rekstrarvanda, hvernig hefur aðskilnaði milli samkeppnisrekstrar og einkaréttar verið háttað hjá fyrirtækinu og er það á hreinu að einkarétturinn hafi ekki verið að niðurgreiða samkeppnisrekstur. Hvar liggur ábyrgðin, hefur eftirlitið verið sinnt nægjanlega vel. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við fáum skýr og greinargóð svör við þessum spurningum. Þá tekur til máls að lokum og lokar þessar umræðu hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, ég vil nú byrja á því að þakka fyrir þessu umræðu sem eðli máls hefur kannski verið meira núverandi rekstur og stöðu heldur en endilega það sem umræðan átti að snúast það er að segja hvernig nýtt frumvarp getur hugsanlega tekist á við vanda póstsins og ég vil líka leggja áherslu á hversu mikilvæg þjónusta Íslandspóstur er að veita hringinn í kringum land og mikilvæg grunnþjónusta fyrir alla. Það er nú þannig að Póst- og fjarskiptastofnun sem hefur eftirlit, sjálfstæð stofnun sem hefur eftirlit með þessu, mat það svo að á árinu 2017 hafi verðlagning á bréfum innan einkaréttar vegið upp meintan taprekstur Íslandspósts af alþjónustunni og það ár var nú í svona nokkurn veginn í jafnvægi en árinu 2018 hefur greinilega farið mjög vel af stað og núna undir lok ársins, meðal annars vegna enn frekari fækkun bréfa og þessum Kínapökkum og félagið hefur séð batamerki eftir að innheimta umsýslugjalds félagsins jókst
og aukinni tollmeðferð á slíkum sendingum, þ.e. frá Kína. Og það er rétt að geta þess að í nýju frumvarpi er gert ráð fyrir að félagið geti innheimt gjald vegna erlendra pakkasendinga sem taki mið af kostnaði við þjónustuna að viðbættum hóflegum hagnaði. Þannig gerir stjórnvöld ráð fyrir að þurfi ekki, ef hjá því verður komist, að niðurgreiða með ríkisframlagi erlenda póstverslun í samkeppni við innlenda verslun. Ég held að það sé nú mjög mikilvægt. En varðandi síðustu setninguna flutningsjöfnun, þá er það þannig að við í frumvarpinu erum að leggja til að dreifingin sé með sama gjaldi alls staðar á Íslandi. Þetta sé eitt póstdreifingarkerfi. Við sitjum öll við sama borð. En það breytir því ekki að það eru þetta bæði til svona heildsöludreifing og hvernig er á mismunandi svæðum. Það getur líka verið innan einhver ákveðna landsvæða möguleikar á því að einhver aðrir sjái sér hag í því, og það er einmitt við að opna það í þessu frumvarpi. Þannig að vonandi sjáum við bara betri hag, en ítreka að mikilvægi þess að þessi grunnþjónusta sé í boði hringinn í kringum landið alls staðar fyrir alla landsmenn, hún er ákaflega mikilvæg. Þá er þessari sérstöku umræðu lokið og til máls tekur Þorsteinn Sæmundsson fundarstjórn forseta. Hæstv. forseti. Það er ekki hægt að skilja við það mál sem ég bar upp hér áðan eftir það sem hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra sagði. Það er ekki hægt að hengja ábyrgð á þessu máli á forsætisnefnd eða þingið. Það er rétt sem fram kom í máli hæstv. Ráðherra að þær upplýsingar sem beðið var þær voru sendar hingað undir sumarlok, rétt áður en að þing kom saman, undir því fororði að þingið ætti að ákveða hvort að þær bæri að opinbera eða ekki. Og það er ekki hlutverk þingsins, hæstv. forseti, að ritskoða eða ritlesa svör framkvæmdarvaldsins til Alþingis. Svörin eiga að vera þannig að þau séu skýr og þau séu tilbúin til þess að leggja fram. Alþingi á ekki að vera eitthvað sigti fyrir framkvæmdarvaldið til þess að greiða úr þeim svörum sem send eru. Og þess vegna segi ég aftur, frú forseti, nú krefst ég þess að þessar upplýsingar sem beðið var upphaflega 26. febrúar síðastliðinn, að þær verði lagðar fram nú þegar. Nú hyggst forseti gera hlé á fundi og við gerum hlé hér til klukkan 14:45 og þá komum við saman til atkvæðagreiðslu. Fundi er frestað.
Fundi er framhaldið á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 701, skráðar hópbifreiðar með aðgengi fyrir fatlað fólk. Fyrirspurn flutningsmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Þingskjali 702, stefna vistvæn atvinnutæki á svæðum í umsjá stofnana sem heyra undir ráðuneytið. Fyrirspurn flutningsmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Þingskjali 703, vistvæn atvinnutæki við flugvelli. Fyrirspurn flutningsmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Þingskjali 705, viðbragðsgeta almannavarna og lögreglu í dreifðum byggðum. Fyrirspurn flutningsmaður Vilhjálmur Árnason. Þingskjali 707, stöðugildi lækna, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 708, utanríkisþjónusta Íslands, frumvarp flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og fleiri. Þingskjali 711, fjáraukalög 2018, nefndarálit 1. minnihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 715, fjáraukalög 2018, breytingatillaga 1. minnihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 722, fjáraukalög 2018, nefndarálit 2. minnihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 723, stuðningur við útgáfu bóka á íslensku, nefndarálit allsherjar- og menntamálanefnd. Þingskjali 724, stuðningur við útgáfu bóka á íslensku, breytingatillaga allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjali 725, útlendingar og Schengen upplýsingakerfið á Íslandi, nefndarálit með breytingatillögu frá meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjali 726, breytingar á ýmsum lögum vegna afnáms ákvæða uppreist æru, nefndarálit meirihluti allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjali 727, breytingar á ýmsum lögum vegna afnáms ákvæða uppreist æru, breytingatillaga meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar. Og loks þingskjali 728, þinglýsingalög og fleira, nefndarálit með breytingatillögu frá allsherjar- og menntamálanefnd. Verður þá gengið til atkvæðagreiðslna. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, rammasamkomulag milli Grænlands, Danmerkur, Íslands og Noregs verndun loðnustofnsins og stjórnun veiða úr honum. Stjórnartillaga 448. mál á þingskjali 643, nefndarálit á þingskjali 689, framhald síðari umræðu og atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson, 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Já, hæstv. forseti, ég lýsa yfir ánægju minni með þetta mál vegna þess að þarna erum við að taka saman höndum með þjóðunum í kringum okkur um nýtingu loðnu og eftirlit með loðnustofninum. Og mér datt í hug þegar ég var að lesa þetta mál að við höfum haft áhyggjur af loðnugöngun undanfarin ár, breytt göngumynstur og annað slíkt og mikið verið talað loftslagsmálin í því sambandi. Þegar ég var á loðnuvertíð fyrir 30 árum, þá var þar borð maður sem hafði verið á loðnu frá því að veiðar hófust og hann sagðist aldrei hafa séð það á milli ára að loðnan hagaði sér eins á milli ára og Mér langaði bara að segja þetta núna vegna þess að það er aldrei fyrirfram séð hvernig fiskurinn í sjónum hagar sér. Hann hefur bæði sporð og ugga. Greidd eru atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum og verður send hæstv. Ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið samningum milli Íslands og Færeyja fiskveiðar innan íslenskrar og færeyskrar lögsögu á árinu 2018, stjórnartillaga 449. mál á þingskjali 644, nefndarálit á þingskjali 690, framhald síðari umræðu atkvæðagreiðsla. Hver óskar að ræða atkvæðagreiðsluna? Það er hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson, 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Já, hæstv. forseti, þarna er að ræða tvíhliða samning við Færeyinga. Við höfum átt verið í samningum við þá, eða sem sagt verið með svona tvíhliða samninga og síðan var komið slagsíð á þennan samning og komin upp frekar svona leiðinleg staða sem nú er þá búið að leysa og er svona vinna sem við þurfum alltaf að halda áfram. Færeyingar eru nú svona að mínu mati svona uppáhaldsfrændur okkar og við þurfum að vera í góðu sambandi við þá, en þegar maður á viðskipti við uppáhaldsfrændur sínar og fjölskyldumeðlimi, þá er stundum bandi á höndum því að tilfinningarnar eru miklar.
Hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson tekur til máls atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti, vissulega er þetta samningur samskipti Íslands og Færeyinga á sviði fiskveiðimála sem snýr að heimildum þeirra til veiða í botnfiski hér og sömuleiðis í loðnu, en það er ákveðinn misskilningur sem kom fram í máli hv. þingmanns hér áðan að það sé búið að leysa þessa deilu. Það er ekki. Þetta er samkomulag sem gildir í rauninni fyrir árið 2018 að einhverjum ástæðum dróst frágangur þess í utanríkisráðuneytinu, en málin gagnvart Færeyingum eru bara á sama stað nú í desember eins og þau voru í desember á síðasta ári. Þá verður gengið til atkvæða. Greidd er atkvæði um tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum og verður send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið er fyrir 9. dagskrármáli lyfjalög og landlæknir og lýðheilsa, stjórnarfrumvarp 266. mál á þingskjali 288, nefndarálit á þingskjali 687, framhald 2. umræðu, atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, hér er mikilvægt framfaraskref að ræða í heilbrigðismálum. Hér erum við í raun og veru að stíga skref sem verður til þess að efla teymisvinnu í heilbrigðiskerfinu og skref sem er til mikilla bóta, og ég vil nota þetta tækifæri til að þakka nefndinni fyrir afar góða vinnu. Við erum hér að stíga skref í áttina til bætts kynheilbrigðis og betri nýtingu á fjölbreyttri fagþekkingu í heilbrigðiskerfinu, og er það í samræmi við það sem við erum að sjá sífellt meiri áherslu á, að fjölbreyttar fagstéttir vinni betur saman, að það sé meiri teymisvinna milli ólíkra stétta og allt í þágu þess að bæta kynheilbrigði í landinu. Og það er mér sérstök ánægja að standa fyrir því að þessi lög eru hér að ná landi. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, hérna er verið að koma til móts mjög eðlilegar kröfur að hjúkrunarfræðingar og ljósmæður geti ávísað hormónalyfjum og þannig þurfa konur ekki að greiða fyrir dýra tíma hjá sérfræðilæknum. Og þetta er bara mjög gott mál sem ég styð að fullu. Fyrst verður að greidda atkvæði um 1. grein frumvarpsins og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum. Þá verður að greidda atkvæði um 2. til og með 4. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. til og með 4. grein eru samþykktar með 55 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið. Aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, stjórnarfrumvarp 314. mál á þingskjali 367, nefndarálit á þingskjali 684 og breytingatillögur á þingskjali 685. Framhald 2. umræðu, atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Brynjar Níelsson, 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti, hér er ætlunin að setja ný heildarlög aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Við höfum auðvitað ekki staðið okkur nógu vel í þessu frekar en mörgu öðru og nú er svo komið að við erum nánast á svörtum lista og þess vegna liggur mjög á því að þetta mál verði afgreitt. Og hér er auðvitað bara verið að innleiða fjórðu tilskipun Evrópusambandsins, peningaþvættistilskipunina, með nokkrum ákvæðum úr þeirri 5. sem hefur víst ekki tekið gildi. En þetta er nauðsynlegt svo að orðstír okkar í útlöndum og alþjóðavettvangi bíði ekki meiri hnekki heldur en þegar orðið. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil bara gera grein fyrir fyrirvara sem kom fram í nefndaráliti
frá fulltrúa Pírata en fyrirvarinn varðar það að frumvarpið innleiðir tilskipun sem hafði ekki verið tekin upp í EES-samninginn né fallið frá stjórnskipulegum fyrirvara þegar málið var lagt fram. Þetta teljum við fela í sér slæma röðun atvika sem við eigum ekki að venja okkur á. Það er hægt að sýna því skilning í þetta skiptið vegna þess að það var ákveðin tímapressa og ekki síst vegna þess að tilskipunin hefur verið tekin upp í EES-samninginn og heimild veitt til að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara af hálfu utanríkismálanefndar meðan málið var til afgreiðslu í efnahags- og viðskiptanefnd. Fyrirvarinn er því ekki gerður við efni frumvarpsins sem slíku, heldur það ferli sem frumvarpið fór í gegn og er vonin svo að þessi háttur verði ekki hafður á í framtíðinni eða í það minnsta verði ekki að vana. Málstekur atkvæðagreiðsluna hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, við ræðum hér, eða þar sem við greiðum hér atkvæði heildarlög peningaþætti sem er auðvitað hið besta mál. En það hefði þá þurft aðeins betri tíma og meiri vinnu í að skoða aðeins betur. En Samfylkingin styður þetta mál samt sem áður vegna þess eins og hér hefur komið fram. Þá höfum við alls ekki verið að standa okkur hvað þetta varðar. En við teljum mjög mikilvægt að á næsta ári, árinu 2019, verði þetta mál tekið upp aftur og rætt betur og farið betur í aðgerðir á Íslandi peningaþvætti. Á þingskjali 685 töluður 1 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði um 1. grein svo breytt á hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein svo breytt er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum. Á þingskjali 685 töluliðir 2 til og með 23 eru breytingartillögur frá efnahags- og viðskiptanefnd við 1. til 59. grein og ákvæði til bráðabirgða 1 til 4 og hefst nú atkvæðagreiðslan. 1 til 5 er það. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði um 1. til og með 59. grein og ákvæði til bráðabirgða 1 til 5 svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. til 59. grein og ákvæði til bráðabirgða 1 til 5 svo breytt eru samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Tekið er fyrir 11. dagskrármálið virðisaukaskattur stjórnarfrumvarp 432. mál á þingskjali 592, nefndarálit á þingskjali 697, framhald 2. umræða atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði um 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein er samþykkt með 53 atkvæðum, 2 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði um 2. til og með 15. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. til og með 15. grein er samþykkt með 51 atkvæði, 4 greiða ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur þá til 3. umræðu og er það samþykkt. Á dagskrá þessa fundar eru tekin 13., 14. og 15. dagskrármáli. Fleira liggur þá ekki fyrir á þessum fundi og það verður til næsta fundar þegar að loknum þessum fundi. Fundi er slitið.
Settur á Alþingi. Svo háttar til 1. til og með 7. dagskrármálið að of skammt liðið frá umræðu í þeim og svo háttar til með 11. til 14. dagskrármálið að of skammt liðið frá útbýtingu þingskjala. Þar fyrir að leita samþykkis fyrir því að taka með í málin og þingskjölin á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Atkvæðagreiðslunni lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum. Tekið fyrir 1. dagskrármálið ýmsar aðgerðir í samræmi við forsendur fjárlaga 2019, stjórnarfrumvarp og annað mál á þingskjali 2 með áorðnum breytingum á þingskjali 639. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður nú gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 31 atkvæði, 24 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir annað dagskrármálið umboðsmaður barna, stjórnarfrumvarp 157. mál á þingskjali 156 með áorðnum breytingum á þingskjali 647. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður nú gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið. Aðbúnaður, hollustuhættir og öryggi á vinnustöðum, stjórnarfrumvarp 157. mál á þingskjali 157, nefndarálit á þingskjali 654 með áorðnum breytingum á þingskjali 654. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður nú gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið í heild er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið umboðsmaður Alþingis, frumvarp 235. mál á þingskjali 250, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og er þá gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Virðulegur forseti, ég fór yfir það við 2. umræðu hversu mikilvægt mál hér væri á ferð og þakkaði hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Það sem það er held ég í undantekningartilvikum að hér komi einhver í pontu sérstaklega til að hrósa þeim sem hér fyrir aftan mig situr, hæstv. forseta Alþingis. Þá ætla ég að leyfa mér að gera það núna og þakka hæstv. forseta sem er fyrsti flutningsmaður þessa mikilvæga máls. Við megum líka vera dugleg við að þakka fyrir það sem vel er gert og hér hefur verið vasklega verki staðið með þetta mál og aftur ítreka ég er stoltur að ég fá að taka þátt í þessari atkvæðagreiðslu og gera þetta lögum. Forseti vill vekja athygli á því að það er öll forsætisnefnd og áheyrnarfulltrúar í forsætisnefnd sem standa að málinu, en þykir að sjálfsögðu engu að síður lofi gott. Þá er atkvæðagreiðslunni lokið. Frumvarpið er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið lyfjalög og landlæknir og lýðheilsa, stjórnarfrumvarp 267. mál á þingskjali 288, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður þá gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið. Aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, stjórnarfrumvarp 314. mál á þingskjali 367 með áorðnum breytingum á þingskjali 685. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er tekið fyrir 7. dagskrármálið. Virðisaukaskattur, stjórnarfrumvarp 432. mál á þingskjali 592, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 49 atkvæðum, 5 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi.
Þá getur forseti upplýst að ekki gert ráð fyrir því að þurfi frekari atkvæðagreiðslur í dag. Tekið fyrir 8. dagskrármálið fjáraukalög 2018 stjórnarfrumvarp 437. mál á þingskjali 599, nefndarálit á þingskjölum 698 og 711 og 722 og breytingatillögur á þingskjölum 699 og 715. Önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta fjárlaganefndar, hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti meirihluta fjárlaganefndar frumvarp til fjáraukalaga fyrir árið 2018. Og ég hef þá yfirferð nefndarálit okkar. Frumvarpið byggir á 26. grein laga nr. 123/2015 opinber fjármál, þar kemur fram að ráðherra heimilt ef þess gerist þörf að leita aukinna fjárheimilda í frumvarpi til fjáraukalaga til að bregðast við tímabundnum, ófyrirséðum og óhjákvæmilegum útgjöldum innan fjárlaga ársins, enda hafi ekki verið unnt að bregðast við þeim með öðrum úrræðum sem tilgreind eru í lögunum. Eitt af markmiðum laganna var að draga mjög úr notkun fjáraukalaga frá því sem áður tíðkaðist, bæði með því að þrengja og afmarka betur þau tilvik sem falla undir skilyrði fjáraukalaga, auk þess sem lögin fela í sér ný úrræði fyrir ráðherra, þar með talið millifærslur varasjóði einstakra málaflokka og almenna varasjóð sem ætlað er til að mæta öllum helstu frávikum frá áætlunum. Fyrstu fjáraukalögin sem byggjast á lögum um opinber fjármál voru samþykkt í fyrra. Meirihlutinn telur enn sem komið hafi ekki fyllilega tekist að færa markmið nýju laganna yfir á frumvarpið. Því til stuðnings má nefna að enn 800 milljónum óráðstafað af almenna varasjóðnum. Það ber þó að taka fram að þegar við hófum umfjöllun þetta fjáraukalaga frumvarp var staða varasjóðsins 1,8 milljarður, þannig að það hefur á hann gengið og ekki svo sem útséð að þann verði ekki lokið við að ráðstafa honum fyrir árslok. Þá liggur ekki fyrir hvort varasjóðir einstakra málaflokka hafi verið nýttir sem skyldi. Skilyrði fyrir notkun almenna varasjóðsins eru þau sömu og sett um heimildir í fjáraukalögum. Meirihlutinn telur bagalegt að enn ekki búið að setja reglugerð notkun almenna varasjóðsins og brýnir ráðherra að ljúka því máli sem allra fyrst. Virðulegi forseti, meirihluti fjárlaganefndar skýtur þessum viðvörunarskotum að strax í upphafi síns nefndarálits að vekja athygli á því að við erum ágætlega meðvituð það að ýmislegt má enn fara betur en samt þurfum við að ná hér ágætum árangri. Helstu útgjaldamál frumvarpsins í samræmi við lög um opinber fjármál fela frumvarp til fjáraukalaga ekki lengur í sig heildstætt endurmat á fjárlögum með endurskoðaðri tekjuáætlun og allsherjar yfirferð á gjaldaliðum. Þess í stað sjónarhorn frumvarpsins þrengra og eingöngu fjallað einstök útgjaldaefni sem ekki eru talin rúmast innan fjárlaga. Samtals óskað eftir að fjárheimildir verði auknar 56,6 milljarða sem eru 7% af heimildum fjárlaga. Það gríðarlega mikið í sögulegu samhengi en á það ber að líta að 49,2 milljarðar skýrast af tveimur tilefnum sem tengjast alfarið breytingum og framsetningu fjárlaga í samræmi við alþjóðlega reikningsskilastaðla. Að ræða annars vegar 31 milljarð króna vegna breytingar og uppgjöri lífeyrisskuldbindinga. Samkvæmt stöðlunum skulu allar breytingar milli ára færast rekstrarreikning en samkvæmt eldra uppgjöri fór hluti þeirra endurmatsreikning. Þar þá meðtalin áhrif á ávinnslu nýrra réttinda á árinu, launabreytingar og allar breytingar á tryggingafræðilegum forsendum lífeyrisskuldbindinga svo sem lífslíkum. Tillagan skiptist þannig 18,6 milljarðar vegna launabreytinga en vextir á ófjármagnaðri skuldbindingu nema 12,4 milljarðum. Hins vegar 18,2 milljarðar vegna afskrifta skattakrafna sem kemur sem fjárheimild á móti gjaldfærslu bæði beinna afskriftatapara krafna, til dæmis vegna gjaldþrota og eins óbeinna afskrifta þar sem kröfur eru færðar niður sem nemur varúðarfærslu. Í fjárlögum ársins var gert ráð fyrir afskriftir eru dregnar frá tekjum til samræmis við alþjóðlega hagskýrslustaðla en samkvæmt reikningsskilastöðlum ber að færa afskriftir skattakrafna á gjaldahlið þar sem verið að færa niður útistandandi skattkröfur frá fyrri árum, það álagða óinnheimta skatta
sem hafa verið tekjufærðir á fyrri árum. Framangreindar breytingar hafa engin áhrif á afkomu ríkissjóðs í 1. grein fjárlaga þar sem afkoman er mæld samkvæmt hagskýrslustaðli. Þær breyta hins vegar 3. grein frumvarpsins þar sem fjárheimildir málefnasviða og málaflokka eru settar fram samkvæmt alþjóðlegum reikningsskilastöðlum. Önnur frávik vega mun minna og þeirra er öllum getið í töflu sem að finna má í frumvarpinu það var lagt fram á blaðsíðu 46. Við hins vegar ákváðum að endurbirta töflunni í þessu nefndaráliti af kannski fyrst og fremst til glöggvunar á þeim breytingum sem þarna verða sem eru fyrst og fremst eins og áður hefur rakið, fyrst og fremst tæknilega breytingar og líka til þess að koma á framfæri að meinleg prentvilla var í töflunni í upphaflegu frumvarpi þar sem talað var kirkjugarðasamkomulag en átti að sjálfsögðu að vera kirkjujarðasamkomulag. Virðulegi forseti, ég rek ekki nánar efni töflunar en rek aftur áfram í nefndaráliti að undanskildum þessum framsetningarbreytingum sem gerðar eru tillögur samtals 8,6 milljarðar til hækkun útgjaldaheimilda. Þar vegur þyngst yfirtaka á lífeyrisskuldbindingum í samræmi við samning við Bændasamtök Íslands og yfirtaka á skuldbindingum ýmissa samtaka í heilbrigðisþjónustu samtals 3,2 milljarðar króna. Ég leyfi mér að víkja að yfirtöku eftirlaunaskuldbindinga sem merktar eru Bændasamtök Íslands og rekja það hér í stuttu máli að þetta á sér langa sögu, nær raun og veru áratugi aftur í tímann ýmis starfsemi í landbúnaði var rekin á vegum hins opinbera í blandaðri fjármögnun með skatta og búvöruframleiðslu og beinna framlaga ríkisins og þær stofnanir og þeir starfsmenn sem þessum verkefnum sinntu voru að safna lífeyrisréttindum innan lífeyriskerfis ríkisins og við lagabreytingar sem eru aðdragandi þess að það form núna komið að þessum verkefnum öllum sinnt með beinni samningagerð við bændur, þá átti raun og veru eftir að gera upp þessar skuldbindingar og þetta gamla fyrirkomulag sem að loksins búið þá að koma fyrir í fastara form með þessum samningi sem nú verið gerður við Bændasamtök Íslands og ég rifja upp að hingað til hefur ríkissjóður staðið að mestu á sínum hluta eða gagnvart staðið skil á sínum hluta þessar skuldbindinga með samningagreiðslum til bænda og við frágang fjárlaga fyrir árið 2019 þá lækkuðu samningsgreiðslur vegna samninga sem gerðir hafa verið við bændur samsvarandi upphæð og áður voru lagðar til þessara eftirlaunaskuldbindinga. Þannig að nú þessum fjárhagslegum samskiptum samtaka bænda og ríkisins lokið og ég held að það sé mikið fagnaðarefni. Þetta birtist meðal annars í því, svo undarlegt sem það nú að meðan við höfum þetta eldra fyrirkomulag þá var stuðningur við landbúnað í opinberum tölum og í OECD-samanburði alltaf rangur, þar að segja þessi fjárhagslegu samskipti voru látin vigta inn sem stuðningur við búvöruframleiðslu sem átti raun og veru ekkert skylt við það og þar af leiðandi skekkt í samanburði íslensks landbúnaðar. Gerðar eru einnig tillögur nokkrar tæknilegar millifærslu fjárheimilda, dæmi það lækkun rekstrarfjárveitinga vegna eignfærslu varanlegra rekstrarfjármuna. Það sambærileg millifærsla og gerð var í 3. umræðu fjárlagafrumvarps 700 milljónir króna með millifærslur að ræða í þessu tilefni. Frávik frumgjalda að frátöldum þessum óreglulegum liðum hafa ekki verið lægri hlutfall af fjárlögum síðan árið 2013. Á tímabilinu 1998 til 2008 var sambærilegt meðaltal frávika í fjáraukalögum 5% af frumútgjöldum. Stóraukið aðhald í kjölfar bankahrunsins stuðlaði að bættu verklagi hvað þetta varðar þannig að frávikið nam að meðaltali 1,6% árin 2009-16 og í þessu frumvarpi hlutfallið 0,7% sem mjög lágt í sögulegu samhengi og því samræmi við markmið laga opinber fjármál og lágmarka umfang fjáraukalaga. Þessu tilefni líka rétt að minna á það að þessi góði árangur skýrist líka því að við höfum lagt til hliðar í varasjóði og auðvitað verður að hafa það í huga þegar menn meta þennan samanburð að þá má ekki gleyma þeim hlutum líka en við höfum þá komið okkur upp ákveðnu verklagi og regluverki í kringum það en eins og ég sagði áðan við minnum á það og ítrekum það að það þarf að taka betur utan að þá verkferla. Heildarafkoma ríkissjóðs rakin á blaðsíðu 55 í upphaflegu frumvarpi og afgangur ríkissjóðs því 1,3% af vergri landsframleiðslu sem er aðeins yfir þeirri fjármálastefnu sem
hafði þá verið birt og það mátti nú kannski vera eilítið á reiki hvaða fjármálastefna gilti á þeim tíma, en við förum ekki nánar út í það, en það er 3,3% afgangur á frumjöfnuði og telst í sögulegu samhengi mjög góður árangur af rekstri ríkissjóðs. Endurmat á afkomu ríkissjóðs fyrir árið 2018, þrátt fyrir að frumvarpinu sé ekki ætlað að breyta tekjum og gjöldum til samræmis við útkomuspá, þá er eigi að síður gerð grein fyrir endurmati á afkomu ársins. Í töflu á blaðsíðu 55 í greinargerð frumvarpsins koma fram helstu stærðir í þeim efnum og er þá byggt á nýjustu þjóðhagsspá Hagstofu Íslands sem birt var nú í byrjun nóvember. Gert er ráð fyrir að tekjur og gjöld verði lítillega hærri en áætlað var í fjárlögum. Áætlað er að heildartekjur verði 4,4 milljörðum hærri en í fjárlögum. Breytingar eru bæði til hækkunar og lækkunar. Tekjuskattur einstaklinga er nú áætlaður 2,3 milljörðum hærri, en á móti lækkaði tekjuskattur lögaðila 1,5 milljarða og áætlaður að tekjur af virðisaukaskatti lækki 5,9 milljarða, en aðrir óbeinir skattar eru áætlaðir 1,6 milljarða hærri en fjárlög og veigamesta frávikið felst í hærri arðgreiðslum frá Íslandsbanka og Landsbankanum eða samtals 7,5 milljarða króna og er það nokkuð kunnulegur gjörningur í gerð fjárlaga. Gjöld ríkissjóðs áætlað er að heildargjöldin verði nánast þau sömu og í fjárlögum ársins eða 0,7 milljörðum króna lægri, frávik í báðar áttir. Áætlað er að rekstrarkostnaðir stofnana verði heldur hærri en í fjárlögum, einkum vegna sjúkrahúsþjónustu þar sem gæti orðið 2,5 milljónir króna hærri en samkvæmt fjárlögum. Að auki er gert ráð fyrir nokkrum sérstökum útgjaldamálum sem koma fram í frumvarpinu. Þar má nefna endurmat á gjöldum Fæðingarorlofssjóðs, viðbótarframlag til þjóðkirkjunnar og til samgöngumála, sjúkratrygginga vegna sjúkraþjálfunar og auk fleira veigaminni liða sem skýrðir eru í greinargerð frumvarpsins. Ég geri ekki að löngu umtalsefni þessi útgjaldatilefni en vil samt nefna viðbótarframlag til þjóðkirkjunnar. Við höfum bæði í nefndarálitum meirihluta og ef ég man rétt líka verið minnst á það alloft í nefndarálitum minnihluta fjárlaganefndar líka, bæði við gerð fjármálaáætlunar og fjárlaga fyrri ára þar sem rætt er samningsgerð við þjóðkirkjuna, en líkt og kom fram í fyrirspurnatíma hér fyrr í dag og hefur komið fram í umræðu fjárlög sem við nýlega gengum frá, þá bindum við nú góða vonir við því að samningagerð við þjóðkirkjuna framtíð þessa framlaga verði nú komið í betra horf við næstu fjárlagagerð, þannig að við séum ekki lengur að taka þetta inn með þessum hætti í gegnum fjáraukalög sem okkur finnst í eðli sínu ekki góður bragur á. Á móti vegur að gert er ráð fyrir lægri vaxtagreiðslum ríkissjóðs sem nemur 3,3 milljörðum króna. Þar af skýrast 1,4 milljarðar vegna breyttar framsetningar á vaxtatekjum sjóða í A-hluta ríkissjóðs og felur í sér lækkun á vaxtatekjum og vaxtagjöldum. Samkvæmt lögum um opinber fjármál skulu allar vaxtatekjur renna í ríkissjóðs nema sérlög kveði á annað. Nú aðeins vinnu nefndarinnar. Nefndin hafði mjög skamman tíma til að afla sér ítarlegri upplýsinga einstaka tillögur frumvarpsins og síður var kallað eftir frá fjármála- og efnahagsráðuneyti, velferðarráðuneyti, dómsmálaráðuneyti, mennta- og menningarmálaráðuneyti og samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti. Aðeins var gefinn einn virkur vinnudagur til að svara, en samt sem áður bárust svör frá öllum ráðuneytum og þakkar nefndin fyrir skjót viðbrögð fjármálastjóra ráðuneytanna. Nefndin leitaði svara við því hvers vegna aðgerðir ráðuneytanna höfðu ekki dugað til að koma í veg fyrir tillögu í fjáraukafrumvarpið, auk þess sem aflað var ýmissa tölfræðilegra gagna sem nýttust við að leggja mat á réttmæti einstakra tillagna og öll þessi svör og gögn liggja nú fyrir hjá hv. fjárlaganefnd. Þá komum við að breytingartillögum. Í frumvarpinu gerð tillaga að breyta heimild til að endurlána 500 milljónir til Íslandspóst. Í því samhengi er bent á álit meirihluta til 3. umræðu fjárlagafrumvarps fyrir árið 2019 þar sem ítarlega var farið yfir málið og kom til sérstakra umræðu hér í sérstakri umræðu sem fram fór hér fyrr í dag. Meirihlutinn gerir nokkrar breytingartillögur í frumvarpið og gerði sérstaklega grein fyrir þeim hverju fyrir sig í þeim kafla nema hvað sameiginleg umfjöllun nokkrar millifærslur og leiðréttingar. Samtals eru lagðar til breytingartillögur sem öllu samanlögðu leiða til 248,1 milljón króna hækkunar og gjaldaheimildum í sundurliðun 1 í frumvarpinu og hækkunin hefur samsvarandi áhrif á 1. og 2. grein frumvarpsins. Leiðrétting vegna lækkunar á sértekjum vegna nýs greiðsluþátttökukerfis. Gerðar eru tillögur 300 milljón króna millifærslur á 11 liðum
Hinn 1. maí 2017 tók gildi nýtt greiðsluþátttökukerfi sjúkratryggðra í kostnaði vegna heilbrigðisþjónustu. Helstu markmiðið með kerfinu að verja þá sem mest þurfa á heilbrigðisþjónustu að halda fyrir háum útgjöldum, draga úr útgjöldum barnafjölskyldu og styrkja heilsugæsluna sem fyrsta viðkomustað fólks í heilbrigðiskerfinu. Kerfið er jöfnunarkerfi sem felur í sér að létt var af þeim sem í eldra kerfinu báru mestan kostnað en þeir sem greiddu minnst greiða meira en áður. Með innleiðingu nýja greiðsluþátttökukerfisins var ákveðið að auka framlög hins opinbera til niðurgreiðslu á hlut sjúklinga sem nemur 1,5 milljarði á ársgrundvelli. Hlutdeild sjúkratryggðra í heilbrigðiskostnaði lækkaði sem því nemur. Undir nýja kerfið fellur þjónusta heilsugæslu og sjúkrahúsa og þjónustu sjálfstætt starfandi lækna, sjúkraþjálfara, iðjuþjálfara og talmeinafræðinga sem starfa samkvæmt samningi við Sjúkratryggingar Íslands og rannsóknir og geisla- og myndgreiningar. Hámarksgreiðslur eru mismunandi eftir því hvort almennir notendur, öryrkjar, aldraðir eða börn eigi hlut. Hámarksgreiðslur í hverjum mánuði hjá almennum notanda árið 2018 er 25.100 kr. Með gildistöku nýja greiðsluþátttökukerfisins var gert ráð fyrir 1,5 milljarða útgjaldaaukningu fyrir ríkissjóði, 250 milljónir kr. lækniskostnað sjúkratrygginga, 950 milljónir kr. á lið þjálfunar, 300 milljónir kr. lækkun sértækna á heilbrigðisstofnunum. Lækkun sértækna á heilbrigðisstofnunum reyndist vera tæpa 390 milljónir. Fjárveiting var vistuð á lið sjúkratrygginga. Fjárheimildir lækniskostnaðar og þjálfunar hafa verið hækkaðar og er hér lögð til samtals 300 milljónir kr. millifærsla frá sjúkratryggingum til að mæta lækkun sértækna á heilbrigðisstofnunum. Síðan eru raktar í nefndaráliti okkar nokkrar leiðréttingar og hagrænni skiptingu fjárheimilda sem ég rek ekki sérstaklega hér, en síðan eru hér 4 tillögur, breytingartillögur meirihluta fjárlaganefndar sem ég ætla að gera örstutta grein fyrir. Það er í fyrsta lagi hækkun fjárheimildar til Alþingis sem skýrist að langmestu leyti vegna ófyrirséðra útgjalda vegna viðgerða og húsnæðis kirkjustræti 10, þar sem upp kom mygla sem óhjákvæmilegt var annað en að ráðast í viðgerðir á. Fagaðilar voru fengnir til þess að meta og gera tilboð í verkið, en þegar vinna hófst kom í ljós að verkið var mun umfangsmeira en talið hafði verið og tvöfaldaðist áætlaður heildarkostnaður. Því er óskað eftir 30 milljónir kr. aukafjárveitingu þar sem ekki er svigrúm í rekstri til þess að mæta þeim kostnaði. Við leggjum hér til breytingartillögu vegna greiðslu á vegna fjárfestingarsamnings við Alkalíf, svokallaða þjálfunarstyrkir, 137,9 milljónir kr. og atvinnu- og nýsköpunarráðuneytið lítur svo á þjálfun starfsmanna hjá fyrirtækinu síðan lokið og að baki þessari breytingartillögu okkar liggur fyrir greinargerð og rannsókn atvinnu- og nýsköpunarráðuneytisins á ákvæðum þess samnings sem þetta gildir. Þá er gerð tillaga hér að veitt verði 79,9 milljónir kr. framlag til úrvinnslusjóðs vegna innheimtra tekna af úrvinnslugjaldinu árinu 2017. Samkvæmt lögum um úrvinnslugjald nr. 162/2002 skulu tekjur úrvinnslugjaldi renna óskiptar til sjóðsins að undanþegnu umsýslugjaldi til ríkissjóðs. Við innleiðingu laga um opinber fjármál var sú breyting gerð að tekjur sjóðsins renna í ríkissjóðs og veitt fjárveiting á fjárlögum á móti. Hins vegar var ekki gerð samsvarandi breyting á lögum um úrvinnslugjald eins og gert var hjá flestum öðrum ríkisaðilum, en er unnið að endanlegri lausn og unnt verði að láta tekjur á úrvinnslugjaldi renna í ríkissjóð en á sama tíma að tryggja að innheimtar tekjur renni til úrvinnslusjóðs líkt og lögin kveða á um. Ekki var lögð fram tillaga í frumvarpi til fjáraukalaga þar sem málið var enn í vinnslu, en þá hefur tíminn þokast fram og því er þessi breytingartillaga gerð hér við aðra umræðu og breytingartillögur meirihluta fjárlaganefndar og nemur breytingartillagan 79,9 milljónir kr. Þá er tillaga meirihluta fjárlaganefndar að breyta hvernig farið er með viðbótargreiðslu eða viðbótarframlag til Þjóðleikhúss, þar sem að við yfirferð málsins var það álit meirihlutans að þeirri fjárhæð skyldi fyrst og fremst mætt af varasjóði en ekki sem fjárauka, enda máli náskylt kjarasamningagerð og það á einmitt að vera megin hlutverk varasjóðsins, stóra almenna varasjóðsins, að taka utan slík útgjaldatilefni. Þá eru hér raktar í raun og veru tvær breytingartillögur vegna framlaga til stofnunar Árna Magnússonar í íslensku fræðum. Sú fyrri er vegna báðar eru vegna sýningarhalds í tengslum við fullveldisafmælið
þar sem fengin voru að láni viðkvæm, verðmæt og merkileg handrit frá frændum vonum Dönum til sýningar og það var nauðsynlegt að smíða þá eða ganga þannig frá þessum dýrgripum í sérstökum sýningarskápum sem óskað er eftir aukafjárveitingu til þess að standa straum að og verða síðan þeir skápar áfram eign Árnastofnunar og hins vegar komu eftir að samningar höfðu verið gerðir við eigendur handritanna mun meiri kröfur bæði aðbúnað handritanna og síðan öryggisgæslu þessa dýrgripi sem gerði hér tillögu að verði mætt í fjárauka og nemur samtals 25,3 milljónum króna. Meirihlutinn leggur til að frumvarpið verði samþykkt með þessum breytingum sem skýrðar hafa verið og gerði tillögu í sérstöku þingskjali sem liggur hér frammi. Undir þetta skrifar Willum Þór Þórsson, hæstv. Formaður fjárlaganefndar, Haraldur Benediktsson framsögumaður, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Njáll Trausti Friðbertsson og Páll Magnússon. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, veitir andsvar. Virðulegi forseti, mig langaði að leita álits hjá hv. þingmanni sem maður að finna í umsögn Ríkisendurskoðunar fjáraukalögin. Það sem talað einmitt fjárveitingarnar samkvæmt varasjóðunum og svo framvegis og því líkt. Allavega, það sem segir í umsögninni að eftir sem áður að finna dæmi auknar fjárveitingar til að mæta útgjöldum sem vandséð að séu tímabundin, ófyrirséð og hjákvæmileg innan fjárlaga ársins og ekki hefði verið hægt að bregðast við með öðrum úrræðum sem tilgreind í lögunum. Þar talað varasjóð og millifærslu fjárheimilda innan málaflokka en einnig má taka þetta sem dæmi 30. grein laga opinber fjármál þar sem einfaldlega fjárheimildir eru teknar af fjárlögum næsta árs sem vantar þarna upp á. Ríkisendurskoðun talar einnig það að ákvörðunin það hvort að viðeigandi úrræði, þar að segja sem gripið til, fjáraukalög eða varasjóður, sé á einhverjum forsendum pólitísk. Þannig að Ríkisendurskoðun segir sig eiga erfitt með það að meta hvort eða skera úr í rauninni hvort að rétt sé eða ekki, þrátt fyrir að þeir segja að augljóslega vandséð að þær heimildir sem teknar eru sem dæmi eigi við þau skilyrði sem kveður á til nýtingar á varasjóð og fjáraukalögum. Og þá erum við komin í dálítinn vanda með það að segja hver þá að segja til hvort að skilyrði laganna séu uppfyllt eða ekki ef þetta bara á pólitískum forsendum. Það þá við í minnihlutanum sem eigum að standa vörð þetta? Það ekki pólitískum forsendum líka auðvelt að segja? Það ekki í rauninni Alþingi sem á þá að vera ákveðið bremsunni og vera hörð á því hvernig lög opinber fjármál eiga í rauninni að vera og virka því að við erum að setja þessi lög fyrir okkur og sérstaklega fyrir framkvæmdarvaldið. Haraldur Benediktsson, hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni þetta andsvar og í öllum aðalatriðum erum við á sömu línu með hversu flókið þetta verkefni getur verið hverjum tíma. Ég ætla ekkert að kynna mig undan því að sumt getur verið varpað á pólitísku ljósi og allt umdeilt sem við gerum, en við nefnum í þessum meirihlutaáliti okkar að enn vantar reglugerðir beitingu almenna varasjóðs og síðan meðferð varasjóða málaflokka. Það þekkir hv. þingmaður ágætlega rétt eins og við. Þetta hefur verið verkefni okkar á liðnum tíma inn í hæstv. Fjárlaganefnd að fjalla þessa þætti. Við eigum nokkur dæmi það sem hafa orkað tvímælis á undanförnum árum meðferð varasjóðs og meðferð varasjóð málaflokka og síðan fjárauka. En meginlínan þessi, hv. þingmaður, að hér hafa orðið miklar framfarir og hér erum við með óvenju lítil frávik sem við erum að fjalla þessu fjáraukalagafrumvarpi sem ég fagna sérstaklega. En það kemur samt ekki í veg fyrir það að einhvern tímann þá þessi möguleiki notaður fyrst að enn þessi fjáraukalaga heimild til og fjárauki ennþá inn í lögunum sem verður þá vonandi fyrst og fremst notaður sem algjör neyðarventill eða neyðarúrræði þegar málin komast í meiri festu og við förum að keyra lögin af þeirri festu sem þau innifela. Það má margt þessi nýju lög segja en ég held í öllum aðalatriðum þá hafi
fjárstjórnarlegt aðhald og fjárstýringaraðhaldið virkað sem best það getur. Og veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég á vissulega eftir að setja reglugerð en hún mun alltaf rammast inn af þeim lögum sem eru sett ótímabær óvænt útgjöld og þess háttar. Þannig að hvernig sem að reglugerðin yrði sett, að þá myndi þið aldrei gefa leyfi umfram þær skilgreiningar sem er skýrt ákveðið í lögunum. Og hvað festuna varðar einmitt, ef að þeir að búa að setja lögin, hvernig erum við að gefa, af hverju erum við að gefa afsláttur af þá þeim skilyrðum? Reglugerðin kemur vantarlega til með að skýra út betur vinnuferlið það hvernig ákvörðunin er tekin, hvort þetta séu tímabær eða óvænt útgjöld eða þess háttar. En skilgreiningin upp á ótímabær, hún hreyfist ekkert sem slík. Þannig að ég á erfitt með að sjá svona hvað reglugerð bætir við svona já eða nei spurninguna. Við getum skoðað í kjölfarið hvort að farið var eftir þá reglugerðarferlinu sem var uppsett eða ekki. Ég vil líka þakka hv. þingmanni fyrir að benda á einmitt að hlutfallið er 0,7% þegar búið að draga frá þess að fullt af milljörðum sem eru í ákveðnum leiðréttingum og svo framvegis. Og hv. þingmaður benti einmitt á að það verður að telja notkun varasjóðsins inn í þetta hlutfall sem að vantar í þessi 0,7%. Það væri þá eitthvað tæpt prósent í viðbót sem að bætist þar við, sem er þá komið upp í meðaltal áranna 2009 til 2016. Þannig að í sögulegu samhengi þá erum við að gera svipað og þá síðan 2009, síðan eftir hrunárið sem að byrjaði og var engin fjárauki einmitt, sem að dregur meðaltal aðeins niður. Þannig að við erum kannski aðeins yfir því. En við erum ekki búin. Það er ennþá fjárheimildir á varasjóðnum og miðað við þessi lög opinber fjármál, þá bendir allt til þess að við eigum að ganga á fjáraukalögin eftir að það er búið að ganga á varasjóðinn. Ég vildi fá álit hv. þingmanns á því. Þá svarar andsvari síðara sinni framsögumaður meirihluta fjárlaganefndar, hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, virðulegur forseti, ég er svo sem ekki miklu við þetta bæta. Ég nefndi þetta með varasjóðinn og frávik frá gildandi fjárlögum af því mér finnst sanngjarnt að við setjum þetta í samhengi, en við líka bara ramma það inn aftur eins og ég gerði minni framsögu að við getum heldur ekki alveg borið þetta saman. Við höfum komið þá þessu varúðartæki núna inn í fjárlögin sem ekki var þar áður, þar sem að þetta var bara áður hrein framúrkeyrslu. Núna er ekki það að ræða og þess vegna segja að þetta sé góður árangur þegar þetta 0,7% frávik er, svo því til haga haldið. Þegar við hófum umfjöllun í nefndinni eða inn í þinginu og síðan í nefndinni fjáraukalagafrumvarpið, þá stóð höfuðstóll eða fjárhagsstaða almenna varasjóðsins í 1,8 milljörðum. Hann var kominn niður í 800 milljónir þegar við lögum meðferð málsins, sem að sýnir okkur bara það að það er að mjattlast út af þessum sjóði og þess vegna kannski var það ekki síður bara varúðarráðstöfun að klára ekki sjóðinn áður en fjáraukalagafrumvarpið er lagt fram. Þetta verklag má bara ræða, held ég, til framtíðar, hvort að við höfum að koma okkur því verklagi að fyrst sé almenni varasjóðurinn tæmdur áður en kemur til fjáraukalaga. Það er bara heilbrigð umræða sem að eðlilega þarf að fylgja þá bara endurskoðun á þessum ágætu lögum sem við erum að starfa eftir. Ég aftur á móti mat það ekki að umsögn Ríkisendurskoðunar þetta fjáraukalagafrumvarp að Ríkisendurskoðun væri með afgerandi hætti að setja út á meðferð þessara fjáraukalaga eða tillögur þessara fjáraukalaga nema síður sé. Það var ekki mjög afgerandi gert, enda held ég að bara virðing fyrir þeim verkefnum sem upp á hverjum tíma og ég rifja upp að við höfum, eins og ég nefndi í minni framsögu, lent í því í ríkisstjórn sem var ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar á miðju sumri, en þar sem gripið var til viðbótarfjárveitinga vegna samgöngumála og var svona svolítið í þoku hvernig þetta fara með þá fjármuni, og síðan aftur í þeirri ríkisstjórn sem nú situr. En í öllum aðalatriðum þá er verklagið orðið miklu betra en það var áður og þykist ég hafa ágæta þekkingu til að geta sagt þetta. Andsvörum er lokið. Til máls tekur framsögumaður 1. minnihluta fjárlaganefndar, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti,
Í lögum opinber fjármál segir í 30. grein: Útgjöld sem eru umfram fjárheimild í árslok skulu dragast frá fjárheimild næsta árs. Þrátt fyrir að ýmsir fjárlagaliðir séu umfram fjárheimildir þá eru lögð fram fjáraukalög og fjárheimildir almenna varasjóðsins nýttar í staðinn fyrir að láta 30. grein laga opinber fjármál virka. Skilyrði þess að grípa til almenna varasjóðsins eru mjög ströng og skýrt tekið fram að túlka eigi þau skilyrði þröngt. Skilyrðin eru að fjárútlátin séu tímabundin, ófyrirséð og óhjákvæmileg, enda hafi það ekki verið unnt að bregðast við þeim með úrræðum sem tilgreind í lögum opinber fjármál. Þar á meðal með því að virkja 30. grein laganna þannig að umfram fjárheimildir dragist einfaldlega frá fjárheimildum næsta árs. Það vekur athygli að þrátt fyrir tugmilljarða fjáraukafrumvarp og fjárveitingar úr almennum varasjóði þá ekki ein fjárheimild skilin eftir og dregin frá fjárheimildum næsta árs. Í umsögn Ríkisendurskoðunar kvartað yfir skömmum tíma til þess að skila inn umsögn, en þrátt fyrir það skilar Ríkisendurskoðun yfirgripsmikilli umsögn. Það sorglegt að hugsa til þess hvers konar umsögn Alþingi hefði fengið ef tímatakmörkin hefðu verið eðlileg. Ríkisendurskoðun fer yfir þær heimildir sem lagt til að breytist í frumvarpi til fjáraukalaga og metur sem svo að flestar þeirra séu millifærslur en með nokkrum undantekningum. Og þá með leyfi forseta. Eftir sem áður að finna dæmi auknar fjárveitingar til að mæta útgjöldum sem vandséð að séu tímabundin, ófyrirséð og óhjákvæmileg innan fjárlaga ársins og ekki hefði verið unnt að bregðast við með öðrum úrræðum en tilgreind í lögunum, sem sagt varasjóðum og millifærslu fjárheimilda innan málaflokka. Dæmi þetta eru 83,3 milljónir krónur hækkun á fjárheimild málefnasviðsins utanríkisþjónusta og stjórnsýsla utanríkismála, 29,7 milljónir krónur vegna sýslumenn, 45,8 milljónir krónur vegna tveggja verkefna undir stjórnsýslu samgönguráðuneytisins, 469 milljónir krónur vegna sjúkraþjálfun, iðjuþjálfun og talþjálfun og 267,6 milljónir krónur vegna stjórnsýslu velferðarmála. Þetta einungis dæmi, ekki full útbúin listi sem til vera með annars sem gerir grein fyrir og eftir. Miðað við lögum opinber fjármál þá ferlið nokkurn veginn svona að þegar farið fram úr fjárheimildum. Ef tilefni fram úr keyrslunnar ekki tímabundið, ekki ófyrirséð og ekki óhjákvæmilegt, þá dregst fram úr keyrslunn einfaldlega frá fjárheimildum næsta árs. Ráðherra getur brugðist við með tilfærslum og varasjóðum málefnasviðs og þau skilyrði útskýrð mjög vel í lögunum. Ef öll skilyrði almenna varasjóðsins hins vegar uppfyllt má nota varasjóðinn til að bregðast við útgjöldum. Jafnvel þó ekki framúrkeyrslu að ræða, en ætla mætti að ef útgjöldin leiddu til umfram keyrslu á fjárheimildi lok árs, ef það koma óvænt útgjöld sem vissulega falla undir öll atriði varasjóðs og þau útgjöld myndu ekki leiða til þess að viðkomandi fjárheimild sé í mínus í lok árs, og þá þyrfti ekki að grípa til almenns varasjóðs þó það væri hægt og réttlætanlegt samkvæmt lögunum. Ekki væri neitt tilefni til þess að grípa til varasjóðs þó að útgjöld væri óvænt, tímabundin og ófyrirséð ef allt helst innan fjárheimilda. Það svo ekki fyrr en almenni varasjóðurinn uppurinn að þarf að grípa til fjáraukalaga. Þau háð sömu ströngu takmörkunum og almenni varasjóðurinn, þannig að útgjöld sem lögð til í frumvarpi til fjárauka verða að uppfylla öll skilyrði þess að hægt sé að grípa til almenna varasjóðsins. Fyrsti minnihluti bað rökstuðning fyrir því að þær fjárheimildir sem fjallað í frumvarpi til fjárauka stæðust þröng skilyrði sem lög opinber fjármál setja. Nokkur svör bárust en rökin fyrir því að þær fjárheimildir sem beðið að standa skilyrðin í besta falli þunn í flestum tilfellum. Það mjög sorglegt að ekki sé hægt að leita til fagstofnunar Alþingis óháð mat á því hvort farið sé að lögum opinber fjármál, en Ríkisendurskoðun segir í umsögn sinni, með leyfi forseta. Samkvæmt 24. grein laga opinber fjármál það ráðherra sem tekur ákvörðun ráðstöfun almenns varasjóðs og ber að kanna hvort skilyrði laganna séu uppfyllt. Að sjálfsögðu því að ráðherra á bara að fara eftir lögum, hefur ekkert val þar áfram held ég. Það
það er þannig pólitísk ákvörðun að ráðstafa varasjóðnum og vafasamt að það sé á valdi ríkisendurskoðanda að meta eða endurmeta. Þá má einnig benda á að ríkisendurskoðandi hefur ekki forsendur til að meta hvort skilyrði laganna séu uppfyllt hvað varðar framlag til vegaframkvæmda þar sem embættið hefur ekki fengið yfirlit yfir þær framkvæmdir sem fyrirhugað er að framkvæma með varasjóðsfénu og það hefur fjárlaganefnd ekki heldur fengið. Og að auki, með leyfi forseta, raunar vafasamt að slíkt geti verið hlutverk ríkisendurskoðanda eins og áður segir. Hið pólitíska vald hefur metið einhverja ráðstöfun úr sjóðunum sem óhjákvæmilega talin og ríkisendurskoðandi hefur ekki frekari upplýsingar eða aðrar en ráðherra og eftir atvikum frá fjárlaganefnd Alþingis. Þetta er svona kjarnavandamál þar sem að þessar fjárheimildir sem beðið bæði varðandi varasjóðinn, hvernig fjárlaganefnd er látin vita eða ekki látin vita það hverjar þær ráðstöfunir eru, þráttur að lögin taki til það, að rökin sem að hafa komið hingað til hafa ekki geta að uppfyllt rauninni gagnrýna skoðun á því að sé að ræða óhjákvæmilega tímabundna eða óvænt fjárútlát. Hingað til hefur mjög lítið af þeim spurningum sem hafa verið varpað til ráðuneytisins verið svarað á greinargóðan hátt, þannig að ótvírætt sé að skilyrðin standi. Því að það á að túlka þessi skilyrði þröngt. Þá myndi maður halda ef það er eitthvað tvímæli þar að þá sé ekki verið að túlka það þröngt ef að slík fjárheimild er síðan veitt. Ég ætla að fjalla aðeins kirkjujarðasamkomulagið, en í kirkjujarðasamkomulagi kirkjunnar og ríkisins frá 1997 er tekið fram í 3. grein samningsins að ríkissjóður greiði laun A. Biskups Íslands og vígslubiskupa, B. 138 starfandi presta og prófasta kirkjunnar og C. 18 starfsmanna biskupaembættisins. Einnig kemur fram í samningnum, með leyfi forseta, fjölgi skráðum meðlimum þjóðkirkjunnar 5.000 með íbúaskrá þjóðskrár 1. desember 2016 skuldbindur ríkið sig til að greiða laun eins prests til viðbótar sem greinir í bilið miðað við 1. málsgrein. Sama á við frekari fjölgun. Fækki skráðum meðlimum þjóðkirkjunnar 5.000 með íbúaskrá þjóðskrár 1. desember 1996 lækkar talan í bilið 1. málsgreinar það sem þar á við, 1 sem sagt. Þannig að pluss 5.000 þá hækkar 138 í 139, mínus 5.000 þá lækkar 138 í 137 og svo framvegis. Í svari fjármála- og efnahagsráðuneytisins við fyrirspurn fjárlaganefndar kemur hins vegar fram, með leyfi forseta, framlag til þjóðkirkjunnar skal nema fjárhæð sem svarar til launa biskups Íslands og vígslubiskupa, launa 138 starfandi presta og prófasta kirkjunnar eins og þau eru ákveðin af kjararáði og launa 18 starfsmanna biskupaembættisins. En hins vegar á vef Hagstofunnar eru gögn fjölda þeirra sem eru skráðir í þjóðkirkjuna, sem kemur hérna fram árið 1998 voru 244.893 skráðir í þjóðkirkjuna og 2018 eru 234.215. Sem sagt, samkvæmt þessu hefur þeim sem eru skráðir í þjóðkirkjuna fækkað rúmlega 10.000 manns frá árið 1998 og með við kirkjujarðasamkomulagið ætti því ríkið að greiða laun 136 presta en ekki 138. Gögn Hagstofunnar ná því miður ekki lengra aftur hvað þetta varðar. Kirkjujarðasamkomulagið er hins vegar augljóslega mjög gallað þar sem engin tímatakmörk sett á hversu lengi ríkið á að greiða laun biskups, presta og þess háttar samkvæmt samkomulaginu. Svör fyrirspurnum það hvaða gæði ríkið fékk í staðinn hafa verið einföld. Ríkið veit það ekki. Það liggur í augum uppi að þetta samkomulag er mjög slæmt fyrir ríkið og vafasamt hvort það stenst lög samningsákvæði eða greinar stjórnarskrár fjárheimildir. Miðað við þá framkvæmd sem við tíðkast að samþykkja fjárheimildir eftir á má leiða rök að því að ef Alþingi samþykkir ekki þessa fjárheimild þá sé Alþingi að rifta samningnum. Fyrsti minnihluti telur það vera ákjósanlegt fyrir ríkið að láta reyna á að rifta samningnum og fá úr því skorið fyrir dómstólum hvaða eignir og jarðir ríkið eignaðist vegna kirkjujarðasamkomulagsins og hvert andvirði þeirra er. Þá væri einfaldlega hægt að stilla því saman hversu mikið laun hafa verið greidd vegna samkomulagsins, sem eru 42 milljarðar, andvirði jarðanna og hversu miklu munar. Það getur nefnilega ekki gengið að ríkið eigi að greiða til þjóðkirkjunnar
út í hið óendanlega. Miðað við samninginn þyrfti ríkið meira að segja að greiða laun 80 presta þó að allir segðu sig úr þjóðkirkjunni, sem er ennþá undarlegra. Í niðurstöðu kirkjujarðarnefndar, minnum að hann heitir frá árinu 1992 eða 3, man ekki alveg töluna, að þá eru teknar saman allar eignir kirkjunnar. Og það farið yfir fasteignamat og ýmislegt annað á þeim jörðum. Þetta ansi viðamikið skjal. Þar inni eru til dæmis Þingvellir. Og í lok þess skjals er sumað upp hversu miklar eignir kirkjunnar eru, sem að allar eignirnar töldust vera 2 milljarðar króna, og meðan hlutur kirkjunnar töldust vera 1 milljarður króna á því verðlagi. Og ef við einfaldlega margföldum þá verðlagsbreytingar síðan þá, sem er svona gróf þubalputta ákvörðun á því hvert verðmæti verið núna, þó maður gæti munað einhverju, að þá væri það í kringum 2 milljarðar fyrir heildina, 3 milljarðar fyrir hlut kirkjunnar. Það er langt frá því að vera sú upphæð sem 42 milljarðar eru. Nú, stefnumótun fjárlaganefndar. Fjármála- og efnahagsráðuneytið leggur til breytingar í frumvarpi til fjárlaga sem erfitt að rökstyðja standist skilyrði sem kveðið á er í lögum opinber fjármál. Fjárlaganefnd leggur til nokkrar breytingar til viðbótar sem einnig má setja spurningamerki við hvort uppfylli skilyrðin. Og miðað við umsögn Ríkisendurskoðunar, af því að það er hlutverk ráðherra að meta hvort eigi að nota varasjóð eða leggja fram frumvarp til fjárlaga, þá hlýtur það að falla fjárlaganefnd í skaut að meta hvort skilyrði laga opinber fjármál séu uppfyllt. Það verður að segjast eins og að slíkt mat fór ekki fram í nefndinni og því situr fjárlaganefnd í raun fordæmi hvernig á að túlka skilyrði fyrir notkun á almennum varasjóði og fjáraukalögum. Fordæmi að skilyrði eigi ekki við nema þegar það hentar, sem í tilviki fjárlaga ársins 2018 er aldrei. Skilyrðin eiga aldrei við. Engin fjárheimild fer umfram heimildir og er dregin frá fjárheimild næsta árs af því að því er reddað með varasjóði og fjáraukalögum. Ráðherra þarf aldrei að svara fyrir umframkeyrslu fjárheimilda. Fjárheimildum ráðherra er reddað með hvítþvotti þar sem farið er á svið við lög opinber fjármál. Hvítþvotturinn er sögulega séð að það var engin framúrkeyrsla. Það er það sem er skrifað í söguna. Allt kom út á nulli eða í plús. Aðferðin sem notuð er einfaldlega ekki lögleg. Það er oft talað siðlaust en löglegt, en þetta er siðlaust og ólöglegt. Fyrsti minnihluti afsakar að það sé ekki orðað á diplómatískari hátt, því að fyrsti minnihluti telur það einfaldlega að þurfa að vera eins skýrt og hægt er til þess að koma í veg fyrir misskilning. Ef það er ætlun Alþingis að setja lög opinber fjármál, þá hlýtur það að hafa verið ætlun þingsins að fara eftir þeim lögum. Framkvæmdarvaldið á að gera það. Það á ekki við neina valmöguleika að velja, á ekki neina valmöguleika og þingið á ekki heldur neina valmöguleika. Ef það á að gera þetta öðruvísi, þá fer þingið með löggjafarvaldið og getur bara breytt á lögunum ef núverandi fyrirkomulag er óframkvæmanlegt. Þess vegna segi ég siðlaust. Fyrsti minnihluti leggur til að allar fjárheimildir sem eru lagðar til í frumvarpi til fjáraukalaga og falla ekki undir skilyrði laga opinber fjármál verði felldar brott úr frumvarpinu. Og það er skýring mín við breytingartillögu fyrsta minnihluta við frumvarp til fjáraukalaga, þar sem að allar þær tölur sem þar koma fram telur fyrsti minnihluti tel ég vera einmitt standast ekki skilyrði lög opinber fjármál, ótímabær, óhjákvæmileg eða óvænt útgjöld. Því legg ég til að það einfaldlega þau falli niður og dragist frá fjárheimildum næsta árs. Þá tekur til máls framsögumaður fyrsta minnihluta fjárlaganefndar, annars minnihluta fjárlaganefndar, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, við ræðum hér frumvarp til fjáraukalaga fyrir 2018 og mæli ég hér fyrir minnihluta áliti annars minnihluta. Nú, í upphafi vil ég segja það að í athugasemdum við frumvarpið segir að í fjáraukalögum verði einungis leitað heimilda til að bregðast við útgjaldatilefnum sem voru ófyrirséð við afgreiðslu fjárlaga
en sýnt þykir að útgjöldin falli til á árinu og að ríkissjóður komist ekki hjá að greiða þau. Í lögunum eiga því einungis að vera ófyrirséð og óhjákvæmileg útgjöld. Annar minnihluti telur að ýmsar fjárheimildir í frumvarpinu gangi gegn meginreglu þessara laga. Og hér á eftir mun ég tiltaka nokkur dæmi þess efnis. Og fyrst vil ég víkja að því sem kemur fram á blaðsíðu 47 í frumvarpinu. En þar kemur fram að útgjöld sjúkratrygginga aukast 469 milljónir vegna aukinnar eftirspurnar eftir sjúkraþjálfun. Hér veruleg umfram útgjöld að ræða, en ekkert hefur komið fram það hvort að ráðherra málaflokksins hafi gripið til einhverra aðgerða, svo gjöldin væru innan heimilda fjárlaga. Ráðherra ber samkvæmt lögum opinber fjármál að grípa til aðgerða þegar sýnt þykir að sá málaflokkur sem hann ber ábyrgð á fer fram úr fjárheimildum. Velferðarráðherra hefur undir þessum kringumstæðum og hefði átt að gera fjármálaráðherra grein fyrir stöðunni og því hvernig hann hygðist bregðast við henni. Ráðherra ber ábyrgð á málaflokknum og verður að grípa til aðgerða. Reglurnar eru til þess að virða þær og það samræmist ekki lögum um opinber fjármál að grípa ekki til aðgerða. Næst ætla ég að víkja hér aðeins að IPSAS reikningsskilastaðlinum sem fjallað á blaðsíðu 46 í frumvarpinu. Og þar kemur fram að 48 milljarða króna hækkun gjalda vegna þessa reikningsstaðals. Og hér verulega háa upphæðir að ræða og ekki verður séð mál þetta geti í raun talist ófyrirséð. Ráðuneytið hefði átt að sjá þetta fyrir þegar IPSAS-staðallinn var tekinn upp í lögunum opinber fjármál. Hér á ferðinni stór leiðrétting. Og að mati annars minnihluta lá það fyrir við gerð fjárlaga fyrir árið 2018 að beita skyldi þessum þætti innleiðingar IPSAS-staðalsins. Ég vil vekja athygli á því að það getur munað mörgum milljörðum króna í afkomu ríkissjóðs eftir því hvort afkoman mæld samkvæmt GFS eða IPSAS reikningsskilastaðlinum. Að mati annars minnihluta það óviðeigandi að þingmenn standi fyrir frammi úrlausnarefni sem þessu við mat á rekstrarárangri ríkissjóðs. Hér mjög tæknilegt úrlausnarefni að ræða sem fáir hafa í raun á valdi sínu og brýnt að leitast verði við að einfalda þessa framsetningu svo hægt sé að fá nauðsynlegar upplýsingar úr ríkisreikningi fyrir leikmenn með aðgengilegum hætti. Má í þessu sambandi nefna að ríkisendurskoðandi treysti sér ekki til að veita álit á ríkisreikningi liðins árs þar sem fullri innleiðingu viðkomandi reikningsskilastaðla ekki lokið. Það sem sérfróður aðili á þessu sviði, sem þó Ríkisendurskoðun, treysti sér ekki til að láta í ljós álit á ríkisreikningi, sem ársreikningur ríkisins, má ætla að það sé nær ógerlegt fyrir leikmenn. Og að mati annars minnihluta þessi staða mjög umhugsunarverð fyrir Alþingi. Næst vil ég víkja hér að dómkröfum og það kemur fram á blaðsíðu 45 að fjárheimild sé 900 milljónir króna vegna dómkrafna. Og þá má spyrja hvort að hér hefði ekki verið eðlilegt að færa almenna varúðarfærslu samkvæmt IPSAS-staðli vegna hugsanlegs taps í dómsmálum. Fyrrgreind gjaldfærsla væri þá mat fagfólks á hugsanlegu tapi af völdum dómsmála. Það sem kunnáttu fólk á þessu sviði leggur svo mat á hugsanleg áhrif á ríkissjóð. Á blaðsíðu 47 fjallað yfirtöku á lífeyrisskuldbindingum og þar kemur fram að stefnt að samningum við ýmis samtök vegna yfirtöku lífeyrisskuldbindinga starfsmanna ýmissa samtaka sem annast hafa heilbrigðisþjónustu fyrir ríkissjóð.
Kostnaðurinn er 100 milljónir króna og það er umhugsunarvert hvers vegna ráðuneytið hafi leyft þessum ófjármögnuðu skuldbindingum að safnast fyrir. Hvers vegna hefur ráðuneytið ekki skilað iðgjaldi sem þessu nemur jafnóðum og þjónustan er innt af hendi. Í þessu sambandi má geta þess til fróðleiks að áfallnar lífeyrisskuldbindingar ríkissjóðs í árslok 2017 námu 619 milljörðum króna. En það jafngildir skattteknum ríkisins samkvæmt frumvarpi til fjárlaga fyrir árið 2019. Þannig að við sjáum að hér verulega upphæð að ræða. Það er því búið að velta fjárhæð sem nemur heildarskatttekjum fjárlaga yfir á komandi kynslóðir. Einnig verður að vekja athygli á því hversu lengi dróst að ganga frá samkomulagi vegna brúar lífeyrissjóðs vegna óuppgerðra lífeyrisskuldbindinga en upphæðin nemur 1,2 milljörðum króna. Herra forseti, næst ætla ég að víkja hér aðeins að vetrarþjónustu á vegum. Það kemur fram í frumvarpinu að útgjöld til samgöngumála upp á 569 milljónir eru í fjárauka og þar af 400 vegna snjómoksturs. Og ég held að sé eðlilegt að fjárheimildir vegna ófyrirséðs snjómoksturs sé í sérstökum varasjóði málaflokksins. Og í svari samgönguráðuneytisins við fyrirspurn fjárlaganefndar kostnað vegna óvenju snjóþungsvetrar segir að þjónustuliðurinn sé eingöngu fjármagnaður miðað við meðalþungan vetur. Þá kemur jafnframt fram að á síðustu árum hafi reynst nauðsynlegt að auka vetrarþjónustu vegna mikillar umferðaraukningar á fjölförnum ferðamannaleiðum. Þörf fyrir hálkuvarnir hafi reynst mun meiri en ráð var fyrir gert og veturinn snjóþungur í öllum öðrum landshlutum. Að mati annars minnihluta virðast ábendingar ráðuneytisins benda til þess að vegna aukinna þarfa fyrir snjómokstur og hálkuvarnir sé ekki raunhæft að miða við meðalkostnað liðinna ára vegna þess að kröfur til þessara þjónustu hafa aukist mikið og væri eðlilegra að miða við áætlanir sem miðuðu við spár Vegagerðarinnar á þjónustuþörf fram í tímann. Má í framhaldinu velta því fyrir sér hvort að þörf hefði verið á þessari fjárbeiðni í fjáraukalögum og nær hefði verið áætlað fyrir henni í fjárlögum. Næst ætla ég að víkja hér aðeins að því sem kemur fram seinkun á afhendingu á Vestmannaeyjaferju og galla í viðgerð á Grímseyjarferju. Seinkun á afhendingu Vestmannaeyjaferju kostar 117 milljónir króna og í frumvarpinu kemur ekkert fram það hver beri ábyrgð á þessari seinkun. Og svo virðist sem að óska sé eftir fjárheimild í fjáraukalögum til þess að fjármagna kostnað sem virðist falla til samkvæmt skýringum frumvarpsins vegna ákvörðunar sem tekin af ráðuneytinu. Og það verður því ekki séð að þessi ákvörðun uppfylli skilyrði sem uppfylla þarf til að fá framlög í fjáraukalögum. Er að ræða sem sagt nýja ákvörðun sem ráðuneytið tók að yfirveguðu máli og ber því að standa við með því að taka til í eigin ranni, eins og svo má segja, og ég leyfi mér að segja það hér, eins og lög opinber fjármál kveða á og ráðuneytinu ber að fara eftir. Það er sem sagt tekin þarna ákvörðun að seinka afhendingu þessarar ferju og það er ekki að sjá og það getur ekki fallið undir eitthvað sem ófyrirséð þegar menn taka þessa ákvörðun. Fjármála- og efnahagsráðherra gat ekki svarað því hér við aðra umræðu hver bæri ábyrgð á seinkuninni og það verður að segja eins og að þetta er eitthvað sem verður að fara ofan í kjölinn á vegna þess að hér háa upphæð að ræða og ekki eðlilegt að menn geti bara tekið svona ákvörðun
og síðan bara óskað eftir fjárheimild í fjárauka og þá bara málið búið. Það er alls ekki í anda laganna. Svo ég víki hér aðeins að kostnaði vegna Grímseyjarferju, viðgerðar á Grímseyjarferju, það eru 52 milljónir króna og þar kemur fram að rekja megi það til ófullnægjandi viðgerða á árunum 2007 og 2008. Mál þetta er hliðstætt málinu með nýju Vestmannaeyjaferjuna að því leytinu til að það kemur ekkert fram hver ber ábyrgð á þessu. Og ætla má að eftirlit af hálfu ríkissjóðs með þessari viðgerð hafi verið ábótavant og það kallar að sjálfsögðu á svör við spurningum hvort tryggt sé að eftirlitskerfi ríkisins komi í veg fyrir að slíkt endurtaki sig. Næst vil ég víkja hér aðeins að kostnaði vegna útlendingamála, mál sem hefur nú verið rætt hér áður og eru skiptar skoðanir um. Í svari dómsmálaráðuneytisins við fyrirspurn fjárlaganefndar kostnað vegna útlendingamála kemur fram að heildarframlög nema 3.188 milljónum króna fyrir árið 2018 og þar með talið 500 milljóna króna framlag af fjáraukalögum. Þetta er að sjálfsögðu verulega há upphæð og þessi málaflokkur er kostnaðarsamur og það verður að gera þá kröfu til ráðuneytisins að það lágmarki þennan kostnað eins og frekast er unnt með því að styrkja þá verkferla sem notaðir eru með það að markmiði að meðalmálsmeðferðartími umsækjanda vegna eins og til dæmis Dyflinnar málsmeðferðar að hann styttist. Hann er núna 111 dagar og hefðbundinn málsmeðferðartími hann er í dag 226 dagar og hann verður einnig að stytta. Þetta er mjög langur tími og kostnaðarsamur fyrir ríkissjóð og sjálfsögðu einnig óþægilegur fyrir þá sem að bíða eftir úrlausn sinna mála. Það er því nauðsynlegt, herra forseti, að leita allra leiða til þess að lágmarka kostnað þessa málaflokks. Og ég skora hér með á ráðherra að taka þessa lagsferla til endurskoðunar þannig að umsækjendur eins og með tilhæfuleysar umsagnir, sérstaklega dalarumsagnir, að þeir dvelji ekki hér lengur en brýna nauðsyn ber til. Málaflokkurinn er kostnaðarsamur eins og ég sagði hér áðan og við eigum öll að sammælast það að leita allra leiða til þess að draga úr þessum kostnaði en að sama skapi að þá fái þeir sem að leita aðstoðar og hælis að þeir fái þá eðlilega og rétta málsmeðferð en hún tekur allt of langan tíma. Ég held að það séu allir sammála það. Ég ætla aðeins að víkja hér að því sem segir í frumvarpinu rammaáætlun ESB menntun, rannsóknir og fleira og það er gert ráð fyrir fjárheimildir upp á 491 milljón króna og þar kemur fram að samningsbundið ákvæði sé að ræða og það er erfitt að sjá það hvernig samningsbundin útgjöld geti verið óvænt og ófyrirséð og það er að sjálfsögðu mat annars minnihluta að slíkt eigi ekki heima í fjáraukalögum umfram eðlilegar gengisbreytingar. Síðan sjáum við það í frumvarpinu að það eru ný verkefni sem eru túlkuð sem ófyrirséð. Mönnum er margt til lista lagt í þessum efnum. Ýmsar aðrar útgjaldaskuldbindingar nema 1.080 milljónum og undir þessum liður ýmis útgjald sem ekki eru óvænt eða ófyrirséð og ber því ekki að fjármagna með fjáraukalögum. Undir þessum lið, þessum útgjaldaskuldbindingum sem nema 1.080 milljónum króna minnir mig að sé framlag til utanríkisráðuneytisins vegna vegabréfa eftirlits Indlandi og vegabréfaútgáfu í Indlandi og Bandaríkjunum og
Og nú segist eins og nú held ég að ríki mikil óvissa Indland hvað þetta varðar vegna þess að þessi upphæð var og það sem fram undan varðandi þennan málaflokk tengist mjög flugi flugfélagsins WOW air til Indlands og eins og við þekkjum að þá það í töluverð óvissu núna þannig að það ekki víst að þessi fjárheimild verði nýtt. Nú ég vil koma hér aðeins að þegar á blaðsíðu 59 þá fjallað endurmat á elli- og örorkugreiðslum og vaxtabótum. Og þarna eru sem sagt á ferðinni fjárheimildir sem ekki eru nýttar. Og þetta nemur hvað elli- og örorkugreiðslurnar varðar 2 milljarða króna og svo endurbóta vaxtabótum upp á 1 milljarð króna. Nú endurmatið felur það í sér að þetta eru upphæðir sem voru áætlaðar til málaflokksins sem gengu ekki út. Og í ljósi margumrædds húsnæðisvanda, ungs fólks sérstaklega, þá telur annar meirihluti að ríkisstjórnin hefði átt að rýmka úthlutunarreglur vaxtabóta þannig að sú fjárhæð sem birtist í fjáraukalögum nýttist til fyrstu íbúðarkaupa. Og telja verður að ofangreint endurmat vaxtabóta sýni að vaxtabótakerfið ekki að þjóna tilgangi sínum sem skyldi. Og ég hef rakið það hér áður úr þessum ræðustól að vaxtabótakerfið hafi dregið mjög úr því og fjöldi fólks skiptir þúsundum fá ekki vaxtabætur í dag vegna þess að skerðingarhlutföllin hafi ekki fylgt hækkun á verði fasteignar. Og það bara augljóst að skerðingar í þessu kerfi eru að vigta of þungt. Og ég vil hvetja hér ríkisstjórnina til þess að koma til móts við fyrstu íbúðarkaupendur með þeim fjármunum sem hér hafa ekki nýst til málaflokksins eins og ákveðið var. Nú og næst, herra forseti, vil ég víkja hér aðeins að mönnunarvanda Landspítalans. Hann óleystur, þetta bráðavandi sem óleystur. Og í frumvarpinu kemur fram að það sé aukning vegna þessa vanda til Landspítalans upp á 2,5 milljarða króna og sem ætlað þá til þess að mæta aðgerðum til að bregðast við þessum vanda. Hér að sjálfsögðu verulega há upphæð að ræða en vandinn hins vegar ekki nýr á nálinni og það verður að segjast eins og að það verður ekki séð að ríkisstjórnin hafi brugðist við þessum bráðavanda með neinum lausnum. En þessi vandi hefur verið þekktur árabil eins og ég segi. Og það vantar raunhæfar lausnir og það verður ekki annað séð en að þessi vandi muni bara fara vaxandi og þá horfum við fram á auknar fjárheimildir á hverju ári til þess að leysa hann með ómældri yfirvinnu starfsmanna á Landspítalanum. Nú í frumvarpinu komið inn á framlag vegna eftirlits með heimagistingu. Þar eru forsendur svolítið óljósar. Það nefnt að það sé framlag upp á 29,7 milljónir sem ætlaði til að efla eftirlit með heimagistingu. Málefni að sjálfsögðu gott en við vinnslu frumvarpsins vannst ekki tími til að afla nánari skýringa á fjármögnun og því ekki hægt að segja til það svo stöddu hvort þessi liður eigi heima í fjárauka eða ekki. En hér vissulega nýtt verkefni að ræða en skýringatexti frumvarpsins hefði mátt vera meira upplýsandi hvað þetta mál varðar. Nú ég fer nú að ljúka máli mínu, herra forseti, koma hér aðeins inn á sjúkrahótelið. Sú dýra bygging sem við þekkjum, hún stendur auð, sjúkrahótelið stendur autt og á meðan dvelja sjúklingar á almennum hótelum á kostnað ríkissjóð. Og þetta fjallað á blaðsíðu 72 í frumvarpinu. Þar kemur fram að dráttur hafi verið á opnun sjúkrahótelsins og það verði því að kaupa þjónustu af öðrum hótelum fyrir 40 milljónir króna. Nú annar minnihluti gagnrýnir hér að þetta dýra sjúkrahótel sem ríkissjóður á skuli standa ónothæft á meðan í fjáraukalögum ráðstafað 40 milljónum króna í kaupa á sömu þjónustu af hótelum á almennum markaði.
Ég vil víkja hér líka aðeins að því sem segir flutning Tryggingastofnunar ríkisins. Það kemur á bls. 74–75 er fjallað fjárheimild upp á 238,5 milljón króna vegna flutnings Tryggingastofnunar ríkisins í Kópavog vegna myglu í húsnæðinu. Og ég held að hér sé nú verið að bregðast við vandamáli sem kunnugt var og hefði því átt að vera í fjárlögunum fyrir 2018 eða 2019. Aðeins varðandi samgöngumálin og ráðstöfun almenns varasjóðs. Á bls. 45 í frumvarpinu kemur fram að fjárheimild upp á 3,65 milljarða til brýnna verkefna í vegamálum. Og í frumvarpinu hefur ríkisstjórnin ákveðið að ráðstafa fjármunum af almennum varasjóði til viðgerða og framkvæmda á þjóðvegum landsins. Ekki verður séð að sé neitt óvænt né ófyrirséð hafi almennt komið fram ástand vegakerfisins sem við þekkjum. Fjölmiðlar og stjórnmálamenn hafa bent á þetta árum saman að vegakerfið er í bágbornu ástandi sem sífellt fer versnandi. Ekki er fyrir því að fara að mati annars minnihluta að halda, ég segi það að samgöngum eiga að sjálfsögðu að vera í bestu ástandi og ég er ekki að gagnrýna það, en hins vegar fyrir þessum kostnaði þá hefði átt að áætla að mínu mati í fjárlögum. Það sem er ekkert óvænt eða ófyrirséð í því að vegakerfi sem hefur verið vanrækt árum saman skemmist sífellt hraðar sé viðhald ekki sýnt. Við þekkjum það. Ríkisstjórninni ber að virða þessi fyrirmæli sem fram koma í 24. grein laga nr. 123 frá 2015 að almennum óskiptum varasjóði sé einungis heimilt að ráðstafa til að bregðast við útgjöldum sem eru tímabundin, ófyrirsjáanleg, óhjákvæmileg og ekki unnt að bregðast við með öðrum hætti samkvæmt lögunum. Það er einnig gagnrýnivert að ráðherra hefur ekki gert fjárlaganefnd Alþingis fullnægjandi grein fyrir nýtingu umrædds fjár, því að nefndin hefur engar upplýsingar fengið hvaða vegaframkvæmdir á að ráðast í. Að lokum, herra forseti, Miðflokkurinn telur að fjáraukalög eigi einungis að nota í neyðartilfellum þar sem varasjóðir hafa tekið við hlutverki fjáraukalaga. Ljóst er að mikill misbrestur er á því að frumvarpið sé í samræmi við ákvæði laga sem það gilda og ítreka það að það er mikilvægt að úr þessu verði bætt. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. þingmanns og fyrstur veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti. Byrjaði að þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir framsöguna, annars meirihluta hv. fjárlaganefndar. Og ég ætla að skilja eftir spurningu en ég er kannski fyrst ætlaði ég hér í fyrra andsvari að koma að því sem hv. þingmaður vék að í lok sinnar framsögu sem sneri að ráðstöfun almenns varasjóðs og samgöngumál. Ég tek heils hugar undir með hv. þingmanni allt sem snýr að 24. grein laga opinber fjármál og ráðstöfun almenna varasjóðsins að sé tímabundin, ófyrirséð og óhjákvæmileg útgjöld. Og það er í raun og veru, ég ætla að vísa í framsögu meirihluta hv. þingmanns Haraldar Benediktssonar sem fór hér með framsögu meirihlutans og fór ágætlega yfir það og það vanti reglugerð samkvæmt 67. grein laganna opinber fjármál þar sem ráðherra skal í reglugerð mæla fyrir nánari framkvæmd laga þessara, þar á meðal
varasjóðinn og spurningin lýtur þá að því hvort að hv. þingmaður sé ekki sammála mér það að það er svona knýja á það, svona í ljósi þess að við höfum þó fjárlaganefnd kallað fyrir og svona gengið lengra varðandi þessar ráðstafanir á almenna varasjóðnum, kallað fyrir hæstv. Fjármálaráðherra, hæstv. Samgönguráðherra, Vegagerðina og ítrekað kallað eftir áliti Ríkisendurskoðunar. Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar og ég tek heils hugar undir þetta með hv. þingmanni. Og hv. þingmaður Haraldur Benediktsson gerði grein fyrir þessu hér áðan. Ég hjó alveg eftir því og bara þakka fyrir að á það var komið inn á. Nú, við erum alveg sammála þessa hluti og það er brýnt að við færum okkur jafnt og þétt að því hvernig þessi lög eiga að virka í raun. Og það er þess vegna mikilvægt að menn séu ekki að setja þarna inn verkefni sem eiga ekki heima þarna, augljóslega ekki heima. Og svo ég nefni fjáraukann, að það virðist bara vera svona ákveðinn háttur hjá framkvæmdarvaldinu að það er hægt að finna svona ákveðin verkefni sem að kannski menn yfirsjást með einhverjum hætti og þá er alltaf hægt að hugsa sem svo, við reddum þessu í gegnum fjáraukann. Ég nefni bara eitt dæmi hér sem ég kom ekki inn á minni ræðu. Það er svokallað Finnafjarðarverkefni sem er 20 milljón króna fjárveiting ætluð og kemur í gegnum fjáraukann. Að ég spurðist nú sérstaklega fyrir þetta í nefndinni þegar ráðuneytið var á fundi nefndarinnar og þá kom það nú bara beint fram að þetta væri nú eitthvað svona sem hafi bara verið sett þarna inn. Þannig að það ríkir svona ákveðin svona losarabragur á þessu að mínu mati sem að við þurfum bara öll í nefndinni að standa svolítið fast á því að eigi ekki við. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson, veitir andsvar öðru sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og vil ítreka það að ég var ekki með nokkru móti og að draga úr þeirri prýðisgagnrýni sem kemur fram kom fram í framsögu hv. þingmanns og álitinu. Ég þvert á móti ætla að segja að þetta er okkar sameiginlega verkefni í fjárlaganefnd að hafa eftirlit með framkvæmdarvaldinu og veita því aðhald og þurfum við að bæta úr þeim verkfærum sem upp á vantar. Og þess vegna vildi ég draga það hér fram. Ég held að nefndin hafi gert vel í því að fara þó í gegnum þetta ferli. En ég ætlaði hér í seinna andsvari að koma inn á þátt sem hefur komið þó nokkuð inn á borð hv. fjárlaganefndar sem hv. þingmaður kom inn í upphafi sinnar ræðu. Það eru umframgjöld vegna sjúkraþjálfunar. Og nú kom þetta hér inn í fjárauka og hefur komið inn á borð nefndarinnar áður. Það sem það er mikil eftirspurnaraukning eftir þjónustu sjúkraþjálfara og tengist því að greiðsluþátttaka sjúklinga þaki lækkaði og fleiri sjá sér möguleika á því að sækja þessa þjónustu. Því að mér fannst vanta mögulega upp á það í ræðu hv. þingmanns að nú eru samningarnir, þetta er bundið í samninga og þeir eru að renna út áramótin en vil þó draga það hér fram að það eru svona mjög jákvæðar fréttir sem eru að berast af þessu, að það er að draga úr greinanlega samkvæmt gögnum sem eru að birtast úr stoðkerfisvandamálum og þá þeim sem
þess vegna fá 75% örorkumenn. Þá veitir svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég tek undir það með honum að sjálfsögðu að sjúkraþjálfun er náttúrulega mjög mikilvæg og við eigum að leitast við að hjálpa þeim sem á henni þurfa að halda sem frekast er unnt og það er samfélaginu öllu til góða. En það sem mín gagnrýni lýtur kannski fyrst og fremst er að þetta er náttúrulega næstu hálfur milljarður þarna fram úr sem þarf að leggja út fyrir og það eru miklir peningar. Og þá vísa ég svona til þess samkvæmt lögum um opinber fjármál og ábyrgðar ráðherra á málaflokknum að þegar að ráðherra verður þess uppvís að hér séu fjárheimildir að fara verulega fram úr þá ber honum að grípa til ákveðinna aðgerða samkvæmt lögunum og reyna að stýra því þannig að lágmarka þá framúrkeyrslu sem getur þarna orðið og ég held að hljóta að vera einhvers konar samgangur þá milli fjármálaráðherra og velferðarráðherra og þeir setjist þá yfir stöðuna og fyrst og fremst þá að það sé þá hægt að áætla tiltölulega raunhæfar upphæðir þá í fjárlög, að þurfi ekki að koma alltaf í fjáraukann og það er svona einhvern veginn gefið mönnum svona tækifæri til þess að taka kannski ekki málið nægilega alvarlega að mínum dómi og við megum bara ekki gleyma því að það er ráðherra sem ber ábyrgð á málaflokknum og eins og ég sagði hér áðan að reglurnar eru jú til þess að virða þær og það samræmist ekki lögunum að grípa ekki til neinna aðgerða. Þá veitir andsvar hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, herra forseti. Ég þakka hv. þingmanni hans framsögu, hans nefndarálit sem ég tel samt óhjákvæmilegt að ég bregðast við nokkrum af þeim atriðum sem hann spurði þar af því ég held að það sé bara til glöggvunar á umræðunni. Fyrsta lagi ræddi hv. þingmaður óvænt útgjöld og við deilum í sjálfu sér alveg skoðunum þau efni hversu óvænt útgjöld. En hann nefndi hérna nokkra þætti sem mér finnst nauðsynlegt að ég svari. Fyrsta lagi varðandi kostnað utanríkisráðuneytis vegna vegabréfaútgáfu og þess kerfi sem þarf að byggja það í kringum innlandsflug sem nú er hafið og við getum síðan haft allar skoðanir á því framtíð þess. Ég vona að það gangi vel og held að það væri gríðarlega mikilvægt fyrir okkur að geta haslað okkur völl á þeim markaði enda gríðarlega fjölmenn þjóð og mikil tækifæri fyrir ferðaþjónustuna sem það liggja. Þetta eru 45 milljónir króna sem þarna falla til vegna þess að einkafyrirtæki ákveður að hefja flug til þessa staðar og þá má eiginlega velta fyrir sig hvort það sé ekki nákvæmlega svona tilfelli þar sem eru óvænt útgjöld, þarna skapast aðstæður sem þarf að bregðast við og þess vegna ráðast í þessar fjárfestingar sem eru þarna 45 milljónir króna. Annar þáttur sem hv. þingmaður nefndi í sinni framsögu var líka, honum fannst óljóst varðaði fjárheimild vegna eftirlits með heimagistingu. Það er millifærsla frá atvinnuvegaráðuneyti til dómsmálaráðuneytis og til sýslumanna það eftirlit upp á 29,7 milljónir króna. Þannig að það er í eðli sínu ekki viðbótarkostnaður en birtist þá þannig með þessum hætti í fjáraukalögum. Síðan varðandi önnur verkefni og þróun útgjalda myndi ég vilja fá að ræða við hv. þingmann í seinna andsvari. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og fyrirspurnina. Við getum deilt þetta með vegabréfaútgáfuna.
Ég held nú að þetta hafi nú verið eitthvað sem lá fyrir, þetta hafi nú ekki verið skyndiákvörðun að taka upp flugsamgöngur beint til Indlands. En ég er algjörlega sammála hv. þingmanni með það að þetta að sjálfsögðu mikilvægt verkefni og vonandi gengur það vel og kemur til með að halda áfram óákveðinn tíma vegna þess að það eru gríðarleg tækifæri að fljúga beint frá Íslandi til Indlands og ferðaþjónustan mun njóta góðs af og allir þeir sem tengjast þessari atvinnugrein. Þannig að ég tek undir það með hv. þingmanni að þetta er mikilvægt. En já, ég tel það að menn hefði átt að sjá þetta aðeins fyrir og það, var og er útgáfa vegabréfa og var áður en þetta verkefni kom til sögunnar. Þannig að þetta er eitthvað sem held ég að hefði verið átt að vera í fjárlögum vegna þess að ég tel að menn hafi átt að sjá þetta fyrir að það væri þarna aukning í vændum. Ég þakka síðan hv. þingmanni fyrir að skýra út varðandi eftirliti með heimagistingunni og þetta sé í raun og veru millifærsla og það er ágætt að það komi hér fram vegna þess að þetta var svolítið óljóst hvernig í pottinn búið. Þannig að, já. Hv. fyrsti þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson, veitir andsvar öðru sinni. Já, herra forseti, það sem við getum kannski bætt í þessa umræðu, leið og við þakka svar hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar, er að það sem kannski mætti bæta í verklagi okkar ráðstöfun varasjóða, vinnslu við fjáraukalög, og ég held að geti verið reyndar örðugt að ná utan raunverulega staða á fjárheimildum og hve mikið er flutt yfir áramót og tekið af fjárveitingu næsta árs. Ég held að það sé mikilvægt að við tökum það í umræðunni fjáraukalög að það eru mýmörg dæmi það og það er okkur reyndar svolítið hulið í vinnunni við fjáraukalög en slíkt er heimilt í fjárreiðulögunum að færa yfir áramót, ganga á fjárveitingar næsta árs og við höfum ekki yfirlit yfir það. Þannig að menn mega ekki gleyma þeim pósti þegar menn gagnrýna það sé hlaupið til og brugðist við með fjáraukalögum og auknum fjárheimildum. Svo er ekki. Við höfum ágæta vitneskju það að beiðnir fjárauka eru miklu meiri heldur en birtast síðan í fjáraukalagafrumvarpi og ég held að við séum sammála það allir sem sitja í háttvirtri fjárlaganefnd á smá saman herðum við nú skilyrðin og það sjáum við líka vera að gerast. Við sjáum það mjög glögglega á þessu fjáraukalagafrumvarpi sem er nú einhvert það minnsta af útgjaldavexti sem við höfum nú séð hérna í langa tíma. Það hefur líka verður þá að geta þess að við höfum verið í ansi miklum pólitískum óstöðugleika og við höfum verið að hoppa til á milli ríkisstjórna og því miður ekki alltaf góðu viðskilnaður alltaf en án þess að í því fylgist nokkuð broddur í gagnrýni þá verður bara staðreyndir og verkefnin sem við tökumst á við. Þannig að það má ekki gleymast í umræðum fjárauka að það eru verulegar mörg dæmi það sem eru flutt yfir á milli ára. Það sem gengið á fjárveitingu næsta árs, það sem er raunverulega eðli fjárstýringarinnar samkvæmt þessum nýjum lögum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni alveg ágætis innlegg hér og get tekið undir margt af því sem hann sagði. Og ég held að sé bara brýnt til að bæta þá við það sem hann sagði hér að vegna þess að starfið í nefndinni er ágætt og nefndin hefur náð vel saman að við sammælumst það að draga jafnt og þétt úr fjáraukanum, heimildum í fjárauka. Ég held að það sé það sem við stefnum öll að og er eðlileg og góð vinnubrögð. Þannig að en engu að síður að
þá sérstaklega mér fannst að koma fram þegar að ráðuneytið, fjármálaráðuneytið, kom á fund nefndarinnar að það virðist vera svona ákveðin svona þankagangur, eins og maður segir, innan ráðuneytisins, að það sé hægt að svona fara bara þessa leið og þetta er bara lagt upp fyrir fjárlaganefnd og hún eigi bara að samþykkja það. Ef það eru einhver útgjöld sem að menn sjá fyrir sér að þeir geti ekki komið fyrir með einhverjum hætti í fjárlög eða kemur upp með einhverjum hætti, einhver ný verkefni sem menn sjá og svo framvegis, að þá virðist þess að ég skynjaði þennan hugsunarhátt hjá framkvæmdarvaldinu að það væri hægt að þá bara fara í fjáraukann. Það er kannski rangt hjá mér. Ég allavega skynjaði ég þetta þannig og mér fannst þetta blasa við sérstaklega hvað varðandi eitt verkefni sem ég nefndi áðan, Finnafjarðarverkefni. En auðvitað eigum við að sammælast þetta nefndarmenn að gera bragarbót á þessu og draga úr því að fjárheimildir séu settar í fjárauka. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég verð að viðurkenna að ég er í hópi þeirra þingmanna sem hafði vonast til þess að fjárauki sem þessi heyrði sögunni til. Að með lögum opinber fjármál þá værum við búin að taka á þessum, segja mætti ósið, með því að koma fyrir sérstökum almennum varasjóði í fjárlögum. En það því miður hefur ekki raungerst. Og það sem mér þykir slæmt við þetta, bæði fjáraukann núna í ár og ekki síður þá fjárauka þessara sömu ríkisstjórnar fyrir ári síðan, að mér sýnist tilhneigingin vera alveg svo sama og áður. Að raun og veru það svigrúm sem skapast í afkomu ríkissjóðs, sérstaklega á tímum uppsveiflu, þegar tekjur gjarnan reynast aðeins meiri heldur en ráða fyrir gert í fjárlögum, því svigrúmið er jafnharðan 1 í fjárauka. Og þá sópað upp svona ýmsum verkefnum sem að skapa þá leið ákveðið og meira svigrúm í fjárlögum næsta árs. Það þarf ekki að verja þá þessum fjármunum af fjárlögum næsta árs. Ég óttast að þessi vinnubrögð séu ekkert að breytast. Þegar ég horfi á þá útgjaldaliði sem hér er að ræða og þá tek ég vissulega til hliðar svona tæknilegar breytingar eins og lífeyrisskuldbindingar og breytta meðhöndlun á skattkröfum, en eftir standa það bil 8 milljarðar króna sem ég fæ ekki séð með góðu móti að standist 26. greinina skilyrði þess að þau komist inn á fjárauka. Ég held að flest þessara atriða, ef ekki öll, hefði vel mátt máta inn í einfaldlega fjárlög ársins 2019 í staðinn þess að koma með þau hér fram í fjárauka fyrir árið 2018. Og ef við tökum það síðan saman við almenna varasjóðinn, sem er auðvitað ætlað að taka á því sem óhjákvæmilegt er, að þá þurfum við að hafa það í huga að þessi ríkisstjórn tók ákvörðun mitt ár að verja drjúgum hluta þessa almenna varasjóðs til nýrra verkefna, til viðhalds í vegakerfinu hjá okkur, vissulega brýn verkefni, en það mátti þá spyrja sig, hefði þá ekki á sama tímapunkti mátt taka ákvörðun að fresta öðrum verkefnum eða færa fjármuni til. Það var ekki gert. Þá skulum við aðeins velta fyrir okkur einmitt hvað felst í 26. grein laganna opinber fjármál. Það segir ráðherra sé heimilt ef þess gerist þörf að leita aukinna fjárheimilda í frumvarpi til fjáraukalaga til að bregðast við tímabundnum, ófyrirséðum og óhjákvæmilegum útgjöldum innan fjárlagaársins, enda hafi ekki verið unnt að bregðast við þeim útgjöldum með öðrum úrræðum en tilgreind eru í lögunum. Og þá velti ég fyrir mér, getum við sem sitjum í fjárlaganefnd haft sameiginlega sannfæringu fyrir því að þessi skilyrði séu hér uppfyllt? Það gafst eiginlega enginn tími í fjárlaganefnd til þess að ræða þetta. Og upplýsingar
þessi útgjöld og rökstuðningur fyrir þeim af ákaflega skornum skammti fyrir nefndina til þess að leggja mat á þetta. En það þó rétt að geta þess að þrátt fyrir þennan stutta tíma sem við fengum til þess að fara yfir málið, mjög takmarkaðar gestakomur, það voru fyrst og fremst einvörðungu fulltrúar fjármálaráðuneytisins sem komu fyrir nefndina, að það ágætt að hafa það í huga að Ríkisendurskoðun náði þó að skila umsögn málið og í umsögn Ríkisendurskoðunar segir, með leyfi forseta: Almennt má segja frumvarp það sem hér til umsagnar að í því ekki verið að breyta heildarfjárheimildum einstakra málefnasviða, heldur eru flestar breytingar vegna millifærsla frá einum málaflokki til annars eða innan málaflokka, svo sem milli framlags- og tilfærsluliða. Eftir sem áður að finna dæmi auknar fjárveitingar til að mæta útgjöldum sem vandséð að séu tímabundin, ófyrirséð og óhjákvæmileg innan fjárlagaársins og ekki hefði verið unnt að bregðast við þeim með öðrum úrræðum en tilgreindir í lögunum, svo sem varasjóðum eða millifærslu fjárheimilda innan málaflokka. Dæmi þetta 83,3 milljóna króna hækkun á fjárheimild málefnasviðsins 0410 utanríkisþjónusta, 29,7 milljónir króna vegna sýslumanna, 45,8 milljónir króna vegna tveggja verkefna undir stjórnsýslu samgönguráðuneytisins, 469 milljónir króna vegna sjúkraþjálfunar, iðjuþjálfunar og talþjálfunar og 267,6 milljónir króna vegna stjórnsýslu velferðarmála. Það vakti þess vegna furðu mína að ég sé ekki minnst einu orði á þetta í nefndaráliti meirihlutans. Það ekki minnst á þessa umsögn Ríkisendurskoðunar né nokkuð brugðist við henni í álitinu. Það þykir mér gagnrýnivert því að hér tel ég einmitt að Ríkisendurskoðun sé að benda á að við séum ekki að fara eftir lögunum með þessum fjárauka. Raunar bæti sig að meirihluti fjárlaganefndar úr betur með því að bæta síðan í viðbótartillögum til útgjalda sem ég hef ekki séð heldur neinn rökstuðning fyrir hvernig passi inn í áðurnefnd skilyrði laga opinber fjármál. Mér þykir þetta miður því að lögum opinber fjármál var einmitt ætlað að aga ríkisfjármálunum til og til þess að sá agi haldi, að sé raun og veru fyrir hendi, að þá verðum við auðvitað að virða og skerpa á þeim grundvallaratriðum sem sett eru fram í lögunum og þetta grundvallaratriði sem talað í 26. grein sem vísað til undir hvaða skilyrðum uppfylltum hægt sé að leggja fram aukin útgjöld í fjárauka og hvernig hægt sé að beita varasjóði. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli inn í framtíðina. Þannig að við hverfum í raun og veru frá þessum ósið fyrri ára að eyða bara því svigrúmi sem að skapast í afkomu ríkissjóðs á hverjum tíma yfir það að við séum raunverulega að grípa til nauðsynlegra, óhjákvæmilegra úrræða sem ekki verði brugðist við með neinum öðrum hætti. Og ég ætla bara að fullyrða hér, fyrir nefndinni var ekki fluttur neinn rökstuðningur það hvaða annarra leiða hefði verið leitað til þess að bregðast við þessum útgjöldum, hvort þau hefðu verið fullkomlega óhjákvæmileg á þessum tímapunkti, hvort hefði mátt færa þau yfir á næsta fjárlagaár, hvort ekki hefði mátt hagræða með einhverjum hætti á móti. Ég segi bara, það ekki nokkur leið í raun og veru að staðan það var hér að þessi fjáraukalög séu í samræmi við 26. grein laga 123/2015 opinber fjármál og sér í lagi þegar horft til þess að Ríkisendurskoðun gagnrýnir þetta á sinn kurteislega hátt, myndi ég segja mjög harðlega, og þeirri gagnrýni í engu svarað í nefndaráliti meirihluta. Þetta þykir mér miður. Ég held að við hljótum að þurfa að horfa til þess hvernig ætlum við að móta þetta fyrirkomulag áfram. Af því að þegar horft til þess hvernig varasjóði síðan beitt og sama gagnrýni hefur komið upp beitingu varasjóður, hvort að beiting hans rúmist innan ramma laga opinber fjármál eða ekki. En ef að þetta eiga að vera vinnubrögðin, að þessu teknar
pósitífar sjálfstæðar ákvarðanir til útgjaldaaukningar innan ramma varasjóðsins hins almenna, útgjaldaákvarðanir ráðherra, nýjar, varasjóðurinn varið í þetta og síðan sé komið til þingsins og óskað eftir fjárauka til að bregðast við hinu óhjákvæmilega. Þá er það mjög umhugsunarvert og kannski væri það bara miklu betra að taka einfaldlega heimild almenna varasjóð út og segja að þá skulum við bara hafa fjáraukann áfram. Af því að þetta finnst mér sú aðferðafræði sem hér er dregin upp af ríkisstjórninni, að taka sjálfstæðar ákvarðanir varðandi aukin fjárframlög til vegagerðar til dæmis, án þess að gera minnstu tilraun til þess að mæta þeim með einhverjum öðrum hætti, heldur draga beint á varasjóðinn, hafa síðan ekki efni á því sem þau telja vera óhjákvæmilegar aðgerðir í lok árs og koma þá með frumvarp til laga fjárauka. Þetta þykir mér ótæk vinnubrögð. Og bara til að nefna viðbótardæmi, hér í lögum fjárauka er til dæmis verið að biðja viðbótarfjárframlag til atvinnuleysistrygginga. Hér tók ríkisstjórnin, eða hæstv. Félagsmálaráðherra, ákvörðun mitt ár að hækka viðmiðunarfjárhæðir atvinnuleysisbóta með þeirri fullyrðingu að fyrir þessu væri til nægt fé, en síðan er raun og veru sami ráðherra eða sama ráðuneyti mætt hér undir lok árs til þess að biðja viðbótarfjárframlög í fjárauka til þess að mæta útgjaldaskuldbindingum. Þetta þykja mér ekki vera fyrirmyndar vinnubrögð. Við getum horft á títtnefnt kirkjujarðasamkomulag. Það er ekkert óvænt, ófyrirséð hvað það varðar. Við höfum gert þetta árlega núna allnokkurt skeið. Þessi útgjaldaliður hefði annaðhvort átt að koma, ég segi nú ekki að það hefði verið til mikilla bóta en hefði komið að almennu varasjóði, en það hefði þó kannski verið lítillega skárra, en hann hefði bara auðvitað átt að vera inn á fjárlögum. Við vorum að afgreiða hann í fjárauka hér fyrir ári síðan á sama tíma vorum að afgreiða fjárlög. Það hefði verið þá vænlegast væntanlega að taka þetta inn á fjárlög þess árs. Fleiri svona liði mætti tína til, ég ætla ekki að fara að tyggja þá upp hér hvern fyrir sig. En ég staldra enn og aftur við það veldur mig vonbrigðum hvernig fjárlaganefnd eða meirihluti fjárlaganefndar tekur á þessu máli. Ég hefði viljað að við hefðum tekið okkur lengri tíma í yfirferð yfir fjáraukann. Við hefðum krafist ítarlegri rökstuðnings af hálfu ráðuneytanna á því hvað var gert til þess að reyna að forðast að leita heimildar í fjárauka og að ráðuneytin hefði þá bara hvert fyrir sig komið fyrir fjárlaganefnd til þess að útskýra og rökstyðja málflutning sinn. Af því mér er mjög annt það aðhald sem á að vera í lögum opinber fjármál og mér finnst að í framkvæmd bæði þessara miklu útgjaldaaukningar sem er í fjárlögunum núna og svona hvernig þessi grundvallar gildi laganna sjálfbærni, festu, fyrirsjáanleika eru svona teygð og toguð hér í meðhöndlun meirihlutans. Þá finnst mér við vera að vatna þessi nýju lög ansi hratt út. Þannig að aðhald þeirra og agi verði mun minna heldur en að var stefnt. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, örstutt mér flaug það í hug þegar að hv. þingmaður nefndi einmitt viðbætur meirihlutans að í lögum opinber fjármál að þá er sérstaklega tekið til þess að ráðherra sé heimilt ef það skýrist þörf að leita aukinna fjárheimilda í frumvarpi til fjáraukalaga. Og þá velti ég bara fyrir mér hvort Alþingi sé heimilt til þess. Þegar í rauninni allt kemur til alls. Við erum jú með fjárveitingavaldið og gerum þessar fjárheimildir til framkvæmdarvaldsins. En samkvæmt lögum opinber fjármál þá eiga þær fjárheimildir bara að sveiflast kringum 30. greinin eða þá í mínus og dragast frá fjárheimildum næsta árs ef að þær koma út í mínus og svo framvegis. Og ef að það koma upp þessi tilvik sem þessi þröngu tilvik sem talað að þá sé hægt að allavega laga þau. En að Alþingi komi allt í einu inn og segi þetta hérna, þetta svona óvænt og svo framvegis. Það ætti að vera náttúrulega ráðherra sem að koma inn og segja að þetta sé óvænt
óvænt tilvik sem þarf að bregðast við með fjárheimildum. Það er mjög undarlegt ef Alþingi kemur á móti og segir þetta var svona óvænt hérna hjá okkar megin, þó við vitum það ekki. Bara svona, mér datt þetta í hug allavega. Og svo vildi ég bæta við varðandi kirkjujarðasamkomulagið, þar sem að hv. þingmaður taldi upp sem sagt skilyrðin, og þá myndi ég bæta við það, hvað þá tímabundið? Það er alls ekki tímabundið. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og þetta er áhugaverðar vangaveltur. Þessar viðbótarbreytingartillögur bar svo brátt að inn í nefndina að ég eiginlega þekki ekki alveg hvernig þær eru komnar til. Ég vænti þess nú að þær séu komnar til vegna beiðni þá viðkomandi ráðherra til nefndarinnar. En auðvitað staldrar maður alltaf við og segir, maður hefði viljað sjá ráðherra fyrir nefndinni með ítarlegan rökstuðningum af hverju er þetta óhjákvæmilegt, hvernig má bæta hér úr. En því var ekki til að dreifa í þessu tilviki. Og þetta með kirkjujarðasamkomulagið, það er bara mjög góð ábending. Það er ekkert tímabundið. Hér er samningur vísu í einhverjum ágreiningi, en það er svo sem líka vert að hafa í huga að þar er verið meðal annars með rökstuðningi að bæta þjóðkirkjunni upp launakostnað vegna aðhaldsaðgerða sérstaklega frá hrunárum, og þar fengum við, það var hin umsóknin sem náði að komast inn í þetta mál, kom frá Fríkirkjunni í Hafnarfirði, þar sem var bent á að hér væri verið að mismuna söfnuðum, því að aðrir söfnuðir væru að starfrækja sína starfsemi með nákvæmlega sama hætti, greiddu prestum sínum í takt við ákvarðanir kjararáðs sem fengju engar slíkar upphættur eins og hér væri verið að úthluta þjóðkirkju. En ég verð bara að segja, ég er ánægður með þær breytingartillögur sem hv. flutningsmaður 1. minnihluta er hér með fyrir þinginu, og ég styðji þær allnokkrar allavega, því að þetta þurfum við þurfum að taka til í þessu. Hv. þingmaður hefur fallið frá síðara andsvari. Þá veitir andsvar hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmaður fyrir hans framsögu og mörgu sammála því sem hann rakti í sinni ræðu, en annað sem ég vil gera athugasemdir við. Ég vil ekki taka undir það að breytingartillögur okkar séu illa ígrundaðar eða úr lausu lofti gripnar og þær breytingar sem þarna er að gera. Ég lít á mótmæla því. Ég er ekki með háan starfsaldur í pólitík, virðulegi forseti. Ég hef samt pólitíska fortíð að því leyti að ég satt tíma sem formaður fjárlaganefndar í ríkisstjórnarmeirihluta sem hv. þingmaður sat í ríkisstjórn. Og það sem mér finnst alltaf ósiður við stjórnmál, virðulegi forseti, þegar menn koma og tala eins og þeir eigi ekki sér sína sögu, og þá ætla ég ekkert að segja neitt meir það. Mér langar bara að biðja hv. þingmann að minnast þess og bregðast við því að sú ríkisstjórn sem sat meðan ég var formaður hv. fjárlaganefndar greip til þess á miðju ári að færa fjármuni til samgöngumála upp á 1,2 milljarða, og þá langar mig að biðja hv. þingmann að svara því hvernig hann hefði farið með það í frágangi fjárlaga. Við studdum báðir ríkisstjórn sem lagði fram fjárlagafrumvarp á því hausti, þar sem enn var þessi ósiður uppi að gera ekki ráð fyrir fullnaðargreiðslum fyrir kirkjujarðasamkomulagið. Við sátum líka uppi með það á haustdögum í þeirri fjárlaganefnd að hv. heilbrigðisráðherra sem þá satt var komin inn að 6 milljarða fram yfir á sínum heimildum vegna niðurgreiðslu lyfja. Hvernig hefði hv. þingmaður brugðist við því í þeim ríkisstjórnarmeirihluta? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson.
Forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og vil nú byrja á því að segja að ég held að við deilum nokkuð skoðunum í þessum efnum að vilja að hafa þessa hluti í lagi. Og það er alveg vel til fundið hjá hv. þingmanni að minna á þessi atriði sem mörg hver voru ekkert endilega til neinnar fyrirmyndar. Það er til dæmis alveg hárrétt að þar var komið fram haustið 2017 enn eitt fjárlagafrumvarp þar sem ekki var gert ráð fyrir fyrrnefndu kirkjujarðasamkomulagi. Og það er þá alveg jafn mikil sameiginleg skömm okkar í raun og veru í því efni. Þetta er bagalegt fyrsta lagi auðvitað að málinu sé ekki lokið því að það hefur auðvitað staðið þetta ágreiningur nokkuð lengi með þó viðurkenningu á því að þetta þurfi að semja og ljúka en að lágmarki að taka þetta einmitt inn í fjárlagagerðina. Ég er eins og hv. þingmaður einmitt ekki með mjög langa sögu í pólitík og er sjálfur í raun og veru hér gæti sagt í starfsnámi á köflum og þess vegna get ég ekkert annað en tekið bara undir að það er alveg rétt að í tíð þeirrar ríkisstjórnar voru framúrkeyrslur til dæmis á sviði sjúkratrygginga og lyfjakostnaðar sem að ekki var brugðist við með neinum öðrum hætti. Ég þekki það líka bara vel að þar voru framúrkeyrslur sem ég taldi reyndar á þeim tíma algjörlega óhjákvæmilegar sem að snéru að örorkubyrði og kostnaði við ellilífeyrisgreiðslur sem að voru vanáætlaðir í fjárlagavinnunni ársins 2017 enda höfðu orðið miklar kerfisbreytingar sem menn voru að reyna að ná utan hvað fæli í sér í þeim kostnaði. Sumt verður ekki ráðið við, annað er skylda ráðherra vissulega til þess að reyna að bregðast við með einhverju niðurskurði og ég hygg að það megi í það minnsta heimfæra það á það sem sneri að til dæmis lyfjakostnaði og sjúkratryggingum að þar hefði þurft að bregðast við með öðrum hætti. En þó vil ég taka það fram að í tíð þeirrar ríkisstjórnar fannst mér vera mjög varlega rætt notkun fjárauka. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka ærleg svör hv. þingmanns en ég tók eftir því og hjó eftir því að hann sagði að honum fannst óhjákvæmileg útgjöld og ég hlýt þá bara að spyrja aftur eins og ég sagði í mínu fyrra ansvari og spurði í mínu fyrra ansvari. Hvernig sá hv. þingmaður fyrir sig að taka á því í fjárlögum þá sem eftir fylgdi ef að ríkisstjórnin sitji áfram? Hefur hv. þingmaður alveg efni á þeirri hörðu gagnrýni sem hann flytur á fjáraukafrumvarpið sem við ræðum hér? Og ég tek undir það og fagna því og bara er alveg á þeim stað staddur eins og hv. þingmaður þegar hann segir það við viljum meiri aga, við viljum vera fastari fyrir í fjárstjórnarvaldri okkar en við eigum líka að kannast við þau verkefni sem við höfum staðið frammi fyrir sjálf og vera þá sanngjörn í þeirri gagnrýni sem við setjum fram. Svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég er bara alveg hjartanlega sammála hv. þingmanni að sjálfsögðu þurfum við að gæta sanngirni og samkvæmni í okkar gagnrýni og yfirlýsingum. Það var alveg skýrt í umræðum þeirrar ríkisstjórnar þar til að upp úr því samstarfið slitnaði haustið 2017. Þar var ekki komið til umræðu ennþá að grípa þyrfti til fjáraukalaga. Það var ennþá gert ráð fyrir því á þeim tímapunkti að þetta myndi rúmast innan ramma hins almenna varasjóðs. Framúrkeyrslan reyndist síðan mun meiri þegar upp var staðið heldur en að meðan að ríkisstjórnin var enn starfandi síðan breytist auðvitað ríkisstjórnin í svokallaða starfsstjórn sem tekur engar stórpólitískar ákvarðanir og lauk 3 mánaða skeiði sínu þannig. En ég fullyrði það eins og bara fullum fettum að þegar hér birtist síðan fjárauki þá veturinn eða í desember á síðasta ári upp á 21 milljarð, það kom mér verulega á óvart. Það voru vissulega teknar ákvarðanir inn í hann sem að sneri til dæmis að uppgreiðslu lána sem að kostuðu 8 milljarða en spara ríkissjóði verulega fram á veginn og taldi ég það fullkomlega uppfylla skilyrði laga opinber fjármál. En mér fannst líka þar vera bætt á lokaspretti talsverð inn sem af útgjaldaliðum sem ég kannaðist ekki við.
hafandi setið í starfsstjórn þar til fáeinum vikum áður. Þannig að ég er bara að tala hér það að það þarf að fara mjög varlega með fjáraukann sem slíkan og mér finnst ég enn sjá meiri og sterkari rökstuðning fyrir því að tína útgjöld hér inn heldur hvernig hafi tekist til að koma í veg fyrir þau. Og það þykir mér miður. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Við erum hér að ræða frumvarp til fjáraukalaga fyrir árið sem er að líða, 2018. Og fyrir liggur nefndarálit meirihluta hv. fjárlaganefndar og hv. þingmaður Haraldur Benediktsson, varaformaður nefndarinnar, fór hér með framsögu og gerði nefndaráliti meirihlutans mjög góð skil og fór vel yfir þá vinnu sem að nefndin fór í á þeim stutta tíma sem hún hafði til að fjalla málið og stutta tíma frá fyrstu umræðu þar sem að hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra mælti fyrir málinu á síðastliðinn föstudag. Það er ljóst að tíminn hefur verið knappur og við höfum reynt hins vegar að nýta hann eins vel og kostur er. Nú í 26. grein laga um opinber fjármál er kveðið á frumvarp til fjáraukalaga og þar segir, með leyfi forseta, ráðherra er heimilt ef þess gerist þörf að leita aukinna fjárheimilda í frumvarpi til fjáraukalaga til að bregðast við tímabundnum ófyrirséðum og óhjákvæmilegum útgjöldum innan fjárlagaársins, enda hafi ekki verið unnt að bregðast við þeim með úrræðum sem tilgreind er í lögum þessum. Og tilvitnun lýkur hér. Hér er að ræða sömu skilyrði og sett eru fyrir notkun almenna varasjóðsins. Ákvæðið setur þannig þrengri skilyrði en giltu til að mynda í gömlu fjárreiðulögunum, enda er gert ráð fyrir úrræðinu eins og millifærslum, öðrum úrræðum eins og millifærslum og varasjóði fyrir málaflokka og almenna varasjóðnum sem ætlað er að mæta helstu frávikum frá áætlunum og því er gert ráð fyrir að umfang fjáraukalaga verði og eigi að vera minna en verið hefur í það minnsta og ég hef greint það mjög vel hér í ræðum hv. þingmanna og nefndarmanna hv. fjárlaganefndar og prýðis gagnrýni og svona þennan sameiginlega vilja og sýn að gera betur. Ég tel þó, virðulegi forseti, að við séum á réttri leið í þessu og ég held að metnaðurinn sé sá sami og það er vel. Hér er hins vegar gert ráð fyrir því þegar ég segi að við séum svona á réttri leið í þessu að umfang fjáraukalaga nú verður minna en verið hefur. En þó vil ég taka undir með þeim sem hafa bent á til að mynda framsögumaður 1. minnihluta hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson sem kom inn á það að í þetta hlutfall 0,7% þá mætti taka hér tillit til þess að þá er búið að taka úr almenna varasjóðnum og það er hárrétt ábending. Nú við erum vissulega í innleiðingarferli og það er mikilvægt að við nýtum verkfæri laganna og náum þeim markmiðum sem meðal annars voru að draga úr umfangi fjárauka. Það var beinlínis markmið og við eigum að vinna að því markmiði og ég held að það hafi komið mjög vel fram hjá öllum þeim sem hafa tekið þátt í þeirri umræðu hér. Og hv. þingmaður Haraldur Benediktsson dró ekkert undan í því þegar hann fór yfir álit meirihluta. Og mér finnst mikilvægt að árétta það sem fram kemur í áliti meirihlutans að enn sem komið höfum við ekki náð fullum tökum á beitingu verkfæranna og uppfylla þessi markmið og dregið fram að enn séum til dæmis óráðstaðar 800 milljónir króna á almenna varasjóðnum. Þá þarf að rýna betur notkun varasjóða einstakra málaflokka og
Það er mikilvægt í því efni að klára reglugerð notkun almenna varasjóðsins, en í 67. gr. laga opinber fjármál er kveðið á reglugerðarheimild ráðherra sem skal í reglugerð mæla fyrir nánari framkvæmd laganna og þar á meðal varasjóðinn, þar sem segir í 6. tölulið 67. gr. að ráðherra skuli í reglugerð mæla fyrir ráðstöfun fjár úr varasjóði á grundvelli skilyrða sem koma fram í 1. málsgrein 24. gr. sem fjallar almennan varasjóð í A-hluta. Það er mikilvægt að við ýtum á eftir því að þessi reglugerð verði kláruð í samræmi við 67. gr. laganna. Í frumvarpinu, ólíkt því sem áður var, er nú eingöngu fjallað einstök útgjaldatilefni sem ekki rúmuðust innan ramma fjárlaganna. Þannig að ekki er að ræða heildstætt endurmat á fjárlögum. Ég vil þó vísa í töflu á blaðsíðu 46 og birt í nefndaráliti meirihlutans sem veitir ágætis yfirlit yfir þessi tilefni og síðan fjallað frekar í meðal annars í greinargerð frumvarpsins sjálfs. Þar kemur fram meðal annars að breytingar á útgjaldaskuldbindingum eru 56.597 milljónir eða 56,6 milljarðar króna. Og vegur þar þyngst til hækkunar tæknileg útgjaldamál vegna breyttrar framsetningar og millifærslna upp á 48 milljarða króna, þar sem fyrst og fremst er að ræða samræmingu áætlana og reikningsskila í takt við innleiðingu á IPSAS reikningsskilastaðlinum vegna lífeyrisskuldbindinga og afskrifta skattakrafna og breyttrar framsetningar og flokkast því undir það sem við höfum kallað og hefur komið fram hér í umræðunni tæknilegar færslur. Þar sem í samræmi við alþjóðlega staðla fara breytingarnar í gegnum rekstrarreikninginn. En eins og hv. framsögumaður greindi hér ágætlega hafa þessar breytingar ekki áhrif á afkomuna samkvæmt 1. gr. fjárlaga þar sem afkoman fer í samræmi við svokallaðan hagskýrslustaðal GFS. Eftir standa 8,6 milljarðar til breytinga og hækkunar annarra útgjaldamála, málefnasviða og málaflokka ráðuneyta. Þar er hæsta fjárhæðin 3,2 milljarðar króna til hækkunar fjárheimilda vegna yfirtöku lífeyrisskuldbindinga. 985 milljónir króna umfram forsendur fjárlaga skýrist af endurmati á útgjöldum Fæðingarorlofssjóðs og kemur til af aukinni þátttöku foreldra sem auðvitað var markmiðið jákvætt og svo aukins kostnaðar á hvern greiddan dag í fæðingarorlofi vegna launabreytinga. Og það er auðvitað jákvætt að fleiri vilja taka orlof. Þá ratar hér inn 784 milljónir króna framlag til að efna samning milli ríkis og kirkjujarðasamkomulag svokallað. Og þetta kom hér ágætlega fram í andsvörum hv. þingmanns og framsögumanns meirihluta Haraldar Benediktssonar og hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar að þetta hefði verið orðið óþægilega reglubundið og mikilvægt að þetta samkomulag sé klárað þannig að við getum farið að sjá þetta bara í þessum reglubundna farvegi í fjárlögum og ég held að það hafi komið fram hjá flestum þeim sem hafa talað í dag. Ég vil aðeins koma inn á það sem kom fram í umræðunni hér áðan. Það kom umsögn við fjáraukalagafrumvarpið frá Fríkirkju í Hafnarfirði. Það má alveg skoða það sjónarmið að með svona kjarasamningsbundnum hækkunum og svona mismunandi útfærslu sem á sér stað í kirkjujarðasamkomulagi við þjóðkirkju, þar sem verið er meðal annars að greiða laun presta og því ekki til að dreifa hjá öðrum trúfélögum þá er það auðvitað sjónarmið sem að ber að skoða að það geti svona þróast í átt að einhvers konar mismun og það er bara umsögnin svona rökstuddi það ágætlega. Ég koma því á framfæri að svo umsögn barst hér við málið en ég held að fari mjög vel á því að taka það upp hér í endurskoðun ríkisfjármálaáætlunar svona á heildstæðri grunni út frá þessu málefnasviði. Taka það heildstætt þá þegar við förum í gegnum ríkisfjármálaáætlun.
og þetta kirkjujarðasamkomulag sem ekki hefur náð til enda og þessum umsögn frá Fríkirkjunni í Hafnarfirði. Vegna þess að Fríkirkjunni í Hafnarfirði var jafnframt með umsögn við fjárlögin sem sneri að sóknargjöldunum, sem þá hinn þátturinn. En þessi trúfélög fá sóknargjöld sem taka ekki sömu breytingum og í gegnum þetta kirkjujarðasamkomulag. Þannig að ég vil nú koma því að hér, virðulegi forseti, að við tökum þetta mál svona heildstætt fyrir við endurskoðun ríkisfjármálaáætlunar. Samgöngumál eru 569 milljónir króna, helst vegna snjómoksturs og seinkun Vestmannaeyjaferju, þessara 9 sem svokölluð er. Fjölgun umsókna alþjóðlega vernd, 500 milljónir króna, en búist var við fækkun umsókna, en umsóknum frá ríkjum sem ekki teljast til öruggra ríkja hefur ekki fækkað eins og vonast var eftir, og þetta fengum við hér í svari. En við í ljósi þess að var stuttur tími að þá sendum við svör á öll ráðuneyti til að bregðast við þeim útgjaldatilefnum sem að ég er hér að fara yfir. Og þá er hér framlag til rammaáætlunar vísindarannsókna ESB, 491 milljón króna. Það hefur komið fram hér í umræðunni umfram útgjöld vegna sjúkraþjálfunar, 469 milljónir króna, sem er athyglisvert mál, sem kemur til að því að eftirspurn eftir sjúkraþjálfun eykst í kjölfar nýs greiðsluþátttökukerfis, þar sem komum hefur fjölgað 17%, en segja má að hafi einhverju marki þróast með jákvæðum hætti, þar sem greinanlega hefur dregið úr stoðkerfis vandamálum. Það er litið til fjölgunar þeirra sem metnir eru á 75% örorku vegna stoðkerfisvanda, og það út af fyrir sig er jákvætt, en það segi ég með þeim fyrirvara að mat á fjárhagslegum ávinningi. Og ræddi þetta við hv. þingmann Birgi Þórarinsson í andsvari og get tekið undir með því sem kom fram hjá hv. þingmanni og í svörum frá ráðuneyti að við þurfum að skoða þá samninga og ráðherra ber að skoða hvernig bregðast skuli við. Það þarf meðal annars að meta það jákvæða sem kemur til af þessu og svo kostnaðaraukann og meta það í einhvers konar samhengi. Vinnumarkaður og atvinnuleysi hækkar 480 milljónir króna vegna atvinnuleysistryggingasjóðs, vinnustaðasamninga og aukinna útgjalda ábyrgðasjóðs launa vegna aukningar gjaldþrota fyrirtækja á árinu, en umtalsverð fjölgun hefur orðið á gjaldþrotum fyrirtækja frá fyrra ári. Fyrstu 9 mánuði ársins eru þau 750 talsins, sem er tæplega 60% fjölgun frá sama tímabili ársins 2017, sem er eitthvað sem þarf að skoða, eins og kom fram í nýlegu viðtali við forstjóra Vinnumálastofnunar, Gissur Pétursson, í fréttamiðli, að það væri þess virði að rannsaka betur, væri óværa í okkar efnahagslífi, svo ég noti hans orð, og bæri að taka á þessari óværan sem við nefnum kennitöluflakk. Ég ætla að leyfa mér hér, virðulegi forseti, að vitna í stjórnarsáttmála hæstv. Ríkisstjórnar vinnumarkaðinn, þar sem segir: Ríkisstjórnin vill vinna með aðilum vinnumarkaðarins að ábyrgum vinnumarkaði, innleiða þarf ákvæði keðjuábyrgð í ólíkum atvinnugreinum, vinna gegn kynbundnum launamun, félagslegum undirboðum, mansali og kennitöluflakki og efla vinnueftirlit. Þessar tölur sem ég fór yfir hér áðan tala sínu máli og ég vil hvetja hæstv. ríkisstjórn til að fylgja eftir þessum áformum í því lifandi samtali meðal annars sem hún hefur átt við aðila vinnumarkaðarins. Ég ætla að koma aðeins hér að vinnusamningum öryrkja. Þeim hefur fjölgað umfram það sem áætlanir gerðu ráð fyrir og því er mætt með viðbótarheimild upp á 187 milljónir króna, en vinnusamningum öryrkja hefur fjölgað meira en 20% miðað við áætlun fjárlaga. Þannig að eftirspurn eftir vinnusamningu hefur þannig vaxið mjög mikið á árinu, sem eru afar jákvæðar fregnir. Það sem eðlilega skiptir þetta úrræði miklu máli fyrir þennan hóp og það er hins vegar rétt að geta þess hér að það er metið svo að með 250 milljón króna viðbótarframlagi við aðra umræðu fjárlaga þá er þessi liður ekki talinn vanmetinn inn á árið 2019. En þetta er hins vegar eitt af þeim málefnum sem maður
þegar maður fær skýringar við því af hverju kostnaðaraukinn og við hverju verið að bregðast er jákvætt. Og þá erum við að ná einhverjum árangri í því sem við erum að reyna að fá fyrir þau útgjöld sem við erum að leggja til. Það sem kannski helst skiptir máli við frávik frumútgjalda sem hlutfall af fjárlögum, að þau hafa ekki verið lægri síðan 2013, og ég kom aðeins hér inn á áðan og fyrr í ræðunni, að við höfum kannski ekki náð fyllilega upprunalegum markmiðum að draga úr umfangi fjárauka og beitingu þeirra verkfæra sem lögin opinber fjármál færa, að þá þetta vísbending að horfa til betri vegar. Hér hlutfallið 0,7% en ég ítreka það auðvitað rétt að taka tillit til varasjóðsins almenna í þessu, eins og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson benti á. En í tölfræðinni sem ég hef hér úr meirihlutaáliti fjárlaganefndar var á árabilinu 1998 til 2008 5%, en í kjölfar bankahruns og stóraukins aðhalds sem að því leiddi var hlutfallið 1,6%. Þannig að ef við tökum varasjóðinn með þá erum við farin að slaga í það hlutfall. Engu að síður þá má alveg horfa jákvætt á þessar tölur og við viljum trúa því að við séum á réttri leið með að nýta okkur það sem lagt var upp með lögum opinber fjármál og beita þeim verkfærum til þess. Ég fór hér yfir breytingar á fjárheimildum eftir tilefnum, en einnig í greinargerð frumvarpsins gerð grein fyrir breytingu fjárheimilda eftir hagrænni skiptingu í rekstrartilfærslur, fjármagnstilfærslur og fjárfestingarframlög, og þá einnig að finna umfjöllun breytingar fjárheimilda eftir málefnasviðum. Ég sagði hér áðan í upphafi ræðu fjáraukalög og hlutverk þeirra að þá það þannig í dag að ekki eru lagðar til breytingar á tekjuhlið fjárlaga né lagðar til heildstæðar breytingar á útgjaldahlið í frumvarpinu með tilheyrandi áhrifum á afkomu og sjóðstreymi ríkissjóðs eins og áður var, eða beinlínis gert ráð fyrir að fari fram endurmat á afkomunni. En endurmat á afkomu ársins 2018 má hins vegar sjá í greinargerð og má lesa í töflu á blaðsíðu 55 og byggir á nýjustu þjóðhagsspá Hagstofu Íslands. Þar gert ráð fyrir að bæði tekjur og gjöld verði lítillega hærri en gert var ráð fyrir. Áætlaðar heildartekjur verði 4,4 milljónum hærri en í fjárlögum og heildargjöldin verði 700 milljónum krónum hærri eða óveruleg frávik frá 807,3 milljörðum í 808 milljarða. Og ég vil hérna við þetta tækifæri, virðulegi forseti, raki augun í áliti meirihluta fjárlaganefndar á blaðsíðu 3 kemur fram að gjöld ríkissjóðs að áætlað er að heildargjöldin verði nánast sömu og í fjárlögum ársins eða 0,7 milljónum krónum lægri. Þetta á auðvitað að vera hærri, 700 milljónum hærri, svo ég komið því að. Nefndin hafði vissulega óvenju skamman tíma og brá á það ráð að kalla eftir upplýsingum og svörum frá ráðuneytum og tíminn sem gefinn var til svara ekki mikill, og ég vil nota hér tækifærið og taka undir með hv. framsögumanni Haraldi Benediktssyni nefndarinnar með þakkir til fjármálastjóra ráðuneytanna fyrir skjót viðbrögð. Þau svör skiluðu ágætis útskýringum og svo sem hv. framsögumaður gerði hér góð skil í framsögu og yfirferð nefndarálits meirihlutans og eins þær breytingartillögur sem meirihluti nefndarinnar leggur til. En samtals hækkun gjaldheimilda frá frumvarpi vegna þessara færslna 248,1 milljón króna og vegur þar þyngst framlag til nýsköpunar, svokallaðir þjálfunarstyrkir, 137,9 milljónir króna til Algalíf Iceland ehf. Sem byggir á grundvelli fjárfestingarsamnings sem ríkisstjórn Íslands gerði 28. janúar 2014. En þar kveðið á með fyrirvara sérstaka heimild í fjárlögum samkvæmt ákvörðun Alþingis að félagið ætti rétt á þjálfunaraðstoð vegna kostnaðar sem hlýst af þjálfun starfsmanna og atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið hefur nú yfirfarið og staðfest, og þá fær Alþingi nú við þetta tækifæri til að fjalla það mál.
Þá er að ræða svokallaðar leiðréttingar og millifærslur sambærilegar við þær sem við sáum í fjárlögum, samtals 300 milljónir króna á 11 liðum, og þá er gerð hér tillaga að falla frá 25 milljóna króna framlagi til Þjóðleikhússins sem gert var ráð fyrir í frumvarpinu í tengslu við kjarasamninga. Meirihlutinn leggur til að þess í stað verði þessu verkefni vísað á almennan varasjóð fjárlaga eins og lögin myndu gera ráð fyrir, og vegna þess að þar að ræða kjarasamningstengd atriði umfram forsendur fjárlaga. Ég vil hér taka undir með öðrum hv. þingmönnum sem hér hafa tekið til máls að mikilvægi þess að við virðum markmið laga um opinber fjármál um sjálfbærni, varfærni, stöðugleika, festu og gagnsæi og öguð vinnubrögð, og þakka hér í lokin allri hv. fjárlaganefnd fyrir góða vinnu. Háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, veitir andsvar. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir málefnalega ræðu og góða yfirferð á málinu. En það var eitt sem ég hjó í varðandi ræðu hans, að það var talið um innleiðingarferli á lögum um opinber fjármál. Og þá langar mig til þess að velta því fyrir okkur hérna, hvenær segjum við nei við fjárheimildabeiðni sem ekki rökstudd samkvæmt lögum um opinber fjármál? Hvert er innleiðingarferlið þar? Hvenær lýkur því innleiðingarferli? Í lögum um opinber fjármál þar eru til dæmis ársskýrslur með undanþágu. Það þurfti fyrst að leggja fram á þessu ári en ekki fyrr. En hvar er sem sagt undanþágan fyrir því að sleppa að fylgja þröngum skilyrðum varasjóðs og fjárauka? Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni andsvarið. Ég gæti auðvitað verið býsna meinlegur og lesið hér upp úr lögunum um tímabundið, ófyrirséð og óhjákvæmilegt. En ég ætla hins vegar að taka undir með hv. þingmanni. Ég held að við eigum að venja okkur að því að tala um innleiðingarferli. Það var svona upphaflega metið 3 ár, eftir atvikum hvaða pappírum maður les 5 ár, og nú eru komin 3 ár. Þannig að við eigum bara hætt að tala um innleiðingarferli og fara að virkja verkfæri laganna eins frekast og kostur er og fara eftir þeim. Það er bara þannig. Þannig að ég skal bæta mig þráð í tali og hætta að tala um að við séum í ykkur innleiðingarferli eins og það sé ykkur syndaflaust fyrir því að horfa í gegnum fingur sér með það að útgjöld séu tímabundin ófyrirséð og óhjákvæmileg. Við verðum auðvitað alltaf í stóru myndinni, þá bara ber okkur að veita framkvæmdarvaldinu aðhald og eftirlit, af því að hv. þingmaður kom hér inn á skýrslu ráðherra. Og ég að því við erum núna fyrsta skipti að skoða kannski meira formið á skýrslunum, af því að þær gilda árið 2017, en það er gott fyrir hv. fjárlaganefnd að fara í gegnum það, en ég held að það verði, og það verði gagnlegt, en ég held að það verði býsna fróðlegt þegar við förum að taka ársskýrslur ráðherra ég ætla ekki að segja innleiðingarferli, í ferlinu sjálfu sem að lögin eru í raun og veru. Þetta ferli, stefna, áætlun, fjárlög og svo ársskýrslur, og þá metum við. Þá verður það svona hluti af þessu sem við tölum um sem framkvæmd fjárlaga. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Björn Leví Gunnarsson. Ég bara þakka kærlega þessi skilaboð og hlakka til þess að styðja hæstv. formann fjárlaganefndar í þeirri vinnu sem þetta er núna þá í framhaldinu, sem þetta ekki innleiðing heldur bara að framfylgja lögunum. Og fyrst að við erum að tala um ársskýrsluna hvað það varðar, þá hlakka ég mjög mikið til þess að sjá næstu fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar og vonast til þess að hún verði þannig framsett að ársskýrslur ráðherra verði gagnlegar.
því að þær ljúka einmitt því ferli á því sem er rauninni mat á því hvernig tókst að framfylgja stefnu ráðherra sem var sett fram í fjármálaáætlun. Þannig ef stefnan er ekki framsett til dæmis með kostnaðarmati og svo framvegis, þá er ómögulegt að meta það í ársskýrslunni hvort að þær fjárheimildir sem var lagðar til í stefnuna og aðgerðirnar sem fylgja stefnunni hafi skilað tilætluðum árangri eða ekki. Þannig að ef við erum ekki lengur í innleiðingarferli, þá á það einmitt við líka fjármálaáætlunina sem er fyrsta skrefið í áttina að ársskýrslunni sem slíkri. Þannig að ég bara hlakka til að sjá fjármálaáætlun næsta árs. Ég hlakka til að sjá hvernig við förum yfir einmitt notkun varasjóðs og mögulega ekki fjárauka þá á næsta ári. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni hér vangaveltur hér og í seinna andsvari. Ég skildi ekki eftir eina beina spurningu en ég deili alveg þessari tilhlökkun. Svo hjálpi þér hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. En ég deili þessari tilhlökkun og af hverju segi ég það? Vegna þess að nú erum við búin að klára ríkisfjármálaáætlun og svo erum við að fara í endurskoða ríkisfjármálaáætlun og við erum búin að fara í gegnum 2 fjárlög og við erum með að baki þessu eins og lögin kveða ríkisfjármálastefnu og þetta er virkilega mikil yfirferð og umfjöllun í gegnum ríkisfjármálaáætlun og hv. fjárlaganefnd stóð sameiginlega að fjölmörgum ábendingum á 3. tug ábendinga sem er mjög mikilvægt að halda utan og fylgja eftir og jafnframt að því að hv. þingmaður kom hér inn á stefnu og markmið sem fylgja stefnu á einhverju leið, ef við tölum svona stefnumótunar tungumálið, að þá er jafnframt mikilvægt sem ég veit að mjög hugleikið hv. þingmanni er að fá tölusett markmið. Fækka þeim frekar, hafa þau skýr og tölusett, kostnaðarmetin. Og við erum alveg á sömu línu í þeim efnum og þess vegna deili ég algjörlega þessari tilhlökkun. En svo er annað, svo ég endi nú á því sem við hófum umræðuna á varðandi innleiðingarferli, þá er ég ekki viss að við fáum alla í kringum okkur til þess að hætta að tala innleiðingarferli. En ég skil skilaboðin og mun sannarlega hafa þau í huga. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, hér erum við að fjalla fjáraukalög vegna þess árs sem nú er senn á enda og eitt og annað búið að fara hér fram og ræða hér í dag. Ég ætla nú svona kannski bara að byrja á því að taka hér undir með félögum mínum og ég held að sé sameiginlegt markmið okkar að reyna að vanda vel til verka og svona draga úr þörfinni fyrir því að við þurfum að setja hér fram fjáraukalög og ég held þrátt fyrir áformum og hvað ég segja tilraunir til þess að gera góðar áætlanir að þá kannski verðum við að horfast í augu við það að það getur jú alltaf eitthvað skolast til í því þrátt fyrir að allir séu að vilja gerðir en það auðvitað á að minnka eftir því sem að við förum oftar í gegnum þetta ferli og það verður nú að segjast eins og er að starfsfólki er nú kannski stundum vorkunn þegar það eru kosningar ár eftir ár og það er verið að gera mörg frumvörp og margar stefnur og fjárauka og alls konar hvað ofan í annað. Þannig að það er kannski ekkert óeðlilegt að eitthvað skolist til og ekki sé kannski nægilega vel utan það haldið. En ég held að við getum verið ánægð með hvað við segja langt við erum þó komin og þetta er lítið núna sem betur fer og við höfum haft á stefnu að við viljum draga úr þessu og ég held að nefndin sé alveg einhuga það
að því hér var minnst á innleiðingarferli. Ég man að þegar að við fórum til Svíþjóðar fjárlaganefndin og ræddum við kollega okkar þar og Ríkisendurskoðun og fleiri aðila, að þá nefndu nú allir að þetta gæti tekið alltaf 10 ár, þetta innleiðingarferli, og auðvitað er það ekkert búið. Það eru sumir hlutir sem eru komnir vel á veg á meðan við þekkjum aðra sem eru komnir mun skemur á veg, meðal annars vegna bara kerfislægra hluta og ýmislegs annars sem að þar er undir. Við þekkjum það og talandi staðla og ýmislegt fleira, að þá er það líka eitthvað sem ég held að við þurfum að skoða betur. Markmiðið var opnara, gegnsærra, skiljanlegra fjárkerfi ríkisins. Mér finnst það ekki vera að raungerast, þannig að ég held að við þurfum að einhvern veginn að finna út úr því hvernig við getum hjálpast að við að gera það þannig. Það held ég sé nú fyrst og fremst bara til hagsbóta fyrir okkur öll, en það er líka hluti af því að við getum áttað okkur betur á og komið kannski þá frekar í veg fyrir það að við þurfum að vera að taka inn í fjárauka eða í einhvers konar viðbótarfjárheimildir eða hvað má þetta hvað, ef að þetta er okkur skiljanlegra sem að vinnum við þetta, hvað þá öðrum sem að þurfa að takast á við þetta í sínum stofnunum. Þannig að ég held að við stöndum öll saman í því að reyna að vanda okkur og gera betur, og ég held að þetta sýni það nú þrátt fyrir allt að við erum á réttri leið. Þetta er fyrsta skipti sem við kannski náum frá upphafi til enda með sömu ríkisstjórn við borðið og að klára þetta ferli frá því að setja stefnu til og með loka fjárlaga. Við erum búin að gera það og svo auðvitað erum við með þetta mál hér í höndunum núna, þessi fjáraukalög. En það hefur nú verið farið ágætlega svo sem yfir það hvað hér er á ferðinni í þessum fjáraukalögum, og við auðvitað áréttum það meirihlutinn í okkar áliti, þetta sem ég hef verið að segja. Við teljum að þetta sé ekki, við höfum ekki, okkur hefur ekki tekist þetta markmið ennþá að öllu leyti, og við tökum undir þá gagnrýni sem hefur komið fram varðandi notkun á varasjóðnum, að okkur finnst, og það kannski endurspeglast svolítið í áliti Ríkisendurskoðunar, að þetta er ekki alveg nógu gott með varasjóðinn, að það vantar einhvers konar reglugerð eða það hvernig við viljum að hann fúnkeri, og svona það er kannski partur af því að Ríkisendurskoðun er ekki afdráttarlausari heldur en hún er í sinni umsögn, tel ég. Ég er auðvitað að leggja bara mat á það sjálfstætt, en mér svona kannski dettur það í hug, og það er okkar að reyna að finna út úr því hvernig við viljum sjá þessa notkun. Það hefur auðvitað fyrst og fremst verið talað að þetta sé til þess að bregðast við almennri vá, þetta sé til þess að bregðast við launamálum, þar að segja ef verður einhverjar breytingar á miðju ári eða ekki sem ekki næst inn í hin hefðbundnu fjárlög. Og það kannski endurspeglar þó það að við auðvitað vísum 25 milljónum krónum sem sneru að launamálum og vörðu Þjóðleikhúsið tilbaka í þann sjóð, þar sem okkur fannst að klárlega eiga heima þar. Það er alveg rétt, og við þekkjum þá gagnrýni að ríkisstjórnir á hverjum tíma hafa leitað í þennan farveg til þess að stækka sinn ramma. Það dylst okkur ekki neitt, en ég held að við sem allavega skipum meirihlutann höfum sent okkar fólki skýr skilaboð það að við erum ekki til í það, og þess vegna segi ég að þetta er auðvitað hér í litlu mæli sem við erum hér að fjalla í þessu máli, en það er þó ennþá til staðar, og þess vegna þurfum við bara að ítreka okkar kröfur, og auðvitað vonumst við til þess að núna þegar að okkar fólk er komið í svona vel inn í málin, myndi ég nú ætla á þessu tíma, að þá ætti ríkisfjármálaáætlun sem er verið að byrja að endurskoða eins og vera ber, og í framhaldinu af því svo fjárlög og annað slíkt, þá á það auðvitað að endurspegla það að fólk er farið að átta sig á þeim málaflokki sem það er með í höndunum.
fyrsta árið fer væntanlega hjá mjög mörgum sem að minnsta kosti ekki hafa setið í viðkomandi ráðuneyti í það að læra. Það er ekkert óeðlilegt við það, tel ég. Við þekkjum það bara sjálf á okkar störfum hér inni í þinginu að við erum tíma að átta okkur á einu og öðru. Þannig að ég held eða held ekki, ég veit það bara að það er þannig að við höfum sent þessi skýru skilaboð. En það breytir því ekki, eins og ég segja, við erum hér þó með fjáraukalög sem eru með, verið að tala um að fjárheimildir verði auknar tæpa 57 milljarða. Og eins og hér segir að það sé mikið í sögulegu samhengi, en þá er auðvitað bent á það sem að kannski er stærst þar inni, sem eru 49 milljarðar sem að tengjast bara breytingum á framsetningu, sem ég kannski ávarpaði hér í upphafi varðandi hvernig við erum að gera upp, sem að við þurfum svo að kljást við að reyna að skilja og meta á milli ára, því við höfum ekki beinlínis kannski staðið frammi fyrir því áður, en stærsti hlutin eru auðvitað þar undir og vegna lífeyrisskuldbindinga og annarra slíkra hluta. Þær breytingar hafa ekkert áhrif á afkomu ríkissjóðs, enda er þetta fyrst og fremst, þetta er auðvitað framsetning. Það sem að fyrsta greinin er það sem afkoman er mæld með samkvæmt hagskýrslustaðli, en breyta þriðju greininni þar sem að fjárheimildir málefnasjóða og málaflokkar eru settar fram samkvæmt alþjóðlegum reikningsskilastöðlum, IPSAS, og ég held að þetta er eitthvað sem að við í fjárlaganefnd erum enn einhvern veginn að reyna að læra átt okkur á og reyna að greina mun á, þannig að þetta virkar ábyggilega eins og latína fyrir þá sem ekki hana kunna, held ég. En fyrir utan þetta þá er auðvitað verið að gera breytingar upp á tæpa 9 milljarða til hækkunar á útgjaldaheimildum, og það eru lífeyrisskuldbindingar í samræmi við samning við Bændasamtökin og svo líka yfirtaka á slíkum skuldbindingum varðandi samtökum í heilbrigðisþjónustu. Og það eru svo líka nokkrar millifærslur, tæknilega millifærslur fjárheimilda og af ýmsum toga. Hér er talað að þetta sé með því lægsta sem að verið hefur, þar að segja þessi frávik í hlutfalli af fjárlögum síðan 2013. Ég man reyndar ekki, af því það kom fram hér í andsvari áðan, þetta er í kringum 0,7%, en það kom fram hjá hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni að þetta væri svipað á 2009-16 ef að tekið væri inn vaxtagjöldin, var það ekki? Varasjóðurinn segi ég veit ekki hvernig það var á þeim tíma, þegar þessum árum, þegar hvernig þetta var framsett, hvort að eitthvað var undanskilið. Ég bara játa það, ég er ekki alveg með það á hreinu. Það sé hvort að við erum örugglega að bera saman appelsínu og appelsínu eða ekki. En það breytir því þó ekki að þetta hefur auðvitað verið og farið lækkandi eins og stefnt er að. Ég meina þetta var alltaf í kringum 5% sem er ansi mikið. Síðan er í nefndaráliti meirihlutans farið aðeins yfir endurmat á afkomu ríkissjóðs, og það er auðvitað í frumvarpinu líka. Þó að það sé kannski ekki hefðbundið, þá er ágætt að gera grein fyrir því þegar nýjar tölur liggja fyrir og ný þjóðhagsspá kom fram. Það var meðal annars ástæðan fyrir því að við þurftum að lagfæra fjárlagafrumvarpið. Og þá er ágætt að það sé rekið hér líka. Þar er gert ráð fyrir að heildartekjur ríkissjóðs verði ríflega 4 milljarðar hærri heldur en að gert hafi verið ráð fyrir í fjárlögum yfirstandandi árs, og hins vegar lækka tekjur af virðisaukaskatti tæpa 6 milljarða. Það eru líklega einhverjir þættir þar sem að spila inn í, meðal annars tíðarferðir Íslendinga erlendis til þess að versla, og svo hægari fjölgun ferðamanna, eða þeir eyða minna hér hjá okkur heldur en þeir gerðu áður. Síðan er talað veigamesta frávikið í hærri arðgreiðslum frá Íslandsbanka og Landsbankanum upp á 7,5 milljarð. Ég hef gagnrýnt þetta á hverju einasta ári að það virðist ekki hafa verið vilji til þess að áætla arðgreiðslur miðað við einhvern veginn hvernig þær hafa verið á undanförnum árum, en þær reynast alltaf hærri. Það er svo sem skárra heldur en hitt, en það er samt ég fellst nú ekkert endilega á það að það sé mjög erfitt að áætla það, en ef við horfum á eitthvert viðmið undanfarinna x ára. En auðvitað þarf að passa, þess að ég segja, skjóta ekki yfir strikið í því.
en ég held að sé hægt að gera þetta nákvæmar. Síðan auðvitað farið aðeins yfir vinnun okkar í nefndinni og það verður að segjast eins og og ég vil nú bara þakka öllu starfsfólkinu á nefndarsviði og riturunum okkar fyrir góða vinnu í þessu. Við gáfum þeim lítinn tíma til þess að fá svör við því sem hér var óskað eftir varðandi það sem í þessu frumvarpi og við auðvitað nefnum það hér varðandi fjármálastjóra ráðuneytanna að þeir brugðust fljótt við og svöruðu okkur. En það samt sem áður lítill tími sem í þetta fór en þetta fólk að vinna alveg einstaka vinnu því að svo jú auðvitað öll nefndarálitin og allt annað sem þarf að fara yfir og gera og græja og það verður að segjast eins og að það alveg einstaklega liðlegt starfsfólkið við að aðstoða okkur í þessu. En við komum líka inn á það hér og við ræddum það í dag að stöðu Íslandspósts og hér lögð til þessi 500 milljóna króna heimild til endurláns sem hluti af þessum 1.500 sem við ræddum hér daginn. Og síðan erum við með aðrar breytingatillögur sem að samanlögðu leiða til tæplega 250 milljóna hækkunar á gjaldaheimildum. Það eru 300 milljónir í greiðsluþátttökukerfi sjúkratryggðra vegna heilbrigðisþjónustu og ég held að það sé, þetta auðvitað mjög jákvætt. Það kemur fram hvers vegna þetta og það auðvitað fellur margt þarna undir og hér hefur verið rakið einmitt til hvers það hefur leitt. Það auðvitað sparnaður annars staðar í okkar opinbera kerfi að sjúkraþjálfun sem hefur leitt af sér það að fólk kemst til starfa aftur á betri heilsu hefur skilað sér í færri örorkutilfellum þannig að það sá kostnaður endurspeglast í því og kemur væntanlega tilbaka þegar fólk orðið starfhæft. Þannig ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum svo að gæta bara og ég tel að þetta eigi að vera fjármagnað núna í fjárlögunum sem við vorum að samþykkja. Af því að það má kannski segja að þrátt fyrir að hafi verið sett inn í greiðsluþátttökukerfið stórar fjárhæðir að þá náttúrulega bara hlýtur það að vera ánægjulegt að fólk nýtir sér það sem í boði til þess að ná heilsu. Svo gleymdist að gera ráð fyrir því þegar þetta svona dæmum þegar fólk kannski að koma inn í ráðuneyti sem það þekkir ekki og að búa til eitthvað kerfi að það gleymist þegar lögin voru sett greiðsluþátttökukerfið að sjúkrastofnanirnar höfðu auðvitað haft af því sértekjur sem það áttu auðvitað að bæta þeim, þær áttu auðvitað ekki að tapa þeim tekjum og það partur af því hér inni sem verið að bæta upp tæpa 390 milljónir. Þannig að ég held að þarna erum við bara að passa upp á kerfið okkar að það geti haldið áfram að virka í þágu þeirra sem þurfa á því að halda. Síðan erum við með tillögu aukafjárveitingu til Alþingis, viðgerð á húsnæðinu að Kirkjustræti 10. Enn og eitt mygluverkið sem okkur hefur blasað hér, við sem höfum starfað hér og haft aðstöðu hér í kringum Austurvöllinn, hefum held ég allt of mörg lent í því að húsnæði víða bara mjög illa farið og virðist einhvern veginn alltaf verða stærra verkefni þegar á reynir, þegar búið að opna þetta og það reyndist vera þarna. Þetta eru miklar fjárhæðir og manni finnst auðvitað alltaf svolítið skrítið þegar fagaðilar eru fengnir til að meta verk að það skeiki svo miklu sem hér undir. En svo hefur maður kannski ekki við til þess að segja að þetta geti ekki verið svo. Ekki þekkingu til þess, en við leituðum auðvitað eftir svörum við þessu. Síðan verð ég að koma hér inn á þetta með Alkalíf sem auðvitað kannski ein af stóru tölunum í þessu upp á tæplega 138 milljónir
þessi fjárfestingarsamningur sem var gerður af hálfu ríkisstjórnarinnar árið 2014, þar sem var verið að þjálfa starfsfólk og var ekki í rauninni samkvæmt því sem ráðuneytið segir að þá voru gögn til þess að þeir teldu sér vera fært að greiða út þennan styrk. Þau lágu mjög seint fyrir og ekki fyrir áður en að fjárlög þess árs voru sett. Þannig að það var ekki fyrir núna í byrjun desember þar sem þeir töldu sig vera með nægilega góð rök í höndunum til þess að geta gert þetta upp, og það er ástæðan fyrir því að það lendir hér, og þannig að það má svo sem segja í sjálfu sér að það er ófyrirséð því það lá ekki endilega fyrir að það myndi leysast á þessu ári frekar heldur en því næsta. Síðan erum við auðvitað með úrgangssjóðinn. Það var eitt af því sem ég man eftir þegar við vorum að ræða markaðatekjur. Ég varaði við að það myndu koma svona hlutir inn, þar sem að gleymdist. Við bættum inn lýðheilsusjóði í fjárlögin á milli umræðna. Það var svipað þar að það einhvern veginn var það árétta og það þarf að breyta lögum til þess að laga þetta, þannig að þeir fjármunir sem að klárlega eru komnir til og eiga að fara þarna og standa undir ákveðnum rekstri, að þeir fari þarna. Síðan eru þetta hér í lokin, virðulegi forseti, varðandi stofnun Árna Magnússonar. Það eru auðvitað dýrt, allt sem lútir að handritum og öðru slíku, og við hér kannski á Íslandi ekki vön slíkri öryggisgæslu alla skapaða hluti eins og aðrar þjóðir, og meðal annars þá Danir sem gerðu kröfu mun meiri öryggisgæslu heldur en að okkur hafði eiginlega órað fyrir, af því að eins og ég segi, það er bara ekki svona einhvern veginn í okkar anda, og það kostaði auðvitað peninga sem hér er verið að reyna að bæta. Bara af því að hér var aðeins minnst á Tryggingastofnun, og það væri ekki óvænt. Mér finnst textinn nú lýsa því ágætlega í frumvarpinu að það var kannski verið að flytja fyrr heldur en að gert hafi verið ráð fyrir og með meiri hraði, og auðvitað þegar að húsnæði er orðið þetta heilsuspillandi, þá kannski var fólk ekki búið að reikna það allt til enda, eins og með búnað og annað slíkt sem ekki er hægt að flytja með þegar að búið er að búa við myglu mjög lengi. Þá var ekki gert ráð fyrir því, og það er líka einmitt eitt af því sem að kannski hinn almenni hefur ekkert endilega þekkingu á. Þannig að það er breyting sem er gerð hér á þessu, og síðan því að lokum að segja að það er gerð breyting hér til þess að greiða laun sérfræðings á aðalskrifstofu velferðarráðuneytisins og aðilum sem eru veitt framlög varðandi jafnréttisáætlun eru Kvenréttindaráð Íslands vegna fræðslu og upplýsingastarfa jafnrétti kynjanna og Samtökum kvenna í atvinnurekstri fyrir Jafnvægisvoginn og Staðlaráð vegna jafnlaunastaðals, sem ég held að sé bara afskaplega mikilvægt að standa við og gera. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir því að veita andsvar. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, örstutt athugasemd og býst ekkert endilega við andsvari við því. Mér fannst hv. þingmaður fara mjög heiðarlega og bara auðmjúklega yfir í rauninni stöðuna eins og hún er, hvað fjáraukann varðar og hvað það varðar. Og mér líkar mjög vel við þannig vinnubrögð. Þannig getum við haldið áfram rauninni, þó að þessi ákveðnu veikleikar í þessu gagnvart lögum og opinber fjármál sem framvegis, að þá er þetta rétt nálgun. Mér langar bara til þess að hrósa fyrir hana og tel það vera í rauninni mitt hlutverk að ráðast ekki á þá veikleika eins og mér finnst stjórnmálamenn allt of oft gera. Leiðin okkar til þess að auka og efla traust á Alþingi er að taka við svona heiðarlegum framsetningum og ganga áfram í rauninni úr þeim sporum í staðinn fyrir að lemja á þeim eins og oft hefur gengið áður. Þannig að ég bara þakka kærlega fyrir. Hv. þingmaður, 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, svarar andsvari. Já, frú forseti, ég bara þakka þingmanninum fyrir hrósið.
enda ég tek alveg undir það og við höfum starfað saman í fjárlaganefnd núna í 2 ár líklega, ekki satt? 2 kosningar minnsta kosti. Og ég held það eins og ég sagði hér áðan, einlæglega held ég það að fjárlaganefndin sé þannig samsett að hún vill ganga þennan veg til góðs og hún vill hjálpast að við að reyna að bæta úr þessu máli, gera þetta eins vel og hægt að gera, en leið auðvitað þurfum við að vera sanngjörn og gefa okkur tíma til þess að aðlagast þessu öllu. En ég tek bara undir líka með hv. þingmanni að við mættum vera duglegri að tala kannski betur til hvors annars þegar færi gefst á því, sem auðvitað miklu oftar heldur en að kannski margur vill vera að láta, og einmitt þetta þegar við erum að stíga skrefin saman, erum að hjálpast að við að sýna góð vinnubrögð og góða svona framkomu við verkefni sem við erum og fólki sem við erum að fást við hverju sinni. Þannig að ég held það bara, og ég þakka honum sömuleiðis bara, og ég held að eins og ég segja að nefndin mér finnst hún afskaplega góð og vera af heilum hug að reyna að vinna þessu sérstaka verkefni opinber fjármál að bara heilum og góðum hug. Hv. þingmaður hefur ákveðið að falla frá síðara andsvari. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 9. dagskrármálið, fjármál stjórnmálasamtaka og frambjóðenda og upplýsingaskyldu þeirra, frumvarp, mál númer 440 á þingskjali 612, nefndarálit á þingskjali 682, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar meirihluta með breytingartillögum frumvarp til laga breytingu á lögum fjármál stjórnmálasamtaka og frambjóðenda og upplýsingaskyldu þeirra með síðari breytingum. En þetta frumvarp einnig heitið aukið gagnsæi í stjórnmálum, framlög, birting ársreikninga og fleira. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Ágúst Geir Ágústsson frá forsætisráðuneytinu, Hjördísi Stefánsdóttur frá dómsmálaráðuneyti, Erlu Hlynsdóttur, framkvæmdastjóra Pírata, Þór Þórarinsson, framkvæmdastjóra Sjálfstæðisflokksins fyrir hönd nefndar endurskoðun laga fjármál stjórnmálasamtaka og Guðjón Bragason frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Nefndinni barst einnig bókun stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga en þar kom fram að stjórn sambandsins var sammála að öll sveitarfélög yrðu greiðsluskyld. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á lögum fjármál stjórnmálasamtaka og frambjóðenda og upplýsingaskyldu þeirra með síðari breytingum. Meginmarkmið með breytingunum að treysta starfsskilyrði og sjálfstæði stjórnmálasamtaka og stuðla að því að þau séu fær að sinna því mikilvæga lýðræðishlutverki sem þeim ætlað. Með frumvarpinu einnig stefnt að því að auka gagnsæi og jafna stöðu flokka óháð stærð þeirra ásamt því að samræma hugtakið tengdir aðilar við sambærilegt hugtak í öðrum lögum. Frá setningu laga fjármál stjórnmálasamtaka og frambjóðenda og upplýsingaskyldu þeirra hafa framlög til stjórnmálasamtaka lækkað og stjórnmálasamtökum sem skipta fjárhæðinni fjölgað. Þá hafa launa- og neysluvísitölur einnig hækkað. Minnkandi fjármagn dregur úr stuðningi við nýsköpun og þróun, sérfræðiþekkingu og alþjóðatengsl í starfi stjórnmálasamtaka. Margir flokkar hafa því átt erfitt með að sinna því allra nauðsynlegasta í rekstri stjórnmálasamtaka og þar með uppfylla markmið laganna. Meirihluti stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar leggur áherslu á að með frumvarpinu eru starfsskilyrði og sjálfstæði stjórnmálasamtaka betur tryggð og staða þeirra jöfnuð. Við samningu frumvarpsins var meðal annars litið til tilmæla GRECO, ríkjahóps Evrópuráðsins gegn spillingu, sem birt voru í 3. matsskýrslu GRECO-nefndarinnar í apríl 2018 gagnsæi fjárframlaga til stjórnmálasamtaka hér á landi. Einnig var að nokkru leyti litið til niðurstöðu og tilmæla í úttektarskýrslu ÖSE, Öryggis- og samvinnustofnunar Evrópu, sem birt var í mars 2018. Þar sem meðal annars voru til athugunar afmörkuð atriði sem varða fjármögnun stjórnmálastarfsemi í tengslum við alþingiskosningarnar í október 2017. Með ákvæðum frumvarpsins
er einnig stigið fyrsta skref í lengri vegferð í baráttu stjórnmálasamtaka gegn hatursáróðri, nafnlausu níði, rógi og árásum í stjórnmálalegri baráttu og er þetta afar mikilvægt. Á undanförnum árum hefur vægi samfélagsmiðla í stjórnmálum aukist sem hefur skapað farveg fyrir nafnlausar auglýsingar. Slík þróun er ógn við lýðræðið. Meirihluti stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar telur að með frumvarpinu sé stigið mikilvægt skref sem sýni eindreginn vilja allra stjórnmálaflokka á Alþingi að hafna slíkum aðferðum. Með 11. grein frumvarpsins er bætt við nýrri grein á undan 12. grein laganna. Engin fyrirsögn er með hinni nýju grein en aðrar greinar laganna bera fyrirsögn. Því leggur meirihlutinn til að bætt verði við fyrirsögn sem endurspegli efni ákvæðisins. Auk þess er lögð til ein breyting tæknilegs eðlis á 7. grein frumvarpsins. Í ljósi þess sem hér hefur komið fram leggur meirihluti stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingu. Í fyrsta lagi að í stað orðanna fyrstu málsgrein 11. greinar laganna kemur í B-lið 7. greinar komi tvívegis í fyrstu málsgrein 11. greinar laganna kemur í viðeigandi beygingarfalli. Í öðru lagi við efnisgrein 11. greinar bætist við fyrirsögn svohljóðandi bann við nafnlausum áróðri. Undir þetta nefndarálit skrifar auk þeirra sem hér stendur Jón Steindór Valdimarsson, Líneik Anna Sævarsdóttir, Kolbeinn Óttarsson Proppe, Brynjar Níelsson, Óli Björn Kárason með fyrirvara, Þorsteinn Sæmundsson og Þórunn Egilsdóttir. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið. Þingfararkaup alþingismanna og þingfararkostnaður, frumvarp mál númer 471 á þingskjali 704, fyrsta umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstvirtur forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi sem er flutt af formönnum þingflokka hér á þingi eða fulltrúum þingflokka. Meðflutningsmenn mínir eru hv. þingmenn Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Þórunn Egilsdóttir, Oddný G. Harðardóttir, Anna Kolbrún Árnadóttir, Jón Þór Ólafsson, Hanna Katrín Friðriksson og Inga Sæland. Frumvarpið á sér alllanga forsögu eins og rakið er í greinargerð. Það má segja að rótin að því að þessi mál hafi verið tekin til skoðunar sé í breytingum sem voru gerðar á lögum þingfararkaup og fleira á árinu 2007. Þá var komið á því fyrirkomulagi að heimilt var að ráða aðstoðarmenn formanna stjórnmálaflokka og þingmenn landsbyggðarkjördæmanna 3 fengu heimild til að ráða starfsmann í hlutastarf. Sá þáttur aðstoðarmannakerfis var síðan tekinn úr sambandi á árinu 2009 í kjölfar hrunsins en aðstoðarmenn formanna flokkanna héldu áfram störfum. Hugmyndin á bak við það var að jafna aðstöðu formanna stjórnmálaflokka sem ekki eiga aðild að ríkisstjórn við stöðu formanna sem eru í ríkisstjórn og hafa aðstoðarmenn sem ráðherrar. En engu að síður, það var stórir hlutar þess aðstoðarmannakerfis sem voru teknir upp árið 2007 voru teknir úr sambandi í kjölfar hrunsins og segja má að þegar að aðstæður í efnahagsmálum og ríkisfjármálum fóru batnandi þá fóru menn að huga að því með hvaða hætti væri hægt að efla aðstoð við þingmenn og þingflokka með öðrum hætti og í fjármálaáætlun 2017 var strax farið að gera ráð fyrir því að veitt yrði fjármunum til þingsins sem gæfi kost á því að taka upp kerfi af þessu tagi og var þá raunar reiknað með að þetta kerfi kæmi fyrr til framkvæmda heldur en nú er raunin. Staðan er sú að í fjárlögum 2019 er svigrúm til þess
að bæta aðstoð við þingmenn og þingflokka að þessu leyti og í ljósi þess þá hefur verið unnið að því fyrst á vegum forsætisnefndar Alþingis en síðan á vettvangi formanna þingflokkanna að útfæra þær breytingar sem þessu fylgja. Og það má segja að forsætisnefnd hafi tekið stefnumarkandi ákvörðun á sumarfundi sínum að hefja innleiðingu þessa aðstoðarmanna eða starfsmannakerfis og þegar að þing var komið saman hér á haustdögum að þá fór nánari útfærsla að stórum hluta færðist yfir á hendur formanna þingflokka og það á þeim grundvelli sem formenn þingflokka koma að flutningi þessa máls. Ég ætla ekki að fara ítarlega yfir greinargerðina eða þau rök sem rakin eru þar varðandi aukna aðstoð eða aukinn rétt þingflokka til að ráða starfsmenn. Það má segja að ef við horfum til þinganna í kringum okkur þá almenna reglan sú að þingmenn eða þingflokkar hafa töluvert ríflegri rétt til þess að ráða starfsmenn eða aðstoðarmenn sem sinna pólitískum verkefnum heldur en verið hefur hér á landi. Það algengt að þarna séum að ræða stöðugildi sem getur verið frá einum starfsmanni og upp í 2-3 fer eftir þingum sem fylgja hverjum einasta þingmanni. En í þeim tillögum sem hér liggja til grundvallar gert ráð fyrir töluvert hógværari og varfærnari nálgun. Og það má segja að málið sé tvíþætt. Annars vegar að ræða þetta frumvarp sem hér liggur fyrir og hefur þann tilgang að búa til eða styrkja lagagrundvöll fyrir ráðningu starfsmanna af þessu tagi og sem slíkt nauðsynlegur liður í þessari áætlun okkar hér í forystu þingsins. Hitt málið síðan hin nánari útfærsla á ráðningu starfsmanna sem ræðst auðvitað af tvennu, annars vegar fjárheimildum á hverju ári og síðan af samkomulagi þá milli þingflokka það hvaða viðmiðanir gildi þegar verið að skipta stöðugildum milli þingflokkanna. Og ef ég kem fyrst að efni frumvarpsins sjálfs þá vildi ég geta þess að efnisatriðin eins og þau birtast í 1. grein frumvarpsins felast í heimild til þess að ráða starfsmenn fyrir þingflokka. Hinn formlegi þáttur ráðningarinnar liggur hjá þinginu þannig að viðkomandi starfsmenn verða starfsmenn Alþingis en það liggur hins vegar fyrir að það eru þingflokkarnir sjálfir sem stjórna því hverjir ráðnir til verka og hafa leið verkstjórnar hlutverk gagnvart þessum starfsmönnum. Þannig að hina formlegu umgjörð starfanna gildir það sama og gildir opinbera starfsmenn að því marki sem það á við og skrifstofa Alþingis heldur utan þeirra mál sem starfsmanna út frá formlegum og lagalegum forsendum en það eru hins vegar þingflokkarnir sem ákveða hverjir ráðnir til starfa og hver dagleg störf þeirra eiga að vera. Það í frumvarpinu líka hugsað fyrir auðvitað ákveðnum réttindum þessara starfsmanna. Það gert ráð fyrir að því að hér pólitísk störf að ræða að þarna séum að ræða tímabundin störf þannig að þau miðast við lok kjörtímabils ef ekki annað ákveðið en auðvitað eru heimildir til uppsagna á öðrum tímum en þá engu að síður gert ráð fyrir ákveðnum réttindum þeirra varðandi starfslok og starfsskilyrði miðað við það sem hér kveðið á Þannig að það má segja að þó að sveigjanleikinn sé meiri heldur en þegar kemur að
að stöðu opinberra starfsmanna almennt, þá eru engu að síður ákvæði í frumvarpinu sem eiga að tryggja réttarstöðu viðkomandi einstaklinga. Þarna er þessi lagaheimild lögð til. Það er gert ráð fyrir því að þetta verði með þessum hætti, að þingflokkarnir hafi tækifæri til að ráða starfsmenn með þessum hætti. Í frumvarpstextanum er áfram gert ráð fyrir hinum sérstöku aðstoðarmönnum formanna stjórnmálaflokkanna og eins eru ákvæði sem eiga að tryggja stöðu þeirra sem nú þegar eru í störfum af þessu tagi, þannig að réttarstaða þeirra sem eru núna t.d. aðstoðarmenn formanna stjórnmálaflokka á ekki að breytast við gildistöku þessara laga. Það má segja og vísa til greinargerðar með frumvarpinu hver hugmyndin er með því að koma að þessu aðstoðarmannakerfi eins og það hefur verið kallað í okkar vinnu. Það er auðvitað byggt á því að þingmenn í sínum fjölbreyttu störfum þurfi á aðstoð að halda, til dæmis við undirbúning lagafrumvarpa í sambandi við nefndastörf sem þeir eru að vinna, getur bæði verið í formi gagnaöflunar, getur verið í formi aðstoðar við að semja nefndarálit eða breytingatillögur eða annað þess háttar, þar sem reynir á pólitíska þætti og pólitíska stefnumörkun, ef svo má segja, hugsanlega umfram það sem hægt er að ætlast til af hinu fasta starfsliði Alþingis, sem auðvitað verður áfram mikilvægt, en hefur hins vegar miklu meiri aðkomu að formhlið mála frekar heldur en efnisinnihaldi, og ekki sanngjarnt að ætlast til þess að hið fasta starfslið Alþingis, nefndarritarar eða aðrir, séu að vinna störf sem í eðli sínu eru pólitísk vinna í þágu einstakra stjórnmálaflokka eða einstakra stjórnmálastefna, og það má segja að einn aðaltilgangurinn með því að fá þessa starfsmenn hingað til þingflokkanna sé að auka möguleika þeirra til þess að nýta starfsmenn í þessa undirbúningsvinnu, sem auðvitað verður enn og aftur á ábyrgð þingmanna sjálfra, og þeir hljóta að hafa meginhlutverk í sambandi við, bæði við að leiða þá vinnu og fylgja henni eftir á vettvangi þingsins, en aðstoð sem í senn getur lotið að pólitískri stefnumörkun, gagnaöflun og öðru slíku sem nauðsynlegt er til þess að gera þingmál vel úr garði eða fylgja málum eftir þegar þau eru lengra komin í þinginu, er líka mikilvæg, og vonur okkar standa til þess að þessi skref sem ætlunin er að stíga núna á næsta ári í þessa átt bæti störf þingsins og bæti ekki síst þátt lagasetningarinnar, auki vandvirkni og geri það að verkum að það sem kemur út úr okkar störfum hér í þinginu verði landi og þjóð til meira gagns. Við auðvitað verðum að ætla þingflokkum ákveðið svigrúm í sambandi við það hvernig kraftar þessara starfsmanna eru nýttir. Hér eru auðvitað ákveðnar leiðbeiningar í greinargerð með frumvarpinu, þar sem meðal annars er, eins og ég gat áðan, getið að aðstoð við undirbúning við gerð þingmála, fyrirspurna eða breytingatillagna, aðstoð við þingmenn í sambandi við gagnaöflun, nefndastörf, undirbúning nefndarálita og önnur samskipti sem nauðsynleg geta verið fyrir hönd þingmanna, bæði við einstaklinga, stofnanir, samtök og aðra. Og þó að þetta svigrúm sé fyrir hendi, þá er auðvitað hugmyndin sú að kröftum þessara starfsmanna verði varið
í þágu þingstarfanna en ekki til dæmis í þágu almenns flokksstarfs eða einhverra slíkra þátta. Aðrir þættir, meðal annars sem hafa verið hér til umræðu fyrr í dag, lúta að starfsemi stjórnmálaflokkanna sem samtaka, en hér má segja áherslan á það að þingmenn eigi rétt á aðstoð starfsmanna hérna til þess að sinna sínum störfum sem best hér á vettvangi þingsins. Þetta vildi ég nú segja tilganginn með þessum breytingum, að það auðvitað ætlunin að auka þessa aðstoð til þess að þingmenn geti sinnt störfum sínum betur og eins og rakið í greinargerð þá aðstoðin með ýmsum hætti og þeir sem áhyggjur hafa því að hér sé verið að fara of geyst geta séð í greinargerðinni upplýsingar það hvernig þessum málum háttað í öllum helstu nágrannalöndum okkar og ég held að niðurstaðan af því verði sú að þau skref sem hér verið að stíga séu frekar varfærin og hógvær miðað við það sem gengur og gerist. Ef við horfum á það að breytingarnar eins og við erum að áforma þær leiði til þess að hér verði í fyllingu tímans, lok þessa kjörtímabils, búið að ráða inn 17 nýja starfsmenn á þessum forsendum, að þá það tiltölulega lágt hlutfall ef við horfum til þess sem gerist í löndunum í kringum okkur. Og það auðvitað þannig að gagnrýni á útgjöld vegna starfa Alþingis, ríkisstjórnar eða annarra á auðvitað alltaf rétt á sér og þeir sem fara með það vald að ákveða fjárveitingar til opinberra verkefna verða auðvitað alltaf að fara með það af varkárni. Í þessu frumvarpi og þeim áformum sem liggja því til grundvallar verið að fara, má segja, milliveg ákveðin í þessu. Það verið að tala að auka aðstoðina. Hér innan þings hafa margir talað fyrir því að í fyllingu tímans væri eðlilegt að hver þingmaður hefði sinn aðstoðarmann og það má segja að með því að stíga þau skref sem hér verið að gera ráð fyrir á þessu kjörtímabili að þá förum við hálfa leið í þá átt þegar að til allra þátta litið, meðal annars þess hvaða þingmenn sem jafnframt eru ráðherrar til dæmis fá aðstoðarmenn eða formenn stjórnmálaflokka fá aðstoðarmenn, þá hlutfallið þannig að þegar að breytingin hefur náð fram að ganga við lok þessa kjörtímabils að þá verður komin svona sirka 1 aðstoðarmaður á hverja 2 þingmenn þegar allt talið og það svona það bil helmingi minna heldur en gerist í flestum löndum í kringum okkur. Þetta vildi ég nú að kæmi fram hér í þessari umræðu vegna þess að vissulega hefur komið fram gagnrýni á þetta mál á undirbúningsstigi sem einkum lýtur að því að hér sé enn eitt dæmið það að stjórnmálastéttin í landinu sé að hlaða undir sjálfa sig en ég verð þó að benda á að hér verið að stíga mjög varfærin skref, verið að fara í þetta í áföngum, ekki verið að ganga mjög langt í einu og á bak við þetta búa auðvitað þau rök að vegna þeirra starfa sem þingmenn eiga sinna hér inn í þinginu þá sé bæði eðlilegt og heppilegt að þeir geti notið aðstoðar sem lýtur að þeirra að pólitíska hlutanum í þeirra störfum, ekki bara hinu formlega heldur líka hinu pólitísku verkefnum og til þess að sinna þeirri aðstoð við þingmenn ekki óeðlilegt að ráðnir séu pólitískir aðstoðarmenn frekar heldur en hlutlausir sérfræðingar, ef svo má segja. Hlutlausu sérfræðingarna höfum við hér í þinginu nú þegar og raunar verið að bæta við í samræmi við þá stefnumörkun sem hefur verið bæði af hálfu núverandi forystu þingsins og einnig raunar af hálfu núverandi ríkisstjórnar að efla Alþingi sem stofnun og efla alþingismenn í þeirra störfum.
þannig að það hefur verið bætt við sérfræðingum hér á skrifstofu Alþingis, en þeir eðli málsins samkvæmt hafa hlutleysisskyldur og það er ekki hægt að fela þeim að vinna að pólitískum undirbúningsverkefnum sem engu að síður eru mikilvæg, og úr því er verið að reyna að bæta með þessu frumvarpi. Ég vildi geta þess hér í lokin að þegar að þetta frumvarp er samþykkt er komin lagaheimild. Fjárlög gera ráð fyrir fjárheimild, en varðandi hins vegar útfærsluna, það er að segja hvernig störfin skiptast milli þingflokka, þá byggir það á samkomulagi sem gert hefur verið á vettvangi þingflokksformanna. Þar hafa setið þingflokksformenn allra flokka og eða aðrir fulltrúar viðkomandi þingflokka, og ástæða þess að þetta frumvarp kemur ekki fyrir fram er sú að það var leitast við að ná sem víðtækustu samkomulagi milli flokka hér í þinginu um niðurstöðuna, og það tókst með þeim hætti að allir þingflokkar hér í þinginu standa að þessu frumvarpi og styðja það. Það sem skiptir mestu máli í samkomulagi þingflokksformanna sem fylgir með sem fylgiskjal með frumvarpinu er að það bætist við 17 starfsgildi eða stöðugildi á þessu kjörtímabili. Það leiðir til þess að á árinu 2019, á næsta ári, verði heimilt að ráða inn 8 starfsmenn, 1 starfsmann á hvern þingflokk óháð stærð, en árinu 2020 bætist við 5 aðrir starfsmenn og 2021 4, og þegar að þessum stöðugildum verður úthlutað á árunum 2020 og 2021 þá verður beitt reiknireglu Donks til að finna út hvernig eigi að skipta stöðugildunum milli þingflokkanna, og er þá miðað við tölu þingsæta hvers þingflokks að frátöldum þingmönnum sem þegar hafa aðstoðarmenn, þar að segja ráðherrum og formönnum stjórnmálaflokka. Og í fylgiskjalinu þá má sjá hvaða reiknireglum er byggt á og hvernig innleiðingin á að skila sér til einstakra flokka á hverju ári fyrir sig. Þetta sem sagt fylgiskjal er minnisblað sem sent var frá formönnum þingflokka til forseta Alþingis og forsætisnefndar 27. nóvember síðastliðinn, og það er auðvitað rétt að geta þess að þegar að frá því að það samkomulag var gert þá hafa orðið hér nokkrar breytingar í þinginu, og segja má að forsendur hafi að nokkur leyti breyst, það er að segja forsendur sem liggja til grundvallar útreikningunum. Þingflokkur Flokks fólksins er ekki lengur 4 manna þingflokkur heldur 2 manna og 2 þingmenn eru utan þingflokka, og í framhaldi af þessu hafa orðið í hópi formanna þingflokkanna umræður hvernig og hvort ætti að bregðast við, bæði í þessu einstaka tilviki og eins almennt þegar til framtíðar er litið. Niðurstaða okkar formanna þingflokka og fulltrúa þingflokka sem varðar fyrra atriðið er það að samkomulagi frá því í lok nóvember verði efnt eins og það var sett fram og undirritað, og það komi til framkvæmda á næsta ári ef þetta frumvarp hlýtur samþykki hér í þinginu. Að því er varðar seinna atriðið, hvernig þessu málu verði skipað til framtíðar, þá finnst mér rétt við þessa umræðu að tilkynna að milli þingflokkanna hefur tekist samkomulag það að verði breyting á stærð þingflokka innan kjörtímabils, þá sé eðlilegt að fjöldi starfsmanna þeirra komi til endurskoðunar
þó þannig auðvitað að það sé gætt að réttindum þeirra starfsmanna sem þegar eru í störfum, að þeir hafi uppsagnarfrest í samræmi við lög, en jafnframt að nýir flokkar eigi möguleika á að fá aðstoð svo fljótt sem auðið er og í samræmi við það hvað rúmast innan fjárheimilda ársins. Og í þessum umræðum formanna og fulltrúa þingflokkanna þá er gert ráð fyrir því að það komi sem sagt til endurskoðunar verði breytingar á þingflokkum ef þeir stækka, minnka, klofna eða hvernig það getur gerst. En áfram verði við endurskoðunina byggt á sömu meginreglu heimildir til ráðningar starfsmanna, þar að segja hlutfallslegum styrk þingflokkanna. Og þetta viðbótarsamkomulag, ef svo má segja, þarf að liggja fyrir við afgreiðslu þessa máls og mér finnst rétt að tilkynna það hér í samráði við alla flutningsmenn sem jafnframt eru fulltrúar þingflokka sinna. Þannig að það sé enginn vafi á því að verði breytingar, það er gert ráð fyrir því sem sagt að fylgiskjal 1 verði efnt eins og það stendur, en komi til frekari breytinga síðar á þessu kjörtímabili þá verður vissulega það að ræða að það verða breytingar á skiptingu stöðugildanna í samræmi við þessi meginsjónarmið sem hér hefur verið rakið. Það er líka rétt að geta þess að það hafa verið ákveðin meginsjónarmið ríkjandi lengi það að aðstoð við þingflokka sem hefur verið kallað sérfræðiaðstoð við þingflokka ráðist af stærð þingflokka og hlutfallslegri skiptingu, en það má geta þess að hún hefur jafnan komið til reglulegrar endurskoðunar þegar verður breytingar á stærð þingflokka, þeim fækkar eða fjölgar eða hvernig það er frá einu tímabili til annars. Þannig að við göngum út frá því að fara í 3 ára ferli við innleiðingu þessa nýja kerfis. Við höfum sett upp áætlun það með hvaða hætti það verði gert. Ef forsendur breytast með einhverjum hætti á þessu tímabili til loka kjörtímabilsins, þá erum við sammála það að setjast niður og fara í endurskoðun sem byggi á þeim meginprinsippum, þeim meginsjónarmiðum sem hér hafa verið rakin, þar að segja að aðstoð við þingmenn hljóti að byggja í meginatriðum á stærð þingflokka eða fjölda þingmanna í hverjum þingflokki, þó jafnframt sé tekið tillit til annarra þátta eins og það hversu margir í þingflokknum njóta sérstakrar aðstoðar sem formenn eða ráðherrar eða annað þess háttar. Og í öllu þessu aðstoðarkerfi, bara þannig að þess sé getið, þá er það þannig í öllu þessu aðstoðarkerfi að það eru auðvitað ákveðið gólf, ef svo má segja, sem tryggir það að leið og þingflokkur hefur verið stofnaður og hefur ákveðna stöðu, þá fær hann ákveðna lágmarksaðstoð. Þannig að það má segja að kerfið í heild er til þess fallið að gefa öllum ákveðinn lágmarksstuðning óháð stærð þingflokka, en þegar að breytingarnar hafa náð fram að ganga þá verður með auknum hætti tekið tillit til stærðarinnar, sem er líka sanngjarnt af því að grundvöllur þessara breytinga, grundvöllurinn á bak við það að það sé heimilt að ráða starfsmenn til þess að aðstoða þingmenn, er auðvitað það að þingmenn sem slíkir, sem þingmenn, eigi rétt á aðstoð í sínum störfum. Og við teljum að með því að fara þá leið sem hér er lögð til sé í raun og veru verið að undirbúa kerfið til frambúðar. Við fetum okkur varlega inn í það, en það er kannski nauðsynlegt bæði til þess að gæta því að fara ekki of glannalega þegar að kemur að fjármunum hins opinbera, en leið þannig að það sé passað upp á að allir þingflokkar, jafnvel þeir smæstu, njóti aðstoðar með þessum hætti og eigi kost á að nýta sér þetta kerfi til þess að efla og bæta störf og vinnubrögð hér innan þingsins. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir.
Hæstv. forseti. Ég ætla nú ekki að lengja þessa umræðu mikið en ég bara kem hér upp til að þakka hv. þingmanni Birgi Ármannssyni fyrir að leiða þetta mál og halda utan um það. Þetta hefur verið lengi á dagskrá þingsins að styrkja þingflokkana. Ég held að það sé tímabært núna að við förum að stíga fleiri skref í þá átt, í rauninni einhver skref, af því að við sem höfum verið í erlendu samstarfi og höfum kynnst þingmönnum annarra þinga annarra landa, sjáum það að þar er yfirleitt allur annar bragur á því og allt annað utanumhald utan starf þingmannsins. Þetta er gríðarlega fjölbreytt, fjölþætt og skemmtilegt starf, mikið utanumhald og ég fagna bara því að við séum að stíga þessi skref. En þetta frumvarp eins og fram kemur liður í áætlun að styrkja Alþingi og starf þess og tilgangurinn þá sérstaklega að þeir þingmenn sem enga aðstoð hafa fái hana beina sem slíka. Þetta hjálpar okkur í vönduðum vinnubrögðum og ekki hvað síst finnst mér ánægjuleg áherslan hér að það er verið að styrkja þá minni þingflokkana sérstaklega, því að ég veit að það er mikið álag á það einstaklingar sem eru í þeim flokkum og þeir þurfa að dekka marga umræðuna fyrir utan allt annars starf hér fyrir utan og svo nefndarstörfin. Þannig að ég held að það sé mjög jákvætt skref en við þurfum líka að sýna ráðdeild og gott utanumhald utan fjármunina og hvernig við verjum þeim. Ég held við séum búin að ramma það ágætlega inn hér með þessu frumvarpi sem við stöndum öll að og erum sammála að stíga þessi skref saman. Og það er mjög mikilvægt að hér höldum við líka utan starfsumhverfi starfsmannanna, að þeirra réttur og réttindi séu tryggð og það sé fast haldið utan það. Þannig að ég fagnaði bara að þetta sé fram komið og þakka ágætum flutningsmanni hér fyrir ágæta framsögu og góða yfirferð. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, þetta er gott mál. Ég er á því. Við fundum held ég kannski 8-9 sinnum þetta og áttum mjög góðar málefnalegar umræður sjónarmiðin sem liggja á því hvernig þessu skipt, hvað margir aðstoðarmenn eru í boði og svo framvegis. Það sem þetta frumvarp þýðir er það að ég og aðrir þingmenn getum sinnt starfinu okkar betur fyrir kjósendur sem treysta okkur til að gera það. Það sem þetta þýðir líka er það að við getum gert það betur sem fólk sem er ekki endilega lögfræðingar. Og við viljum hafa á þingi alls konar fólk með alls konar styrkleika. Og til þess að geta þá sinnt starfinu okkar sem þingmenn að þá þurfum við að hafa aðstoðarmann eins og lögfræðinga og verkefnastjóra og svo framvegis sem geta haldið utan þá hluti sem við erum ekkert klárir að halda yfir, en þannig að við getum passað upp á það að það er stefna sem við höfum berjumst fyrir, þau sjónarmið og þau gildi sem við viljum sé í forgangi geta verið varin og eld í okkar starfi sem þingmenn. Þannig ég er sérstaklega ánægður með þetta. Persónulega myndi ég vilja ganga miklu lengra. Mér finnst að hver þingmaður ætti að hafa sinn eigin aðstoðarmann. En það er ekki þangað sem við erum að fara núna. Þannig er það í Svíþjóð. Það er að rúmir 2 aðstoðarmenn á þingmenn í Danmörku. Hérna erum við að fara í áttina að hálfum starfsmenni í þessu skrefi. Þetta samt mun bæta starfið okkar gríðarlega mikið. Ég get til dæmis ekki sinnt mínu starfi vel. Við Píratar gerum það alltaf. Við notuðum aðstoðarmenn formanns þegar við vorum 3. Og þá notuðum við aðstoðarmenn formannsins í að sinna öllum þingflokknum, við vorum þá með 1/3 starfsmann og við vorum að sjálfsögðu með lögfræðing. Ef við hefðum ekki haft það, þá hefðum við ekki getað sinnt okkar starfi eins vel og við gerðum það, eins faglega og við gerðum það. Við hefðum ekki getað sinnt okkar umbjóðendum, kjósendum okkar eins vel og við gerðum. Þannig að þetta er gríðarlega stórt framfaraskref hvað það varðar. Bara nefnt sem dæmi, það er oft verið að tala starf þingmannsins og svona það er hér og þar og sumir sér tóma þingsalinn þá hvað allir þingmennirnir, hvað þeir að gera og svo framvegis. Sem dæmi að þá er ég núna búinn að taka saman gott svona Excel-skjal með öllum verkefnunum mínum. Og ég hugsaði að þau voru bara orðin það mörg að ég þurfti að fara að flokka þau einhvern veginn niður. Og ég tók saman hvaða ábyrgðarsvið hef ég. Okay? Ég er sem Pírati, þá er ég með ákveðin ábyrgðarsvið innan flokksins. Og svo bara í þingstarfinu, þá er ég alltaf með 9 hatta. Ég er í þingflokki Pírata, svo er ég ritari þingflokks Pírata.
Svo ég talsmaður barna fyrir þingflokks Pírata. Allt þetta felur í sín ákveðin ábyrgðarsvið og ákveðin verkefni sem detta inn hvað þetta varðar. Ég svo í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd sem nefndarmaður. Ég annar varaformaður þar af leiðandi í stjórn stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd sem ábyrgðarsvið fellur. Ég í undirnefnd þar varðandi rannsókn á einkavæðingu bankanna. Svo ég í forsætisnefnd sem í forsætisnefnd og þar af leiðandi svona stjórn þingsins með ábyrgðarsvið þar og varaforseti, sem þýddi það ég sé forsætisnefnd en varaforseti, að þá sinni ég stundum skyldu að vera hérna á þingfundum. Þetta bara þingstarfið og svo þurfa stjórnmálamenn líka að sinna flokksstarfinu. Þannig að það gríðarlega mörg ábyrgðarsvið sem við höfum. Mér langaði svona bara að koma þessu inn í umræðuna. Margir þingmenn hafa talað um þetta og fólk hefur talað um það hvað raunverulega það að gera. Og undir þessum höttum, ef við getum sagt sem svo, eða ábyrgðarsviðum, að þá ég allavega núna með ykkur 23 verkefni bara í þingstarfinu. Og það að geta haft aðstofamenn til þess að halda utan um það, hafa aðstofamenn sem ég get spurt hvað þýðir þetta lögfræðilega, ég að taka rétt ákvörðun út frá stefnu míns flokks út af því sem ég var kosinn, ómetanlegt og ég gæti ekki sinnt starfinu mínu öðruvísi og þetta frumvarp á eftir að gera starf mitt betra. Takk. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti, ég vil fyrst af öllu taka undir þau orð sem voru höfð hér í garð hv. þingmanns Birgis Ármannssonar fyrir aldeilis prýðilega framsöguræðu hér þetta mál, mjög yfirgripsmikla og fína. Það nú þannig að þetta mál sem við erum að fjalla hér ekki nýtt. Það var komið á rekspöl á sínum tíma rétt fyrir hrun, en í eftirmála hrunsins að þá voru öll svona áform aukna aðstoð við þingið og þingmenn lögð á hilluna þar til núna að við erum svona að koma úr kafi og getum þá byrjað aftur að innleiða það eða byrja innleiðingu á því sem var fyrirhugað þá. Það þannig að í þingi hér á Alþingi Íslendinga þá eru gerðar meiri breytingar á lagafrumvörpum hér heldur en í ýmsum nágrannalöndum. Og umræða hér til dæmis mál oft á tíðum töluvert miklu lengri heldur en í nágrannaþingunum vegna þess að þar fá menn málin alveg þannig unnin í hendurnar að það verður í sjálfu sér ekkert rosalega mikil umræða kannski og hún oft á tíðum skömmtuð þannig að hún ekki eins svona tímafrek eins og hér hjá okkur. Nú síðan annað líka sem skiptir verulegu máli að núna undanfarin ár þá hefur verið miklu meir það en áður var að svokölluð þingmannamál eru lögð hér fram og fá í sjálfu sér meira brautargengi hér nú heldur en var fyrir nokkrum árum síðan þó að flestu öll endi náttúrulega með því að ríkjandi stjórn á hverjum tíma fellir þau fyrir okkur en það allt annað mál. En þau komast allavega á dagskrá þingsins og komast oft á tíðum til nefnda og það framför og við kannski lifum það einhvern tímann að fá eitthvað mál sem við brennum fyrir samþykkt hér í þinginu af ríkjandi meirihluta á hverjum tíma. En þetta þýðir það að bæði þetta að við erum að vinna miklu meira við frumvörp heldur en þingmenn margra annarra þjóða og að við erum að leggja fram, við gætum kallað þetta frumkvæðismál ef við vildum, að í þetta fer drjúgur tími og í þetta þarf töluvert mikla aðstoð. Það að segja, það ekki hrist fram úr erminni að semja svo vel sé lagafrumvarp ef maður hefur ekki til þess menntun og eða þingsályktunartillögu, það er ekki einfalt mál og þess vegna ber að fagna því að samkvæmt þessu þá virðist það sem að 3 þingmenn muni til svona gróft sagt í byrjun skipta með sér einum starfsmanni og þetta öfugt hlutfall við England til dæmis, neðri málstofu enska þingsins þar sem að hver þingmaður hefur 3 aðstofamenn. En þangað erum við ekkert að fara með þessu skrefi og þetta sýnir kannski bara svona samanburðinn af því hvernig starfsaðstaðan á hverjum stað fyrir sig. Það nú þannig að auðvitað var þetta, þegar þetta mál var unnið þá var pólitískt landslag í þinginu með dálítið öðrum hætti heldur en akkúrat núna og kannski sáu menn það ekki fyrir og það má horfa á það að það sé svona ankannalegt að sjá á það að
2 manna þingflokkur sé með 3 aðstoðarmenn. Og það er náttúrulega í dálítið stórri mótsögn við það til sem að stærri flokkar hafa hér á þinginu. En þetta er af ástæðum sem enginn réð við nema sá flokkur sem hér ræðir og í sjálfu sér ekkert við því að segja í þessari umferð. En auðvitað þarf svona í framtíðinni að horfa til þess þarna að ef að mannaskipan þingflokka breytist á kjörtímabili að þá sé með einhverjum hætti hægt að bregðast við. Og það er enda líka annað sem skiptir kannski máli í því að þeir þingflokkar sem taka breytingum á kjörtímabili, nú er það þannig að hluti þeirrar fjárhæðar sem ríkið leggur til stjórnmálaflokka tekur mið af fjölda þingmanna sem viðkomandi flokkur hefur. Og því er það út af fyrir sig umhugsunarefni að flokkur sem hefur fengið fjárupphæð sem nemur til dæmis 4 þingmönnum sem maður noti þann samanburð, en síðan verða þingmennir allt í einu 2. En flokkurinn heldur eftir sem áður þeim fjármunum sem honum höfðu verið ætlaðir miðað við það að hafa þessa 4 þingmenn. Þetta eru, eins og ég segi, svona kannski skref sem var ekki hægt að sjá fyrir akkúrat þegar þetta var framsett, en verður örugglega svona tekið til greina þegar tíma líða fram og þegar við sjáum áhrifin af þessu máli, hvernig þetta kemur til með að æxlast hjá okkur. En auðvitað er það þannig og það er okkur að kenna, og ég hef sagt það oft hér í bæði í þessum ræðustól og í forsætisnefnd þar sem ég á sæti, að það hefur okkur þingmenn að sakast ef almenningur og kjósendur okkar hafi ekki rétta mynd af því hvað við erum að gera. Það hefur okkur að sakast, því þá erum við ekki að kynna starfið nógu vel fyrir þeim sem við erum að vinna fyrir. Ef við gerum þeim ekki grein fyrir því að starfið fer ekki bara fram hér, heldur líka í nefndum, líka á fundum, bæði með kjósendum og öðrum, og þetta þurfum við að upplýsa og það er ekki við neinn annan að sakast heldur en okkur ef að almenningur og kjósendur okkar halda að þetta starf sé létt og lögmannlegt og sé hægt að vinna með vinstri hendinni, að þá er það bara með okkur að sakast vegna þess að við höfum ekki upplýst nógu vel það í hverju þetta starf er fólgið. Og ég vona það nú að þegar tíma líða fram að þá verði það þannig að þingið muni á einhverjum tíma og með einhverjum hætti kynna betur fyrir almenningi, fyrir kjósendum, í hverju starf þingmannsins er fólgið. Og ég held að það gæti verið mjög fróðlegt fyrir kjósendur að fá til dæmis að slást í fylgd með einu þingmanni, og þá er ég að tala til dæmis með hjálp sjónvarpsmyndavéla, að slást í för með einu þingmanni annaðhvort 1 dag eða 1 viku og sjá svona hvað það er sem viðkomandi er að fást við á þessum tíma og gæti þá gefið fólki innsýn í það umfang sem fylgir þessu starfi. En þetta frumvarp hér sem þýðir í grunninn, eins og ég sagði áðan, að 3 þingmenn skipta með sér einum aðstoðarmanni, það er skref í rétta átt og verður alveg örugglega til þess að hjálpa okkur að sinna þessu vandasama starfi betur og að við getum sem sagt komið fram með fleiri og betur unnin mál hvert og eitt okkar. Þannig að ég styð þetta mál heils hugar og vona að það fái hér greiða leið í gegnum þingið. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs, svo er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Þá tekið fyrir 11. dagskrármálið stuðningur við útgáfu bóka á íslensku, stjórnarfrumvarp 176. mál,
á þskj. 178, nefndarálit á þskj. 723, breytingartillaga á þskj. 724, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti frumvarp til laga stuðning við útgáfu bóka á íslensku frá allsherjar- og menntamálanefnd. Að ræða stjórnarfrumvarp frá hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra. Er að finna á þskj. 178, mál nr. 176. Nefndin hefur fjallað ítarlega málið og fengið á sinn fund Hlyn Ingason frá fjármála- og efnahagsráðuneyti, Karítas H. Gunnarsdóttur frá mennta- og menningarmálaráðuneyti, Finn Þór Birgisson frá utanríkisráðuneyti, Rósu V. Guðmundsdóttur og Kára Þórðarson frá Ás útgáfunni IHF, Herdísi Hallvarðsdóttur og Gísla Helgason frá Hljóðbók SLF, Stefán Hjörleifsson frá Storytel á Íslandi, Aðalstein Júlíus Magnússon frá Hlusta IHF, Gísla Einarsson frá Nexus afþreyingu IHF, Ingibjörgu Steinunni Sverrisdóttur og Helgu Kristínu Gunnarsdóttur frá Landsbókasafni Íslands, Háskólabókasafni, Sverri Örn Björnsson frá yfirskattanefnd, Heiðar Inga Svansson, Halldór Birgisson og Bryndísi Loftsdóttur frá Félagi íslenskra bókaútgefenda, Margréti Tryggvadóttur og Ragnheiði Tryggvadóttur frá Rithöfundasambandi Íslands, Friðbjörgu Ingimarsdóttur og Jón Ingva Jóhannsson frá Hagþenki, Erling Jóhannesson frá Bandalagi íslenskra listamanna og Gunnar Helgason og Bergrúnu Írisi Sævarsdóttur frá SÍUNG, Samtökum íslenskra barna- og unglingabókahöfunda. Umsagnir málið bárust frá Ás útgáfunni IHF, Bandalagi íslenskra listamanna, Félagi íslenskra bókaútgefenda, Hagþenki, Hljóðbók SLF, Hlusta IHF, Landsbókasafni, Háskólabókasafni, Nexus afþreyingu IHF, Rithöfundasambandi Íslands, SÍUNG, Samtökum íslenskra barna- og unglingabókahöfunda, Storytel á Íslandi og yfirskattanefnd. Ég ætla hér, áður en ég fer í nefndarálit hv. allsherjar- og menntamálanefndar, að vísa í þingsályktunartillögu sem liggur fyrir þinginu og er komin til umfjöllunar í hv. allsherjar- og menntamálanefnd, tillaga til þingsályktunar að efla íslensku sem opinbert mál á Íslandi, frá hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra. Þar sem segir, og ég ætla að lesa hér upp með leyfi forseta: Alþingi ályktar mikilvægi íslenskrar tungu og nauðsyn þess að tryggja að tungumálið verði áfram notað á öllum sviðum íslensks samfélags. Unnin verði aðgerðaáætlun til 3 ára á því sviði í víðtæku samstarfi. Allir sem búsettir eru á Íslandi skulu eiga þess kost að læra og nota íslensku til almennrar þátttöku í íslensku þjóðlífi. Þeir skulu eiga rétt á að nota íslensku í öllum samskiptum við opinberar stofnanir og fyrirtæki sem veita eða selja almenningi þjónustu, samanber lög íslenska tungu og íslenskt táknmál, nr. 61/2011. Þar eru tilgreind helstu markmið að íslenska verði notuð á öllum sviðum samfélagsins, íslenskukennsla verði efld á öllum skólastigum ásamt menntun og starfsþróun kennara og framtíð íslenskrar tungu í stafrænum heimi verði tryggð. Og hér fylgir aðgerðaáætlun sem er til vitundarvakningar íslenska tungu, og þessi vitundarvakning er undir yfirskriftinni Áfram íslenska og tengist öllum sviðum þjóðlífsins og speglast í ýmsum aðgerðum og meðal annars menntun og skólastarfi og menningu, og á meðal þeirra þátta sem taldir eru upp menningu er innlend dagskrárgerð, einkareknir fjölmiðlar og bókaútgáfa. Það sem segir að stutt verði við útgáfu bóka á íslensku vegna mikilvægis íslenskrar bókaútgáfu fyrir þróun tungumálsins og eflingu læsis. Fleiri þættir svo sem snúa að tækniþróun, aðgengi og nýsköpun, stefnumótun, stjórnsýslu og atvinnulífi. En hér er ég að fara yfir nefndarálit hv. allsherjar- og menntamálanefndar sem að tengist þessari aðgerðaáætlun, þannig að við höfum einhverja fótfestu fyrir því hvaðan málið
kemur. En með frumvarpinu, svo ég vík aftur að nefndaráliti, með frumvarpinu er lagt til að komið verði á fót stuðningskerfi fyrir bókaútgefendur vegna kostnaðar sem fellur til við útgáfu bóka á íslensku, þannig að heimilt verði að ákveðnum skilyrðum uppfylltum að endurgreiða 25% kostnaðar við slíka útgáfu. Í því felst að bókaútgefendum yrði veittur tímabundinn stuðningur í formi endurgreiðslu á hluta kostnaðar sem fellur til við útgáfu bóka á íslensku. Og endurgreiðslan nemur 25% af kostnaði sem fellur til við útgáfuna á Íslandi í öðrum löndum á EES-svæðinu innan EFTA eða í Færeyjum. Lagt er til að 3 manna nefnd fjalli beiðnir endurgreiðslu sem berast skulu í síðasta lagi 9 mánuðum eftir útgáfu bókar. Gert er ráð fyrir að stuðningskerfi gildi frá 1. janúar 2019 og verði tekið til endurskoðunar fyrir 31. desember 2023. Bókaútgáfa er ein af mikilvægustu stoðum íslenskrar menningar og er gildi hennar fyrir verndun og stuðning við íslenska tungu og eflingu læsis óumdeilt. Í stjórnarsáttmála hæstv. Ríkisstjórnar kemur fram að eitt af markmiðum hennar sé að afnema virðisaukaskatt á bækur. Og þá kemur fram í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar fyrir árin 2019 til 2023 að áformað sé að afnema virðisaukaskatt á bækur frá byrjun árs 2019. Þannig að það er ljóst að frá því hefur verið horfið, það er að segja með virðisaukaskattinn, en í ljósi þessa þá var ákveðið að setja á fót starfshóp innan fjármála- og efnahagsráðuneytisins sem fékk það hlutverk að fara yfir hugsanlega leiðir í þessum efnum. Og starfshópnum var falið að skoða bæði beinar leiðir og aðrar sértækar aðgerðir sem jafna mætti við afnám virðisaukaskatts. Og þannig voru skoðaðir kostir og gallar ýmissa leiða, en niðurstaða starfshópsins var sú sem við erum að fara yfir hér og svokölluð stuðningsleið sem felst í endurgreiðslu á tilteknu hlutfalli kostnaðar sem fellur við útgáfu bóka á ákveðnum skilyrðum uppfylltum. En helstu markmið frumvarpsins er að styðja við og efla útgáfu bóka á íslensku í því skyni að vernda íslenskt mál sem á undir högg að sækja ásamt því að efla læsi. 5. október síðastliðinn rituðu forsætisráðherra hæstv. Og mennta- og menningarmálaráðherra hæstv. Undir viljayfirlýsingu vitundarvakningu mikilvægi íslensks máls ásamt fulltrúum Kennarasambands Íslands, Háskóla Íslands, Sambands íslenskra sveitarfélaga og Heimilis og skóla. Samkvæmt yfirlýsingunni verður lögð áhersla á að finna víðtækan samstarfsgrundvöll til að vekja athygli og áhuga á íslensku, stuðla að virkri notkun tungumálsins og vinna að jákvæðara viðhorfi, ekki síst barna og unglinga til íslenskrar tungu. Við þetta tilefni kom fram hjá mennta- og menningarmálaráðherra að samstarfið væri mikilvægt til að snúa vörn í sókn fyrir íslenska tungu og að dæmi skref sem stigin yrðu á þessari vegferð væru aðgerðir til að styðja við útgáfu bóka á íslensku. Sú leið sem lögð er til í þessu frumvarpi er talin árangursríkari en virðisaukaskattsleiðin sem lagt var upp með og skilvirkari og má horfa til fyrirmyndar í tímabundnum stuðningi við kvikmyndir og hljóðritun. Þeim stuðningi við bókaútgáfu sem felst í frumvarpinu er ætlað að virka sem hvati fyrir bókaútgefendur. Velta bókaútgáfu hefur dregist saman og rekstrarstaða útgefenda versnað. Bókaútgáfa er ein af mikilvægustu stoðum íslenskrar menningar og gildi hennar fyrir verndun og stuðning við eins og ég kom að við íslenska tungu og eflingu læsis er óumdeilt. Það er því meginmarkmið og í samræmi við lög og hlutverk ríkisins, samanber 1. málsgrein 2. grein laga um stöðu íslenskrar tungu, að bregðast við þessari þróun og efla með þessum hætti íslenska tungu og stuðla að bættu læsi barna og unglinga. Gert er ráð fyrir því að ábati neytenda felist í verðlækkun og auknu úrvali, til dæmis með aukinni útgáfu hljóð- og rafbóka. Í kjölfar athugasemda í umsögnum frumvarpið og umfjöllunar málið með gestum hefur nefndin ákveðið að leggja til nokkrar breytingar á frumvarpinu. Og ég ætla nú hér að fara yfir þær eins og þær koma fyrir í nefndarálitinu, en vísa að öðru leyti í sérstakt þingskjal númer 724 þar sem að farið er yfir þessar breytingartillögur. En lagt er til við aðra grein bætist ákvæði að lögin eigi ekki við útgáfu opinberra aðila á bókum og þar eru lagðar til tvenns konar breytingar á 3. grein. Annars vegar er lögð til viðbót við skilgreiningu á hugtakinu bók, þannig að ritraðir falli þar undir. Með ritröð er til dæmis átt við bókaseríur sem innihalda bækur sem koma út reglulega undir sama nafni,
númeraðar eða ónúmeraðar, t.d. bækur á borð við lukkuláka, tinna og ástrík, og eiga slíkar ritræður ekki að teljast til tímarita. Hins vegar lögð til viðbót við skilgreiningu á því hvenær bók telst gefin út, þannig að þar verði vísað til bókasafnskerfisins Gegnis. Þá eru lagðar til breytingar á 5. grein. Í fyrsta lagi er að unnt verði samkvæmt reglugerð að ákveða lægri fjárhæðarmörk en 1 milljón króna, enda er kostnaður við útgáfu tiltekinna tegunda bóka einatt undir þeirri fjárhæð. Þetta kom sérstaklega fram í umfjöllun um málið og umsögnum þeirra sem eru að gefa út rafbækur, og hér er verið að bregðast við því og þannig að það verði þá hægt í reglugerð að lækka þessa fjárhæð. Í öðru lagi að við bætist ákvæði að umsækjandi staðfesti greiðslur til höfunda eða rétthafa. Einnig leggur nefndin til að við 8. grein bætist ný málsgrein endurákvörðun endurgreiðslu samkvæmt lögunum. Slíkt ákvæði í samræmi við ákvæði í lögum tímabundnar endurgreiðslur vegna kvikmyndagerðar á Íslandi. Að lokum lögð til orðalagsbreyting á 2. málsgrein 9. greinar og 1. málsgrein 10. greinar og lagfæring á tilvísunum í 2. málslið 11. greinar frumvarpsins, reglugerðargrein. Samkvæmt 1. málsgrein 4. greinar frumvarpsins skal umsókn endurgreiðslu berast í síðasta lagi 9 mánuðum eftir útgáfu, eins og ég kom hér áðan, eftir útgáfu bókar, og þá er í 3. málsgrein 8. grein kveðið á að vísa skuli umsókn frá ef umsókn endurgreiðslu berst eftir að 9 mánuðir eru liðnir frá útgáfu bókar. Nefndin bendir á að ekki er hægt að sjá alla hluti fyrir og geta atvik t.d. verið með þeim hætti að umsækjandi hafi verið í góðri trú að umsókn væri skilað á réttum tíma, en ytri atvik sem umsækjandi hefur ekki stjórn á geta leitt til þess að umsókn berst ekki innan lögbundins frests. Má þar t.d. nefna utanaðkomandi og ófyrirsjáanleg ytri atvik, og eins mætti hugsa sér að mistök sem varða móttöku umsóknar eða ferli á nefndinni, t.d. ef það fæst fyrir að bóka erindi á réttum tíma. Þótt umsókn hafi sannarlega verið send áður en lögbundinn frestur rann út. Meta þarf aðstæður í hvert sinn, en það getur verið verulega íþyngjandi fyrir umsækjanda ef umsókn er sjálfkrafa hafnað ef hún berst eftir lögbundinn frest vegna atvika sem umsækjandi sjálfur hefur ekki getað haft stjórn á. Hér eru auðvitað mörg orð þannig séð einfaldan hlut. Ef eitthvað kemur upp sem er ófyrirséð og ekki í höndum þess sem er umsækjanda, að þá er sjálfsagt mál að bregðast við slíkum atvikum. Samkvæmt 11. grein hefur ráðherra heimild til að setja reglur framkvæmd laganna og er þar meðal annars unnt að kveða á frestun á endurgreiðslu sem kann að vera umfram fjárveitingar Alþingis. Nefndin bendir á nauðsyn þessa og vísar til 41. greinar stjórnarskrárinnar að ekkert gjald megi greiða af hendi nema heimild sé til þess í fjárlögum eða fjáraukalögum. Einnig má vísa til 1. greinar laga opinber fjármál, nr. 123 frá 2015 skilvirka og hagkvæma opinbera fjárstjórn ríkisfjármála. Fordæmi fyrir frestun endurgreiðslu er í lögum tímabundnar endurgreiðslur vegna kvikmyndagerðar á Íslandi, nr. 43 frá 1999 og lögum tímabundnar endurgreiðslur vegna hljóðritunar og tónlist, nr. 110 frá 2016. Samkvæmt frumvarpinu munu lögin gilda til ársloka 2023 og skal ráðherra fyrir lok árs 2022 láta gera úttekt á árangri þess stuðnings sem felst í frumvarpinu. Nefndin telur rétt að sömuleiðis verði farið yfir það hvort setja eigi þak á endurgreiðslur fyrir einstakt verk. Hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson ritar undir álit þetta með fyrirvara og hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson sat fundi nefndarinnar sem áheyrnarfulltrúi og er hann samþykkur áliti þessu. Nefndin leggur til að frumvarpið verði samþykkt með þessum framangreindu breytingum sem gerð er tillaga í sérstöku þingskjali eins og ég nefndi hér áðan. Þingskjalið ber númerið 724 og fylgir þessu máli sem hefur málsnúmerið 176 stuðning við útgáfu bóka á íslensku. Undir álit þetta rita á Alþingi 12. desember 2018 hv. þingmenn Páll Magnússon, hv. formaður allsherjar- og menntamálanefndar, hv.
Willum Þór Þórsson, framsögumaður Guðmundur Andri Thorsson, Steinunn Þóra Árnadóttir, Lilja Rafney Magnúsdóttir, Anna Kolbrún Árnadóttir, Birgir Ármannsson, Helgi Hrafn Gunnarsson og Jón Steindór Valdimarsson og gerir hann það með fyrirvara. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni og framsögumanni Willum Þór Þórssoni fyrir góða og greinargóða framsögu með þessu máli. Í nefndinni fóru fram góðar umræður og málið er að mínu mati ágætlega unnið og það eru lagðar fram breytingartillögur sem gert var grein fyrir sem ég held í sjálfu sér séu allar til þess fallnar að bæta frumvarpið. Eins og fram kom í framsögu hv. þingmanns þá hef ég undirritað þetta nefndarálit með fyrirvara og vildi ég því kannski gera örlitla grein fyrir af hverju ég geri það. Markmið frumvarpsins og tilgangur, kannski höfuðtilgangur, held ég nokkuð óumdeildur. Það er að segja, við viljum auka veg og virðingu íslenskunnar. Við viljum passa upp á að hún sé notuð og hún sé aðgengileg á rituðu formi fyrir þá sem íslensku geta og vilja lesa. Þannig að það er enginn ágreiningur markmið þessa máls. Hins vegar má auðvitað velta fyrir sér hvaða leiðir eru skynsamlegastar í því að ná þessu markmiði. Og þar hef ég nokkrar efasemdir. Ég veit ekki alveg hvort að þetta með það að gæta íslenskunnar og gæta þess að það sé hægt að nota hana. Ég held að það sé ekki bara spurning fjölda útgefinna bóka. Það er þannig að á síðustu árum og áratugum og svo sem sjálfsagt alla tíð hafa Íslendingar verið mjög bókaglaðir og þeir gefa út og hafa alltaf gert og gera enn gríðarlegan fjölda bóka. Og það gera þeir auðvitað fyrst og fremst á íslensku en auðvitað eru bækur á erlendum tungum hér líka og það er auðvitað vel. Þannig að ég held að aðalatriði sé að hér séu á boðstólum auðvitað góðar og gagnlegar bækur á íslensku og þá meina ég í mjög víðum skilningi þegar ég segi góðar og gagnlegar. Þær geta auðvitað verið alls konar hluti og af alls konar tagi. Í mínum huga er aðalatriðið það að bækur, hvort sem það eru hefðbundnar bækur eða bækur á rafrænu formi eða hvaða formi öðru sem kann að vera í framtíðinni, að menn lesi. Aðalatriðið er að menn lesi. Og þá held ég að í því felist að það þarf að vera aðgengi að læsilegum bókum. Og í því samhengi held ég að það sé skynsamlegt að leita leiða til þess að gera bækur aðgengilegar. Og við höfum auðvitað að vissu marki dreifikerfi fyrir bækur sem eru bókasöfn, svona fyrir minnstu hinnar hefðbundnari bækur og þar vil ég nú helst auðvitað horfa til skólana, alveg frá barnaskólum og upp úr. Og það þurfa þá að vera bækur sem eru aðgengilegar og það sé hvatning til þess að nota bækurnar. Það er nú einu sinni þannig að það hefur verið tilhneiging meðal annars út af
því að við erum alltaf í nútímanum og erum að horfa til framtíðar, að draga úr bókum í skólum. Það er ekki rafbækur sem endilega koma í staðinn. Bókasöfn eiga svolítið undir högg að sækja, og ekki síst fyrir það að þær hafi ekki nógu góðan bókakost, vegna þess að menn eru með einhverjum hætti að draga úr vægi þeirra. Og þar held ég að sé stórt tækifæri til þess að koma bókum og lesefni á framfæri. Og þá í því samhengi er náttúrulega gríðarlega mikilvægt að kennsluefni það sé á íslensku. Að námsbækur, fræðibækur og auðvitað skáldverk séu aðgengileg og séu á íslensku. Það er þannig að það vantar talsvert mikið upp á það að það sé fyrir börn og nemendur sé aðgengilegt lesefni. Þannig að ég er þeirrar skoðunar að þetta séu aðalatriðin, og þá sé ekki endilega mesta keppikeflið að tryggja það að það séu gefnar út sem flestar bækur af sem flestum. Ég er ekki endilega viss um það. Nútíminn er svo skrítinn að ég held að á mörgum heimilum, minnst að kosti fólk sem er ég vil ekki segja roskið eins og ég, en svona komið nokkuð við aldur, að vandamál eru nú helst tengt því að fólk á allt og margar bækur. Það eru fullir kjallarar af bókum, góðum bókum, frábæru lesefni sem enginn lítur við. Og að því að við erum jólabókaþjóð, þá höfum við komið okkur upp þeim plagsið að eiginlega bækur úreldist. Leið og þær jólavertíðin er búin og menn lesa sín verk af ánægju, að þá einhvern veginn eru þær úreldar. Það er eins og megi ekki gefa gamlar bækur í jólagjöf eða góðar bækur í jólagjöf, þetta úreldist. Þannig að það sem ég er að reyna að koma orðum að, og kannski gengur brösulega, er það að ég held að sé miklu meira atriði að við gerum bókina eða ritmálið, lesmálið gildandi og aðgengilegt. Og ég er ekki alveg viss um að þetta sé besta leiðin. Ég hefði haldið það að styrkja bókasöfn, styrkja það að þau geti keypt bækur að sjálfsögðu og keypt ritverk og keypt aðgang þá að rafbókum fyrir sína nemendur. Það séu gefnar út góðar kennslubækur í öllum fögum. Maður veit það að í menntaskólum til dæmis er verið að kenna alls konar náttúrufög, meira og minna á erlendum tungumálum sem nemarnir eiga erfitt með að skilja. Ég held að það væri til bóta ef mann getur lesið slíkar bækur og fræði á íslensku. Og fræðibækur auðvitað á skáldverk, og þá er spurning, væri heppilegri leið að gera þetta með þessum hætti, og þá þannig að við kæmum okkur frekar upp einhvers konar kerfi sem gæti byggst á einhvers konar samkeppnissjóðum, þar sem að menn sækjum og segja, ég er með hugmynd hér að bóka þessu og þessu tagi og ég sækjum styrk til þess að gefa hana út eða koma henni út eða semja hana. Frekar en að hafa styrkinn í því fyrirkomulega hann sé svona almennur. Þannig að ég er alveg sammála því markmiði sem aðeins stefnt. Ég hef ekki alveg getað látið sannfærast þó að færi það við verið ýmis og góð rök fyrir þeirri leið sem hér er farin, þá er ég ekki alveg sannfærður að hún sé sú besta. Á hinn bóginn þá er frumvarpið þannig úr garði gert að það á að taka það til, eða sem sagt efni ef þetta verður að lögum, að þá verða lögin tekið til endurskoðunar að liðnum fáum árum, og þá ætla menn að reyna að meta auðvitað árangurinn af þessu. Og þá held ég að það hljóti að vera að minnsta kosti tvennt sem þarf að hafa í huga fyrir utan að mæla fjölda titla á íslensku sem hafa komið út og hvort að þeim hafi þá fjölgað frá því að þetta frumvarp þessi lög taka gildi. Menn verða þá líka að horfa dálítið aftur í tímann til þess að reyna að átta sig á því hvort að þetta hefur einhverjar breytingar í för með sér. En aðalatriðið hlýtur þó að vera það, hefur lestur bóka aukist? Aukist ekki lestur bóka við þetta átak?
því að þá hefur það ekki tekist eins og til er ætlast, og ég geri mér fullkomna grein fyrir því og er ekkert að gera lítið úr því að allir hafa góðan ásetning í þessum málum og sjálfsagt eru mínar hugmyndir ekkert endilega eitthvað miklu betri en þær sem koma hér fram í frumvarpinu, en aðalatriðið, og það held ég að við séum öll sammála, hvernig sem við viljum nú nálgast málið, er það að við getum aukið lestur okkar allra og allra sem að vilja og geta lesið íslensku á góðum bókum, góðum verkum á íslenskri tungu. Því markmiði er ég hjartanlega sammála, en ég hef efasemdir leiðina. Þess vegna skrifa ég undir frumvarpið með fyrirvara og þar eiginlega við situr en eins og auðvitað liggur nánast í hlutarins eðli að þá mun þetta frumvarp væntanlega ná fram að ganga, þannig ég hef tekið þá afstöðu, ég mun að sjálfsögðu ekki greiða gegn frumvarpinu, en ég reikna frekar með að sitja hjá við afgreiðslu málsins, en vil bara endingu aftur segja að málið var ágætlega unnið í nefndinni og í góðu samkomulagi og menn voru ekki mjög heiftúðugir þó þeir væru kannski ekki alveg sammála, en engin ástæða til, alls engin ástæða til, og það hefur batnað í meðferð nefndarinnar og ég tók auðvitað þátt í starfi nefndarinnar við að stuðla að því og þess vegna er ég á nefndarálitinu. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Snæbjörn Brynjarsson. Virðulegi forseti, ég nú eiginlega þakka honum Jóni Steindór fyrir hv. þingmanni Jón Steindóri fyrir fína ræðu og ég samla mjög mörg í þessu og margar góðar hugmyndir þar, en ég fann mér knúinn til þess að andmæla því að ekki var hægt að eiga of mikið af bókum. Gæði eru vissulega mikilvægari en magn, en það er aldrei hægt að eiga of mikið af góðum bókum, hvort sem þeir eru á íslensku eða öðru tungumáli. Svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni prýðisgott andsvar. Fólk lítur auðvitað kannski svona sínum augum á sinn bókakost. Ég held að mjög margir séu sömu skoðunar á hv. þingmaður að ekki sé til nóga góðum bókum í kringum mann og alltaf sé gott að geta selst í alls konar bækur og við vitum það að bókasöfnun hefur auðvitað verið ástríða. Eiginlega held ég megi segja frá því að Íslendingar byrjuðu að rita Íslendingasögurnar, að þá hafa menn verið þótt gott á menningarheimilum að eiga mikið af bókum og flest íslensk heimili, sérstaklega aðeins í fyrri tíð, eru full af bókum. Ég hugsa að aðeins ég vilji nú taka neitt sérstaklega stórt upp í mig kringu það, þá held ég nú að bókum og bókaskápum þeir taki færri veggi hlutfallslega á heimilum yngra fólks, en ítrekast mjög að það er algjörlega sagt án ábyrgðar og auðvitað eru margar undantekningar frá því. Það sem ég átti nú meira við er það að bækur, ég er þeirra gerðar að ég get ekki hent bók. Það er mér alveg lífsins ómögulegt af því að bók er bók og bókum hendir maður ekki. En ég er nú heppinn, ég er með stóra geymslu og svo gerist þetta þannig að kynslóðarnar þær koma og fara og það safnast upp bækur. Þannig að ég á mjög veglegt bókasafn sem er komið í geymslu og er nú ekki satt að segja ekki mjög mikið notað, en þær eru þar og ég hendi þeim ekki. Þá veitir andsvar hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson, 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég er nú aðallega kominn hérna upp til að þakka hv. þingmanni Jóni Steindór Valdimarssyni fyrir ágæta ræðu og margt gott sem kom fram í þeirri ræðu og skynsamlegt, og ég vil líka þakka hv. þingmanni sem og öðrum samnefndarmönnum í allsherjar- og menntamálanefnd fyrir góða samvinnu. Ég hnaut þetta sama og hv. þingmaður Snæbjörn Brynjólfsson
þetta með bækurnar, of margar bækur. Ég verð að játa að ég á auðvelt með að farga bókum og hef gert mikið af því dagana. Það náttúrulega hefur borist mikið af bókum til mín og ég hef getað fargað þeim svona smám saman sem að ég hef ekki, kannski mér langar ekki að eiga, svo aðra sem mér langar að eiga, svo kannski finn ég allt í einu bók sem að mig langaði ekkert að eiga en mér langar aftur að eiga og svo framvegis. Bækur eiga sér framhaldslíf og þær deyja og svo lifna þær aftur og við vitum aldrei almennilega hvernig því er háttað. Bók er umbúðir utan hugsun, utan óáþreifanlegt líf sem að kviknar í heilabúi og berst inn í annað heilabú. Og mér langaði svona að biðja kannski hv. þingmann að hugsa aðeins með mér það hvort að það sé kannski bara allt í lagi að það sé mikið framboð af bókum og það sé bara allt í lagi þó að svo mikið af bókum sé fargað og sé ekki lengur til og sé ekki lengur á markaði vegna þess að það sé ekki lengur markaður fyrir þær. Hvort þetta, með öðrum orðum, hvort það sé svona óskaplega mikið vandamál að til sé mikið af bókum. Vegna þess að það er náttúrulega framleitt mikið af til dæmis stólum eða konfektkössum eða alls konar varningi og sem á sér sitt líf. Þar sé efnislegu hlutirnir en hugmyndirnar eru áfram til. En svo er því fargað og þá er það bara allt í lagi. Andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það var sannarlega við því að búast að þessar umræður gætu orðið svolítið skemmtilegar og hv. samþingmenn mínir, þeir bregðast ekki því trausti sem ég lagði á þá að efna hér til skemmtilegrar umræðu. Sjálfsagt eru bækur aldrei of margar og það er engin vá fyrir dyrum þó menn eigi fulla kjallara af bókum eða það séu gefnar út margar bækur. Alls ekki. Og ég held að meðan að Íslendingar og svo sem allir vilja kaupa bækur, hvort sem það er í hefðbundnu formi eða einhvers konar nýjum skeljum eða umbúðum sem eru utan hugverkin, þá er ekkert því til fyrirstöðu og ekkert að því. Og þannig það mátti ekki skilja mig þannig að ég væri svona á því að ætti að vera til kannski svona 4-5 ríkisbækur sem væri gefnar út á ári og það væri bara gott í líðinn. Alls ekki. Það sem kjarninn í mínu máli auðvitað er fyrst og fremst þessi að það séu til góðar bækur, þær séu aðgengilegar og við hugum að því að það séu örugglega til bækur á þeim sviðum. Og nú veit ég að nú getum við deilt hvaða svið það eru, en ég horfi nú kannski fyrst og fremst samt á skólakerfið. Ég meina, ef það eru ekki til góðar bækur, kennslubækur og kennsluefni á íslensku sem að maður elst upp við, þá held ég að það sé bara svo erfitt eða miklu meiri hætta á að fólk geti ekki, vilji ekki lesa sér til ánægju og yndis og til fræðslu þegar það fullorðnast. Þannig að það er eiginlega kjarninn í því sem ég er að reyna að segja. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Já, það þurfa að vera til góðar bækur. Það er alveg hárrétt og það þurfa að vera aðgengilega góðar bækur. En ég held einhvern veginn að til þess að til séu góðar bækur, þá þurfa líka að vera til vondar bækur. Og það þurfa að vera til þokkalega bækur og það þurfa að vera til alls konar bækur. Það þarf með öðrum orðum þetta þarf að vera akur. Þetta þarf að vera gróskumikill akur þar sem vaxa alls konar blóm og eins og ég skil þetta frumvarp þá er verið að reyna að búa svo í haginn fyrir þennan akur að þar geti fleira blómstrað og það geti fleira dafnað og fleira vaxið en allt kafni ekki bara vegna erfiðra ytri aðstæðna.
og að íslenskur bókamarkaður verði ekki bara eins og einhver berangur. Nú skal ég fara að hætta þessu líkingamáli. Það sem ég á við er fyrst og fremst það að, og ég vona að hv. þingmaður sé mér sammála það, að keppikefli okkar sé að efla íslenskan bókamarkað þannig að þar geti orðið til góðar bækur, bæði sem að efli tungu okkar og menningu og eins séu til þess fallnar að auka þekkingu ungs fólks. Svarar andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Ég þakka andsvarið og hugleiðingarnar. Jú, ég er svo sannarlega sammála því að það er mjög mikilvægt að það sé auðvitað frjór jarðvegur og það séu alls konar bækur og það er alveg, ég tek alveg undir það, maður sjálfsagt veit ekki hvað góð bók er ef maður hefur aldrei lesið vonda. Þá heldur maður bara allar bækur séu svona og áttar sig ekki á því að sumt eru misgóðar. Ég held að það sé hægt að ná þessum markmiðum jafnvel þó að menn færu aðra leið en frumvarpið. Nú er það þannig að eins og við vitum að við erum mjög duglega að gefa út bækur og það er til rosalega mikið, og nú er ég ekki að tala um að sko fjöldan heldur bara að það er mikil gróska. Hinn frjósami akur, það sprettur upp á hann og ég kannski ber ekki alveg þann sama ugg í brjósti að þetta sé svona alltaf lognast út af eða muni lognast út af ef það verður ekki gripið til svona almennra aðgerða sem taka alla þá sem gefa út eða semja verk einhvern veginn í fangið. Ég held ekki, en aðalatriði finnst mér, og svo ítreki bara það, að bækurnar séu með einhverjum hætti eins aðgengilegar og hægt er. Og það held ég einhvern veginn að sé besti stuðningurinn á endanum að þú getur haft þær aðgengilegar. Þar auðvitað spilar að sjálfsögðu líka inn í, bókaverslanir, verð á bókum. Ég gerir mér alveg grein fyrir því, en minnst að svona sérstaklega yngra fólk einhvern veginn geti alist upp við að hafa bækur minnst í skólunum sínum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil fagna því að við séum komin hér á þennan stað að ræða nefndarálit frumvarp til laga stuðning við útgáfu bóka á íslensku. Ég vil þakka hv. framsögumanni fyrir alveg hreint prýðisgóða yfirferð og greinargóða og vandaða yfirferð yfir þetta og framsetningu á þessu máli öllu saman. En þetta er afleiðing af því að hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir mælti fyrir stjórnarfrumvarpi um stuðning við útgáfu bóka á okkar ástkæra og ylhýra máli og með því er lagt til að komið verði á fót stuðningskerfi sem heimilar endurgreiðslu á beinum kostnaði við útgáfu bóka á íslensku prenti og rafrænu formi. Þannig er á sama tíma lagt kapp á að halda í það sem gott og gamalt en líka koma til móts við nýja tíma og tækni. Og það er gríðarlega mikilvægt af því að heimurinn breytist hratt og við lifum ekki lengur á gervihnattuöld, á hverju lifum við. Það eru mikil tækniframfarir og mikið áreiti í veröldinni. En helstu markmiðin eins og fram hefur komið að styðja við og efla útgáfu bóka á íslensku í því skyni að vernda íslenskt mál sem á undir högg að sækja og ásamt því að efla læsi. Það var þannig að 5. október síðastliðinn þá rituðu forsætisráðherra og mennta- og menningarmálaráðherra undir viljayfirlýsingu vitundarvakningu mikilvægis íslensks máls og undir það rituðu þeir ásamt fulltrúum Kennarasambands Íslands, Háskóla Íslands, Sambandi íslenskra sveitarfélaga og Heimilis og skóla. Og samkvæmt þeirri yfirlýsingu sem þar var undirrituð þá verður lögð áhersla á að finna víðtækan samstarfsgrundvöll til að vekja athygli og áhuga á íslensku, stuðla að virkri notkun tungumálsins og vinna jákvæðara viðhorfi, ekki síst barna og unglinga til íslenskrar tungu.
Og þarna við þetta tilefni þá kom fram að mennta- og menningarmálaráðherra að samstarfið væri mikilvægt og mikilvægt í þeim tilgangi að snúa vörn í sókn fyrir íslenska tungu og að dæmi skref yrðu stigin í þessari vegferð væru aðgerðir til að styðja við útgáfu bóka á íslensku. Þetta er mál sem hefur verið okkur Framsóknarmönnum mikið hjartans mál og baráttumál og þess vegna er fögnuður í brjóstum okkar yfir því að þetta skuli vera komið hingað. Það verður að segjast eins og er að það hafa einhverjir spáð dauða íslenskrar tungu, svo alvarlega hafa menn litið það mál, eða allavega hún mun ekki lifa mjög mikið lengur. Sú staða er uppi í breyttum heimi og breyttu umhverfi og íslensk börn að þau alast upp að miklu leyti í ensku umhverfi. Það er orðið einfalt að fara á netið, kornung börn og ómálga kunna að nálgast snjalltæki, ná sér í myndbönd á YouTube og Netflix og annað slíkt og eru þeim fullorðnu oft miklu fremri í þessum aðgerðum. Og þannig að það er bara allt önnur veröld sem við lifum í og mörg börn sem eru að byrja að læra ensku í grunnskóla eða flestöll, þau eru svokallaðir falskir byrjendur. Þau eru engir byrjendur á því sviði og eru að hefja það nám og allt annað máta heldur en við sem eldri erum og byrjuðum okkar nám og ólust upp með línulegri dagskrá í sjónvarpi ef að hún var þá til staðar. Og get ég nú sagt sögur af því úr minni heimabyggð og mínum börnum hvað þau ólust upp við. Og það virðist mörgum í dag það vera í einhver óralangri fjarlægð. En það get ég nú ekki viðurkennt, ekki eldri en ég er. Þannig að en þetta er alvarlegt mál því að það hafa verið gerðar rannsóknir á þessu og það má vísa til þess að hópur fólks, eða það eru fremstu máltæknisérfræðingar í Evrópu sem gerðu rannsókn og að henni komu 200 sérfræðingar á 60 rannsóknarsetrum og þar kom fram vísbendingar að flest Evrópumál, þar á meðal íslenska, eigi á hættu stafrænna dauða og sé í útrýmingarhættu á stafrænni öld. Þannig að við þurfum að vera vel meðvituð þetta að því að við ætlum, eins og við höfum lýst yfir og fram kemur í stjórnarsáttmálanum, að þá ætlum við að efla íslenska tungu og það kemur fram í stjórnarsáttmálanum að það er ætlun ríkisstjórnarinnar að efla íslenska tungu og ég vil víkja að því aftur líkt og hv. þingmaður Willum Þór Þórsson gerði að samhliða þessu frumvarpi hér og þá hefur hæstv. Menntamálaráðherra lagt fram þingsályktun að efla íslenska tungu og hún felur í sér meðal annars að það eigi allir eiga kost á því að læra íslensku og þetta fellur allt mjög vel saman í þessari aðgerðaáætlun og þá hugsun að efla eigi íslensku á öllum skólastigum. Það held ég að sé gríðarlega mikilvægt og þessi aðgerðaáætlun, hún er til vitundarvakningar og held ég fara rétt með að hún hafi yfirskriftina áfram íslenska. Það er mjög jákvætt að við skulum vera komin á þennan stað með það. Það hafa verið hér mjög skemmtilegar umræður það með bækur og bókaútgáfu hér á Íslandi. Við náttúrulega erum alin upp við það Íslendingar, eða við sem erum hér inni, að við tölum svokallað jólabókaflóð. Það er sér íslenskt, skilst mér. Það eru til jólakjólar og jólamatur og það er til í öðrum samfélögum líka. En íslensku jólasveinarnir og jólabókaflóðið og laufabrauð, það myndi nú teljast nokkuð vel íslenskt. Þannig að ég held að það sé gott að halda í þetta. En mér fannst athyglisvert að heyra menn tala það að það eru til of margar bækur. Þetta náttúrulega hlýtur alltaf að vera smekksatriði og hvernig við metum það. En ég get þó tekið undir það að það er mikilvægt að aðgengi að bókum sé raunverulegt og það sé mikið. En þá þurfum við líka að horfa á það hvers slags fyrirmyndir við erum. Barn sem sér aldrei fullorðna manneskju taka sér bók í hönd og lesa, það er mjög ólíklegt til þess að gera það sjálft. Það er okkar höndum, okkar fullorðna fólksins að opna þessa veröld fyrir börnum. Og oft hef ég hugsað með mér, mikið skelfing finn ég til með fólki sem þekkir ekki þá tilfinningu að sökkva sér ofan í bók og hverfa inn í heim hennar. En ég er hrædd að það sé verið sífellt fleiri sem aldrei hafa
upplifa þá ánægju og þá gleði sem það veldur okkur. En það eru vissulega bókasöfn, þau eru misjöfn eftir sveitarfélögum, þar sem þau eru tengd skólunum og einhverjum stofnunum þar sem fólk kemur dagsdaglega á erindi, þar held ég að sé meiri nýting og menn koma inn, en nú er ég bara að varpa þessu fram svona sem einhverjum spekulasjónum hjá mér, ég hef ekki gert rannsókn á þessu, en það hlýtur að vera eitthvað samhengi milli sýnileika og aðgengis að bókum. Þannig að ég get tekið undir það hjá hv. þingmanni Jóni Steindóri Valdimarssyni, en ég treysti mér nú ekki að meta hvort það eru til of margar bækur eða hvað, en það er vissulega mikil vinna að þurrka bókum og hreinsa bókageymslurnar. En það getur líka verið skemmtilegt og maður getur rifjað upp margt og gripið bók og gleymt sér í því frá leiðilegra verki, en það er nú önnur saga sem við þurfum ekki að taka fram hér. En það sem að kannski með varðandi íslenskuna og mikilvægi hennar, mig langar til að minnast á það að ég held að sé margt ágætt að gerast. Það voru gríðarlega skemmtilegir þættir, til dæmis í Ríkissjónvarpinu íslensku, áhugaverð nálgun, skemmtileg og uppbyggilegir og góðir þættir. Það er vel. Svo er annað sem er að gerast náttúrulega í tónlistinni. Það er rapptónlistin, það er menn eru farnir að rappa á íslensku. Og það er orðið list að finna út taktir í því og hvernig það er flutt og borið fram. Ég held að það sé gott, það er jákvætt skref og við eigum að hvetja ungmennin í það. En ég ætlaði nú aðallega bara að tala það að ég er bara ósköp glöð í mínu hjarta að þetta skuli vera komið á þetta stig. Það var settur af stað hópur og það er útfærslan á þessu er ein leið og þessi leið sem er borin fram hér, hún er afrakstur þess að hópur fólks kom saman og vann að því og talaði sér niður á þessa leið. Það er langt síðan fyrst að fara að tala að taka virðisaukaskatt af bókum og það kom fyrir mig daginn að ég greip fram bók sem ég hafði gefið tengdamóður minni fyrir 1990 og inn í því var merki frá íslenskum bókaútgefendum, bókamerki, afnemum virðisaukaskatt af bókum. Þannig að þetta er ekki alveg nýtt og gæti jafnvel verið eldra. En það er full ástæða til að fagna þessum aðgerðum í þágu íslenskra bókmennta, en áhrif frumvarpsins koma meðal annars til að koma fram í auknu framboði bóka og lægra verði til neytenda. Með því að styrkja rekstrargrundvöll útgáfufyrirtækja er lagður grunnur að öflugri útgáfustarfsemi sem aftur er rithöfundum mikilvægur og nauðsynlegur farvegur til að koma verkum á framfæri. Það segir sig sjálft. Og þá munu neytendur njóta góðs af með fjölbreyttu efni, vonandi á lægra verði og í aðgengilegu formi í sumum tilfellum, eins og margt hefur verið vikið að hér. Og ég verð að segja það að ég sem kennari hef beitt ýmsum leiðum til að auka lestur og auka áhuga á lestri. Í sumum kreðsum þá hefur fólk verið töluvert upptekið af því að hvað eru góðar bækur og hvað eru lakari bækur eða það sé einhver sérstök tegund af bókum sem er betri en aðrar. Ég vil ekki líta á það svo að því þetta þarf alltaf að vera til og eins og einhver ágætur þingmaður hér áðan orðaði svo vel, þú þarft að líka lesa lakari bók til að vita hvernig þú ert með gott efni í höndunum. En ég kom og svo ég ræði nú bara þessa tilraun sem var gerð á mínum vinnustað að þá dró ég nú fram bókaflokka sem ekki voru hátt skrifaðir. Að þá kviknaði áhugi hjá ákveðnum nemendum og þeir byrjuðu að lesa. Þannig að við þurfum stundum að finna rétta staðinn og rétta stundina og það er ekkert alltaf það sem blasir fyrst við. En við þurfum að leggja okkur fram við það. En þetta frumvarp er liður í eflingu íslenskunnar og sem svo er liður í eflingu á læsi. En í dag er svo komið að bóksala í Íslandi hefur dregist saman 36% á síðustu 10 árum. Það er áhyggjuefni, við þurfum að gæta að þessu. En til að mæta þessari gríðarlegu samkeppni sem afþreyingarefni á hinum ýmsu tungumálum veitir, þurfa íslensk ungmenni að geta nálgast áhugavert og skemmtilegt lesefni á íslensku. Með því að stuðla að auknu lestri og efla þannig læsi stuðlum við að menntun fyrir alla. Og læs þjóð, hún mun þá ná lengra þegar kemur að því að byggja hér upp hugverkadrifið hagkerfi. Sem sagt, að lokum þá vil ég bara þakka öllum þeim sem hafa unnið að þessu mikilvæga og góða máli
og lýsa því yfir að ég styð það náttúrulega heils hugar og það verður forvitnilegt þegar að þetta hefur verið í gildi nokkurn tíma en það stendur hér að það eigi að gera úttekt á þessu. Þetta á að gilda til árs 2023 og gera úttekt í lok árs 2022. Það verður spennandi að sjá niðurstöðuna því og vonandi erum við bara komin á rétta leið og rétta braut sem ég í raun bara trúi fyllilega. Við erum að gera hér góða hluti og fagna þessu framkomi og lýsi yfir heilshugarstuðningi við þetta mál. Málstekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Snæbjörn Brynjarsson. Virðulegi forseti, fyrir nokkru síðan, bara núna í nóvember og október síðastliðnum, ferðaðist ég landið allt, las upp meðal annars á Vestfjörðum og Austfjörðum fyrir ungmenni í grunnskólum landsins og það var mjög gaman. Uppgötvaði þar að í eiginlega flestum skólum bæði á höfuðborgarsvæðinu og út á landi eru yndislestrartímar og mikið að krakkar séu að lesa alls kyns bækur, ekki bara á íslensku heldur líka á ensku í tímum. Og það var frábært framtak. Skáld í skólum sem er á vegum Rithöfundasambandsins er virkilega frábært framtak og það gefur rithöfundum kost á því að kynnast sínum bestu lesendum. Mig langar að rifja aðeins upp að á gullöld íslenskra bókmennta þegar Íslendingasögurnar voru skrifaðar, sem eru jú kannski ástæða þess að okkar mál lifir ennþá og að við höfðum fyrir því að krefjast fullveldis og sjálfstæðis, þá var enginn virðisaukaskattur á bókunum sem skrifaðar og þá, hvorki á blekinu, kálfskinninu né verktakavinnunni sem í verkið fór. Og mikið vildi ég óska þess að svo væri ennþá. Ég nefnilega held að það sé pínulítil heigulskapur fólginn í því að gefa eftir kerfinu og taka ekki virðisaukaskattinn hreinlega af. Ég óttast pínulítið að úthlutunin á þessum styrkjum geti orðið of flókil, það sé of mikil nefndarvinna og að einfaldari lausnir henti betur til lengri tíma. Þá held ég að ættum að horfa til annarra Vestur-Evrópuþjóða sem hafa lagt af virðisaukaskattinn á bókum og eigi ekki neinu vandræðum með það frekar en við eigum í vandræðum með að leggja virðisaukaskatt á laxveiði á með eitthvað svoleiðis. Já, það er milliliðurinn sem þetta frumvarp fókusar mjög mikið á, það er á bókaútgefendurna. Ég hef pínulitlar áhyggjur af því að með svona niðurgreiðslum þá ítvundi það fólk auki kostnaðinn við gerð bókana bara til þess að fá sem mest út úr þessu og geta nýtt þetta í starfskröft innanhús sem er kannski mjög jákvæð áhrif því að ef eitthvað er þörf á í íslenskum bókabransa þá eru það góðir ritstjórar, þeir eru ekki nógu margir í hlutfalli við höfundana og ég væri alveg til í að sjá fleiri starfandi ritstjóra á landinu og öflugri ritstjórn, ekki það að minn eigin ritstjóri sé ekki alveg frábær og við hefum alveg frábæra ritstjóra sem eru starfandi núna, en það var að segja til þess að þetta eru fáir starfsmenn. En af hverju held ég að bara hreinlega afnám virðisaukaskatts væri betri leið? Jú, ég held að það sé sanngjarnara, bæði gagnvart bókabúðunum og svo líka rithöfundunum sjálfum. Því að í augnablikinu í kjarasamningum þá fá rithöfundar hlutdeild af heildsöluverðinu og ef að þessi styrkir verða til þess að ýta bókaverðið niður í heildsöluverði frekar en bara verðinu út í búðum, þá ég ágjör að við berum minna úr brunni. Og ég hef miklar ágjör af því út af því að það er alveg mikil fátækt á meðal listamanna á Íslandi í dag. Það eru margir rithöfundar sem eru fátækir og sem eru þeirra jafnvel bara þjóðþekktir. Þetta er rosalegt hark og það við kannski þurfum að taka það líka í aðra umræðu að við þurfum að hækka listamannalaun þannig að það sé hægt að lifa á þeim og við þurfum ekkert að vera hrædd við það því meirihluti þjóðarinnar er hlynnt listamannalaunum. Fólk vill styrkja íslenska rithöfunda, myndlistamenn, tónlistamenn og svo framvegis og við þurfum ekkert að vera hrædd við einhverja örfáa netkommentari í þessum efnum. Við vitum það líka að svona styrkir borga sig margfalt tilbaka.
ekki bara í einhverjum aukinni framleiðni heldur bara líka í því að við eignumst ódauðleg listaverk og læsari börn. Mér langar einmitt líka að koma inn á þetta með lestur barna og við megum ekki vanmeta það að það er margt jákvætt við nýja miðla og íslensk börn eru að öðlast mikið menningarlæsi. Þau eru örugglega betur læsi á myndir heldur en eldri kynslóðir. Þau eru örugglega mjög fín í enskunni og við erum kannski að gleyma svona ákveðnum sviðum þegar við erum að tala um að vernda íslenskuna. Við til dæmis gleymum í þessu samhengi tölvuleiki. Á sínum tíma var tekin pólitísk ákvörðun að barnaefni ætti annaðhvort að vera textað eða talsett og mikið átak farið í þar. En við höfum aldrei spáð í því að ef stór hluti frítíma og lestratíma fer í að lesa tölvuleiki, þá kannski er eitthvað átak sem við getum farið í á því sviði. Bara einfaldlega skapa meira af íslensku efni sem er aðgengilegt á netinu eða bara hreinlega bara þýða hreinlega tölvuleiki. Þetta er eitthvað sem við ættum alvarlega að íhuga og skoða bara hver kostnaðurinn er af því, en ég er ekki í vafa um það að það myndi bæta íslenskukunnáttu sérstaklega íslenskra drengja. Já, en eins og áður sagði þá hef ég svolítið áhyggjur af tekjum íslenskra rithöfunda. Ég hef áhyggjur af því að margir íslenskir listamenn lifi undir fátæktarmörkum og ég held að við sjáum það oft í umræðum sem komu með heiðurslaun og svoleiðis að þingmönnum sé bent á að einhver mikill gamall meistari sé að lifa við fátæktarmörk og það er kannski ákveðin feimni við að ræða en við ættum ekkert að vera feimin við að tala um það. Við megum gera meira úr heiðurslaunum líka. Við megum uppefja þá sem við heiðrum betur, jafnvel halda ráðstefnu einhvers staðar á þinginu ævistarf fólks og virkilega kynna fyrir fólki hvers vegna við erum að standa í því yfir höfuð að heiðra fólk á slíkan hátt. En samvisku minnar vegna þá eiginlega get ég ekki í augnablikinu kosið með þessu frumvarpi. Mér finnst það bara einfaldlega ekki nógu gott. Ég held að það sé ekki rétt leið, hún er röng. Við ættum bara einfaldlega að sleppa virðisaukaskattinum og við ættum að horfa kannski til Noregs eða annarra landa sem kaupa upp magn af bókum og dreifa því svo út allt land. Það held ég að sé rétta leiðin í málinu. Svo getum við líka skoðað ýmsar aðrar leiðir og mætti kannski bæta því við einhverja breytingartölu þetta frumvarp að hafa að taka póstinn inn í það. Við vorum að ræða póstinn fyrir í dag og ég veit til dæmis að þeir reynslu að búa í Frakklandi þá fékk ég afslátt þegar ég var að senda bókakassa heim til Íslands því að Frakkar eru með þannig lög að þeir niðurgreiða póstsendingar ef það eru franskar bókmenntir. Og þetta myndi örugglega gagnast skólabókasöfnum út á landi eða bara fólk út á landsbyggðinni. Svo ég tala nú ekki bara fólki sem vill nýta sér jólabókaflóðið til þess að senda einhverjum fallega pakka og góða jólagjöf. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegur forseti, ég er nú fyrst og fremst kominn hér í ræðustól til þess að lýsa því að ég styð þetta frumvarp. Ég hef tekið þátt í vinnslu þess í allsherjar- og menntamálanefnd og ég tel að það sé ómaksins vert að láta á þetta reyna úr því að ekki hafðist það sem ég tek undir með hv. þingmanni Snæbirni Brynjarssyni að hefði verið besta leiðin sem hefði verið að afnám virðisaukaskatts á bækur. Sú leið hefði bæði gefið til kynna að við sem þjóð, rétt eins og ýmsar aðrar þjóðir gera, lítum á bókmenntir okkar og bókmenningu okkar sem eitthvað sérstakt og tungu okkar og bókmenningu sem eitthvað sérstakt sem við viljum gera eitthvað sérstakt fyrir og við viljum varðveita. Ég vil líka taka undir með hv. þingmanni í því sem hann sagði hér áðan nauðsyn þess að við hugum að kjörum listamanna sem teknir að reskjast. Oft er þetta fólk
sem hefur ekki átt þess kost að greiða í lífeyrissjóði, hefur ekki verið í öðrum félögum heldur en sínum listamannafélögum og hefur ekki verið með lífeyrissjóðskerfi og hefur verið í harki alla sína listamannstíð og hefur ekki einfaldlega getað lagt mikið fyrir og er því alveg sérstakri aðstöðu og er oft og býr oft við mjög erfið kjör út af því og jafnvel þó að þjóðin standi í þakkarskuld við þetta fólk og fyrir það sem það hefur fært þjóðinni. En ég styð þetta frumvarp og ef þetta reynist nú allt saman ómögulegt og ef þessi leið reynist flókin og erfið úrlausnar og leiðir ekki til neins, þá eru ákvæði sem að gera okkur heimilt að gera ráðherra heimilt, eða ekki bara heimilt, heldur skylt, skal ráðherra fyrir lok árs 2022 láta gera úttekt á árangri þess stuðnings sem felst í frumvarpinu og lögin gilda til ársloka 2023. Hvað er bók? Það má kannski aðeins velta því fyrir sér hér af hverju við erum á þessu og annað borð og hvað við erum að fást við. Það er að vísu ágæt skilgreining á bók að finna hér í frumvarpinu og ég ætla ekki að fara að lesa hana upp og hún er miklu betri en ég vísa til hennar til þeirra sem að vilja fá lögformlega góða skilgreiningu á bók. Ég er meira svona að velta þessu fyrir mér sjálfur hér í þessum ræðustól. Eins og ég gat áðan þá er bók kannski ekki annað en umbúðir utan hugmyndir og hugsun. Bók í bókum eru alla jafna bara orð og orð eru ekki myndir heldur eru orð ávísanir á myndir. Við lesum orð og þá þýðum við orðin, við röðum stöfunum saman í orð og orðin mynda í heilabúinu á okkur myndir og hugmyndir og stemningar og hughrif. Og þegar við lesum líf fólks, líf og örlög fólks, alls konar jafnvel einkennilegt sálarlíf eða bara mjög venjulegt sálarlíf eða bara mjög bæði venjulegt og óvenjulegt sálarlíf í senn og við lesum það hvernig líf og örlög fólks getur vafist saman á alls konar hátt, þá þroskast hugsun okkar á ákveðinn hátt sem hún gerir ekki með annarri listnotkun, að þeirri listnotkun algjörlega ólastæðri. Það er margt sem kvikmyndir hafa fram yfir bókmenntir og það er margt sem tónlist hefur fram yfir bókmenntir og þannig má áfram telja, en bókmenntir hafa þetta sérstaka að þær, ef að vel tekst til, og jafnvel þó þarf ekkert endilega að takast neitt sérstaklega vel til, en þá hafa þær þetta til að bera bókmenntir að þær efla gáfu okkar til innlifunar í örlög annars fólks, þær efla þannig samlíðan okkar gagnvart öðru fólki og þær efla líka gáfu okkar til óhlutbundinnar hugsunar, þar að segja abstrakt hugsunar. Vegna þess að við erum einmitt að þýða bókstafi yfir í myndir og hugmyndir. Við sjáum ekki hlutin beint, heldur þurfum við að þýða hann yfir í eitthvað annað og það getur þroskað hugsun okkar. Þannig geta bókmenntir þroskað fólk á einhvern hátt sem að kannski aðrar listgreinar eða önnur mannleg viðleitni gerir síður. Þannig erum við með
þessari viðleitni sem felst í þessu frumvarpi. Við erum ekki bara að efla íslenska tungu og við erum ekki bara að reyna að efla íslenskan bókamarkað, við erum að reyna að efla andlegt líf í landinu og reyna að stuðla að því að það verði vandaðra og betra og þá það náttúrulega lokamarkmiðið að við verðum betri við hvert annað. Það var vikið hérna aðeins áðan hjá hv. þingmanni Jóni Steindór Valdimarssyni að við áttum aðeins orðastað vondar bækur og góðar og við vorum sammála það að við þyrftum stundum að lesa vondar bækur til að geta komist að því að góðar bækur séu góðar bækur. En það samt ekki alveg það sem þetta snýst heldur kannski ekki síður hitt að það þurfa að vera til vondar bækur líka og það þurfa að vera til sæmilegar bækur og það þurfa að vera til frekar óspennandi bækur og það þurfa að vera til hversdagslegar bækur til þess að snilldarverkin geti risið og dafnað. Og það ekki bara í samanburðinum, heldur það vegna þess að góðar bækur verða til af vondum bókum. Það er kannski skrifaðar 100 mjög vondar bækur eitthvert efni og þá les einhver höfundur sem kannski hugkvæmur og snjall allar þessar bækur og honum dettur í hug einhver leið sem gerir góða bók. En forsendan fyrir snilldarverkinu eru allar vondu bækurnar, eða kannski öllu heldur allar miðlungsbækurnar. Það þurfa að vera til miðlungsverk. Við þurfum á meðalmennskunni að halda og þetta vill oft gleymast vegna þess að snilldin verður aldrei til nema meðalmennskan sé líka til staðar, lággróðurinn sé til staðar. Til þess að meðalmennskan sé til staðar og þetta allt saman, þá þarf að vera til þessi akur sem ég var að tala hérna áðan í andsvari mínu við hv. þingmann Jón Steindór Valdimarsson. Það þarf að vera til öflugur bókmenntavettvangur og þessi vettvangur held ég að þróist ekki nema það sé til staðar atvinnumennska. Hv. þingmaður Snæbjörn Brynjarsson vék að því áðan að það þyrfti að vera til góðir ritstjórar. Það þekkjum við báðir af góðri reynslu okkar af starfi slíks fólks. En góðir ritstjórar geta því aðeins lifað og starfað að þeir geti starfað inni á forlögum og þeir geti lifað af launum sínum og það sé til bókmenntasamfélag sem að þeir geta dafnað í. Það sem við erum að reyna að gera, eins og ég skil þetta frumvarp, þá erum við að reyna að efla þetta bókmenntasamfélag, efla þennan bókmenntavettvang í þeirri trú að á því hagnist allir. Ekki bara bókaforlögin, ekki bara eigendur bókaforlaganna, ekki bara starfsfólk bókaforlaganna, ekki bara bóksalarnir og ekki bara lesendurnir sem að fá vonandi ódýrari bækur, heldur líka rithöfundarnir. Bækur verða ekki til í tómarúmi. Bækur spretta ekki bara allt í einu úr hausnum á okkur og svo setjum við þær bara á markað. Það ákveðin þekking sem þarf að vera að baki því bæði að búa til bók sem hlut, að setja saman skáldverk sem heild og einingu og að koma þessu á markað. Það útheimtir líka ákveðna þekkingu og færni sem verður til í áranna rás inni á bókaforlögunum. Og við erum að reyna að stuðla að því að þessi þekking og færni sé áfram til staðar. Ég skil vel áhyggjur hv. þingmanns Snæbjörns Brynjarssonar af því sem að hafa líka verið viðræður af talsmönnum rithöfunda og kom fram á fundum nefndarinnar með rithöfundum þegar þeir komu á okkar fund, þeirra fulltrúar, að
að tekjur rithöfunda kunni að lækka við það að verð á bókum lækki. Það sé að heildsöluverð á bókum lækki vegna þess að í samningum er kveðið á að rithöfundar fá tiltekið hlutfall í sinn hlut, tiltekið hlutfall af verði bóka. Þetta eru skiljanlegar áhyggjur og þetta er áhyggjuefni, en von okkar er sú að söluaukning á bókum verði til þess að rithöfundar fái ekki bara það sama í sinn hlut heldur fái þeir enn meira í sinn hlut fyrir vikið. En þetta verður reynslan að leiða í ljós eins og raunar allt annað varðandi þetta frumvarp. Bækur eru sögur og ljóð, bókmenning eru eins og hv. þingmaður Snæbjörn Brynjarsson vék einmitt að áðan ein af grunnstoðum íslenskrar sjálfsmyndar og Íslendingasögurnar og sögur og ljóð sem var samið hér í aldanna rás. Þetta var meginröksemd Íslendinga fyrir því að þeir gætu yfirleitt talist vera sérstök þjóð sem að eiginlega félagar okkar í ríkjasambandinu Danir áttu oft erfitt með að skilja. Þannig var til dæmis mjög framsækin hugsuður sem að oft tók svari lítilmagnars Georg Brandes. Hann lét hafa eftir sér þegar Íslendingar vildu fá sérstakan þjóðfána, við vildum fá sérstakan siglingafána Íslendingar, þá lét Georg Brandes hafa eftir sér vilji ekki íbúar Amager fá líka sérstakan fána fyrir sig. Honum fannst þetta svo fráleit hugmynd. Hann skildi það ekki að þetta fólk þarna úti í Ballarhafi liti á sig sem einhverja sérstaka þjóð. Og kannski var það líka einkennilegt, furðuleg meinloka. En hún grundvallaðist á þessu að hafa sitt eigið tungumál og hafa sinn eigin menningararf sem að fólst í sögum og ljóðum. Þetta var réttlæting Íslendinga fyrir fullveldi og fyrir sjálfstæði og fyrir því að grundvalla hér sérstakt ríki. Þannig að bækur eru sérstakar. Það gegnir sérstöku máli bókmenningu okkar og það er ómaksins vert að reyna að efla rekstrargrundvöll íslenskra bókmennta og stuðla að því að þær geti haldið áfram að koma út ókomna tíð. Síðan mun renna upp sá tími, fyrr eða síðar, að bækur eða bókmenntir munu finna sér annan farveg, aðrar umbúðir en bókina, en það er ekki alveg komið að því og við þurfum kannski að greiða fyrir því að þau umskipti verði sem sársaukamennst. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, þetta er svona eitt af þeim málum sem ég veit ekki alveg hvað mér á að finnast því þegar er að ræða styrki til einhverra atvinnugreina þá svona vakna upp ýmiss konar spurningar. Fyrst stóð nú til að fara þá leið að afnema virðisaukaskatt af bókum.
og það endaði svo með þessu frumvarpi sem hér fram komið stuðning við útgáfu bóka á íslensku. Ég reyndi að viðurkenna að ég hlynnt því ég hef þá skoðun, virðulegur forseti, að það sé mjög mikilvægt að skattkerfið sé einfalt og skýrt. Og þegar við erum með það í dag, annars vegar að vera með 2 þrep og svo eru líka þar undanþágur að einhver sé inni í virðisaukaskattskerfinu með 0 útskatt og þar af leiðandi getur innskattað allt, sem er auðvitað verulega mikil meðgjöf til viðkomandi aðila. Þá verð ég að viðurkenna það að mér hugnast þessi leið jafnvel betur og hér erum við líka að horfa á aðra fyrirmyndir sem við þekkjum eins og til að mynda úr kvikmyndaiðnaðinum. En almennt vil ég þó segja það að mér hugnast þó betur svona almennar aðgerðir lúta að því að ýta undir atvinnulíf og nýsköpun og svona í landinu, til að mynda eins og lækkun tryggingagjalds eins og við samþykktum nú hér í dag og skiptir auðvitað öll fyrirtæki máli, hvort sem þau eru í bókaútgáfu eða einhverju allt öðru. En ég tek líka undir það að við auðvitað erum flest held ég sammála það og mér finnst þar af leiðandi mjög gott að sjá að hér virðist ríkja mikil samstaða þetta. Hér ritar fólk undir þetta nefndaráliti í öllum flokkum og það er alltaf gott þegar svoleiðis að við náum sátt það. En þá er það auðvitað svo að við búum hér á málsvæði og það að halda íslenskunni lifandi er raunverulegt og mikið verkefni sem við þurfum að huga að og ég er algjörlega sannfærð það að útgáfa bóka á íslensku skiptir verulega máli þegar kemur að því. Þá vil ég sérstaklega nefna barna- og unglingabækur sem hafa verið töluvert í umræðunni og það er alveg ljóst að þar skortir enn frekar á. Og ég hef heyrt marga ræða það hér í ræðum sínum mikilvægi fyrirmyndana að við foreldrarnir lesum og kennum börnunum okkar það. Ég skal viðurkenna að það gengur ekkert rosalega vel á mínu heimili þrátt fyrir að ég taki nú gjarnan upp bók að þá þarf ég iðulega að pína syni mína til þess að gera slíkt hið sama og þeir gera það eingöngu vegna þess að þeir séu skikkaðir til þess af skólayfirvöldum eða móður sinni. En vonandi breytist það nú með tíð og tíma og þeir sjá ljósið í því hvað getur verið skemmtilegt að setjast yfir góða bók. Og þá er þetta ágætis umræða sem átti sér stað góðar bækur, sæmilega bækur, kannski bara skítlélega bækur og alls konar bækur. Og þetta er auðvitað smekksatriði eins og svo margt annað. Mér kann að finnast bók góð sem einhverjum öðrum finnst kannski bara ekkert sérstaklega góð. Og þess vegna er auðvitað ekki hægt að einblína stuðning á bókum við góðar bækur því það væri smekksatriði. En ég bara tek undir það sem kemur líka hér fram í nefndarálitinu. Ég held að það sé mjög mikilvægt að fylgjast með hvernig þetta tekst til. Það eru alltaf einhverju svona pytti sem hægt að detta í þegar verið að búa til eitthvað kerfi utan einhverja svona styrki. Þannig að ég held að það sé bara gríðarlega mikilvægt að það sé vel haldið utan það og fylgst með hvaða áhrif það hefur. Nú í greinargerð frumvarpsins þá kemur hér fram hver staða íslenskra bókaútgáfu er og að það hafi verið 40% samdráttur á tímabilinu frá 2008 til 2017. Nú ætla ég ekki að rengja þessar tölur en mig langar þó að benda á það sem ég hef heyrt í umræðinu að það hefur auðvitað líka töluvert breyst á þessum tíma. Það eru kannski bara heilu bókaflokkarnir sem er kannski ekki svo vænlegt að gefa út lengur. Eins og til að mynda svona kortabækur, leiðavísar og annað sem ferðabækur sem við notum bara símann okkar í. Orðabækur til að mynda. Flestir fara nú bara á netið eða í símann sinn í dag til að flétta ykkur upp sem við hér áður þurftum að kaupa orðabækur til að stunda nám okkar í framhaldsskóla og háskóla. Ég held að geri það bara engin orðið í dag. Þannig að mér finnst alveg ástæða til að hafa það líka í huga þegar við tölum þessa dramatísku tölu 40% samdrátt. Það kann að hafa einhver áhrif á þetta. En þó ég hafi sagt hér að mér ætti kannski svolítið erfitt með þetta mál þá mun ég að sjálfsögðu styðja það og ég veit að markmiðið er gott og við getum öll tekið undir það.
og ég bara vona að þessar aðgerðir sem hér er verið að leggja til nái þeim árangri sem til er ætlast. Mig langar þó bara að nefna það hérna út af því að ég veit ekki hversu mikið það að það sé verið að gefa út íslenskar bækur annars staðar. En það vitnað hérna í að þetta geti verið í öðrum löndunum innan Evrópska efnahagssvæðisins eða í Færeyjum. En þá spyr ég bara, af hverju ekki Grænlandi líka? Það er nágrannalandið okkar. Þannig að ég bara velti því hérna upp. En ég veit ekki hversu mikið er það að við séum að gefa út íslenskar bækur í þessum löndum. En að sjálfsögðu ef það er markaður fyrir það, þá er það hið besta mál. En ég ætla ekki að lengja umræðuna frekar og segi bara í ljósi þessara miklu samstöðu sem er hér málið, þá mun ég styðja það og vona að það skili þeim árangri sem vænst er að, en ítreka jafnframt að það sé mikilvægt að halda vel utan um þetta og fylgjast vel með því hvaða árangri við erum að ná fram í þessum efnum. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður hefur óskað eftir að veita andsvar. Virðulegi forseti, ég verð eiginlega að andmæla því sem kom fram í máli hv. Bryndísar Haraldsdóttur að sé eitthvað flókið eða erfitt að afnema virðisaukaskattinn. Það er bara staðreynd að það er ýmiss konar menningarstarfsemi undanþegin virðisaukaskatti og jafnvel ýmiss konar starfsemi sem er ekki menningartengd undanþegin honum líka. Og aðrar nágrannaþjóðir okkar hafa farið þessa leið, hún er langeinfildust og langskilvirkust og það er þetta svolítið kaldhæðnislegt að heyra þetta koma frá hægri kantinum að fara þessa leið, því þetta felur í sér að skapa einhvers konar bákn. Við erum að fara í einhverja nefnd sem verður á launum við að fara og spá í hvað á endurgreiða og hvað á ekki endurgreiða og allt of flókið. Langeinfaldasta leiðin er 0% virðisaukaskattur. Það er ekkert flókið, það er mjög einfalt. Hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir, svarar andsvari. Já, virðulegur forseti, ég átta mig á því að það eru mismunandi skoðanir á þessu, en það er eitt að taka einhverja atvinnugreinar eða einhverja listsköpun eitthvað út úr virðisaukaskattskerfinu, þar af leiðandi það sé ekki útskattur og ekki hægt að innheimta innskatt af því, og hitt er að fá að vera innan virðisaukaskattskerfisins í 0%. Og það er það sem ég var að segja, það er alveg gríðarlega mikil meðgjöf. Það býður alltaf fyrir hættu heim að fyrirtæki sem eru innan virðisaukaskattskerfisins eru að selja eitthvað í lægra þrepinu og í hærra þrepinu og í 0-þrepinu. Hvernig á að gera þetta upp og hvað flokkast undir innskatt út frá svo hinni skattprósentinu? Og ég get nefnt sem dæmi, ég stofnaði fyrirtæki og gaf út barnabækur, litlar þrautabækur, ákvað svo að gefa út skipulagsdagatal. Mér hefði betur hugkvæmst að kalla það með einhverjum hætti bók og finna einhverja lausn á því að það væri bók, því að þá hefði ég greitt þá hefði það farið í lægra skattþrepi. Innskatturinn samt alveg sá sami og þegar þú fer að gera upp svona fyrirtæki þá er alltaf komið ákveðið flækjustig og þar kemur bákn í kringum það, eftirlit með skattkerfinu. Þetta var til að mynda bent á sérstaklega í ferðaþjónustunni á sínum tíma þegar það var flókið að vera bæði í lægra og hærra þrepi þar. En ég er ekki að segja að við auðvitað glímum við þetta vandamál víða og ég er ekki að segja að hugmynd hv. þingmanns sem var auðvitað vissulega fyrsta hugmyndin er svo sem framkvæmanleg. En það er engu að síður mín skoðun og mér finnst, virðulegur forseti, skýrara að skattkerfið sé eins einfalt og hægt er og við séum ekki að auka flækjustig á því og þar af leiðandi styð ég frekar þessa aðgerð hér sem að bæði efnahags- og viðskiptaráðuneytið komst að og í samstarfi við mennta- og menningarmálaráðuneytið og starfshópur sem vann á þeirra vegum að fara þessa leið sem mælt er fyrir hér í þessu frumvarpi. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Snæbjörn Brynjarsson. Virðulegi forseti, eitthvað eru aðrar þjóðir að misskilja hversu flókið og erfitt það er að gefa þessa gríðarlegu meðgjöf til bókmennta. Langflestar Evrópuþjóðir eru ekki að skattleggja bókaútgáfuna á þennan máta og það er í raun alveg merkilegt á þessu örþjóðasvæði að langan hríð þá höfum við verið með hæsta bókaskatt í Vestur-Evrópu. Það er alveg ótrúlegt að bókaútgáfa hafi þraukað á því þrautatímabili. Svo er það bara þannig að einu sinni var engin skattur á bókaútgáfu og það var ekkert svo flókið þá heldur. Það er bara þannig. Það er engin skattur á bókaútgáfu. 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 Það er engin
Ég hef bara miklar áhyggjur af þessari nefnd. Ég hef áhyggjur af hverju er að sitja í henni. Ég hef áhyggjur af því hvernig það verður skipað hérna. Mér finnst skrítið að Rithöfundasambandið hafi ekkert að segja tilnefningar í það. En aðalega þá bara pirrar það mig að það sé einhver nefnd. Það er ekki sanngjarnt, það er ekki hlutlaust, en afnám af virðisaukaskatti er það. Og þá svarar andsvari í síðara sinn hv. annar þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég get alveg tekið undir það, ég hef einhverjar áhyggjur af þessu. Það var einmitt það sem ég var að reyna að koma að í minni ræðu, virðulegur forseti, að mér finnst ekkert rosalega auðvelt. Og almennt vil ég bara einhverjar jafnar aðgerðir, til dæmis að lækka tryggingagjald og búa bara hér fyrirtækjum í þessu landi sem skýrasta og einfaldasta ramma og þar gætu allir vaxið og dafnað. Það væri auðvitað hin fallega mynd ef að svo gæti verið. En ég viðurkenni það bara að íslenskt málsvæði er örsvæði og það hægt að færa mörg rök fyrir því að við þurfum að ráðast í einhverjar aðgerðir til að vernda íslenskuna og ýta undir bókalestur. Þetta er svo niðurstaða sem var komist að hér og ég sé rök í því, en eins og ég ítrekaði líka áðan, mér finnst mjög mikilvægt að það sé fylgst vel með framvindu þessa mál, hvaða árangur þetta raunverulega ber. En það breytir þeir ekki afstöðu að mér finnst almennt best að skattkerfið sé tiltölulega einfalt, en það er það ekkert alls staðar út í Evrópu. Við erum með fullt af löndum sem eru með tekjuskattströppur og gríðarlegt flækjustig. Það samræmist samt sem áður ekki algjörlega minni pólitísku hugsun, þannig að hún er ennþá að við eigum að hafa kerfið eins einfalt og skýrt og hægt er. Þá er andsvörum lokið. Til máls tekur Steinunn Þóra Árnadóttir, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, hér í kvöld hafa orðið býsna skemmtilegar umræður frumvarp til laga stuðning við útgáfu bóka á íslensku, eins og reynar oft vill verða í þessum þingsal þegar verið er að fjalla þingmál sem að snúast á einhvern hátt sérstaklega íslenska tungu. Þá finnst okkur nú oft ansi gaman að lifa og alveg sérstaklega gaman að tala og nota blæbrigði tungumálsins til þess að tjá skoðanir okkar. Og svo þegar við bætist að við erum ekki bara að tala einhvern veginn, fjalla einhvern veginn tungumálið okkar, heldur bækur líka á sama tíma, þá eru jólin að koma, held ég sé bara alveg hægt að segja fullum fetum. Ég kem hér upp til þess að fyrst og fremst lýsa stuðningi mínum við þetta mál og langar í örfáum orðum að nefna nokkur atriði sem ég tel að skipti máli. Það hefur aðeins verið komið inn á það hér í umræðunni að það þurfi að vera til vondar bækur, meðal annars svo að við þekkjum góðu bækurnar frá þeim vondu og jú, það má alveg færa rök fyrir því. En ég held samt að það sé mikilvægast að það séu til alls konar bækur fyrir alls konar lesendur. Til dæmis held ég að það sé mikilvægt að það séu til bækur sem að 9 ára krökkum eða allavega sumum 9 ára krökkum finnast frábærar, en fullorðnu fólki finnst kannski ekkert svo spes. Ég nefnilega held að umræðan og rökræðan mat eða smekk á bók sé hreinlega í sjálfu sér góð fyrir læsið og tungumálið og þá ekki síst hjá
ungum lesendum sem eru að prófa sig áfram í þessu hvoru tveggja, þar að segja æfa læsið sitt og æfa tungumálið, en geta nota þetta í leiðinni til þess að æfa rökræðuna. Og þess vegna held ég hreinlega að það sé mikilvægt að fullorðið fólk lesi barna- og unglingabækur og ræði þær bækur við unga lesendur, ekki síður en að ég held að sé mikilvægt fyrir fullorðið fólk að lesa bækur sem eru kannski sérstaklega skrifaðar fyrir fullorðins aldurshópinn og eiga rökræður við aðra fullorðna þær bækur. Því að eins og kemur fram þá í þessu frumvarpi, þá helsta markmið þess að styðja við og efla útgáfu bóka á íslensku í því skyni að vernda íslensk mál og með því að efla læsi. Ég er nokkuð viss um það að þetta er ekki síðasta frumvarpið sem á eftir að ræða hér á Alþingi sem varðar íslensku og varðveislu tungumálsins eða jafnvel mögulega framþróun tungumálsins. Og ég er líka nokkuð viss um það að þetta verður ekki síðasta frumvarpið sem að mun fjalla bækur eða stöðu þeirra á einhvern hátt. Við erum hreinlega á þeim stað að tæknibreytingar geta breytt stöðu bóka enn meira umfram það sem orðið hefur á síðustu árum. Og ég er náttúrulega detta í það að vera miðaldra, en bara frá því að ég var unglingur hafa orðið ansi miklar breytingar á því hvernig við njótum bókmennta, en það er ekki þar með sagt að við hættum að njóta bókmennta þótt að við gerum það á einhvern annan hátt. En ég hef sem sagt vonir og hef raunar trú á að þetta mál sem að við höfum nú tekið til umfjöllunar og fjallað í hv. allsherjar- og menntamálanefnd og gert ýmsar tillögur betrumbætur á, allavega því við teljum í samræmi við það sem að gestir sem hafa komið á fund nefndarinnar hafa lagt til, að þá sem sagt hef ég þá trú að þetta sé gott innlegg í það að tryggja, allavega stuðla að fjölbreyttri bókaflóru fyrir fjölbreytta bókaorma þessa lands og vera þannig innlegg í því að vernda og efla tungumálið okkar og læsið á sama tíma. Og mér finnst það gaman hvað það hefur verið mikill einhugur þetta mál, þó að vissulega hafi verið blæbrigði á því hvernig fólk vill nálgast þetta, þá erum við, að því mér heyrist, algjörlega sammála megin markmiðið sem að hafa mikið af alls konar bókum, og ég ætla þess vegna að vera mjög bjartsýn fyrir því að við gerum þetta frumvarp að lögum hér á morgun. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Við erum að ræða hér stuðning við útgáfu bóka á íslensku. Ég vildi fyrst og fremst koma hér í lokin og þakka umræðuna.
og málefnið er göfugt og tilefnið. Umræðan hér var skemmtileg og ég ætla að taka undir með síðasta hv. ræðumanni, Steinunni Þóru Árnadóttur, hv. þingmanni, sem er að koma hér í lokin og tala skemmtilega umræðu. Ég ætla ekki að fara að bera þetta saman við umræðum fjáraukalög hér fyrir í dag, en þetta er svolítið ólíkt og ég ætla að taka undir, virkilega skemmtilegt. Við lærði ýmislegt bækur og gildi bóka. Það er aldrei hægt að eiga of mikið af þeim, sagði hv. þingmaður Snæbjörn Brynjarsson. Og helst heilan akur, sagði hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson. Líka vondar bækur, þær verða að rúmast á þessum akri. Og svo auðvitað komum við hér inn á fjölbreytileikann og formið og miðlunina og allt það og jafnframt hvaða leið hefði verið betri, sú sem farin hér með stuðningi með endurgreiðslu kostnaðar eða upphaflega leiðin með virðisaukann. Og það eru auðvitað rök með og á móti. Ég ætla nú ekki að fara yfir alla þá umræðu, en samt rúmaðist hér inn í umræðinu allir þeir kostir og gallar. Hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir fór mjög vel yfir það gallana við virðisaukaskattinn. Ég hef sjálfur flutt hér frumvarp sem snýr að íþróttahreyfingunni afnám virðisaukaskattinn, að undanþiggja hann eða afnema virðisaukaskatt eða gefa afslátt af honum með einhverjum hætti vegna þess að það er hægt að fara ólíkar leiðir. Ég hygg að afnám virðisaukaskatts eins og var lagt upp með hefði komið í veg fyrir að bókaútgefendur hefðu getað innskattað sig á móti og þar með hefðu þeir ekki fengið jafn mikið út úr því og fara þessa leið. Þessi leið er hreinni. Það getur maður lesið í mörgum skýrslum frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum það hvernig svona slíkar undanþágur eða fleiri þrep gata kerfið og býður upp á alls konar möguleika á að flytja ólíkar vörutegundir á milli sem ætti að vera skattaðar annars staðar og svo framvegis. Þannig að þetta er ekkert einfalt. Á móti kemur einhver nefnd og einhvern bákn og einhvern bókhald og einhverjar kæruleiðir og svo framvegis. En við skulum vona það að þetta gangi upp eins og við erum að leggja upp með og þetta er í það minnsta hreinna. Hér erum að ræða aðgerð til að efla útgáfu bóka og bókamarkaðinn og leið hluti af aðgerðaáætlun að efla íslenska tungu. Ábatinn er margvíslegur og ég myndi nú lengja þessa umræðu verulega ef ég ætlaði að fara að telja upp allt það sem kom fram í hér alveg prýðisgóðum og skemmtilegum ræðum. En það verður fjölbreyttara úrval, bæði að formi og efni vonandi. Lægra verði að líkum lætur, hvetur til lestrar og ekki síður. Við skulum vona að þetta nái til ungu kynslóðarinnar, styður þannig við íslenska tungu og varðveislu tungumálsins okkar og menningu og þá listamennina sem höfundar vissulega eru og stuðlar þannig að aukinni almennri hagsæld. Og þá erum við farin að meta þetta einhvers konar hagfræðilegum ávinningi en við getum líka nefnt það bara eins og Guðmundur Andri Thorsson, hv. þingmaður, sagði að efla andlegt líf í landinu. Ég get líka alveg tekið undir það. Þetta er þannig verkefni og ég vona svo sannarlega að það gangi upp. Það er hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra er gert að fylgjast vel með og endurskoða þetta 2022 og þá eigum við að fara í gegnum alla þessa þætti sem að komu fram hérna í umræðunni. Virkilega góð umræða og ég vil þakka hana sérstaklega öllum þeim hv. þingmönnum sem tóku þátt. Ég vil koma á framfæri þökkum jafnframt við af því að þetta var nú svona samvinnuverkefni tveggja ráðuneyta ásamt hv. allsherjar- og menntamálanefnd. Aðstoð veitta í menntamálaráðuneyti og fjármálaráðuneyti og svo vil ég þakka
hv. allsherjar- og menntamálanefnd fyrir góða vinnu og samstöðu þetta góða málefni og það er virkilega ánægjulegt að öll hv. allsherjar- og menntamálanefnd á málinu. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Snæbjörn Brynjarsson. Virðulegi forseti, ég biðst afsökunar á að lengja þessa umræðu og sjálfum langar mig pínlítið í snitsel, það er ekki það. Mér finnst ég bara svona knúinn til þess að bæta við nokkrum hlutum og mér ætla ekki að hafa verið að lengja því, en langar að þakka honum hv. Willum Þór fyrir að fara að greina góða ræðu þar sem hann fór vel yfir þetta og mörgu leyti yfir mikinn skilning á því að þessi leið sé farin, þótt að þetta sé röng leið og kannski hún farin af einhverju kjarkleysi. Ég veit ekki hvar kjarkleysið liggur, en einhvers staðar það. Því að það sem ég legg til er augljóslega það rétta í stöðunni og það sér hver maður. Mér langar hins vegar bara að nefna það að mér finnst óþarflega mikill fókus á tungumálið og við getum alveg haft íslenska myndskreita svolítið í huga. Menning okkar er líka myndræn, oft í barnabókum er hún myndræn og ég held að það sé engin sérstaklega góð ástæða til þess að undanskilja myndabækur handa börnum í þessu. Hvers vegna ættu ekki að styðja við framleiðslu á slíku? Því að það er svolítið sorgleg staðreynd að íslenskir myndskreitarar eru oft lítið notaðir. Erlendir eru ráðnir af því að þeir kosta minna. Kannski er þetta eitt af því sem þetta frumvarp á eftir að ráða smá bót úr. En það er samt bara vert að hafa það í huga. Það er engin sérstaklega góð ástæða til þess að undanskilja hina myndrænu hlið okkar menningar. Jafnvel þótt fyrir suma aldurshópa þá sé vissulega ekki vera að framleiða meira nein orð. Svo langar mig líka bara að nýta tækifærið að koma þökkum til Harald Hrafns Guðmundssonar sem gaf út nýverið þýðingu á sögunum Batman undir þýðingunni Blakan og það er mjög gott framtak hjá þeim í Nexus að vera að gefa út því að það er vissulega alveg rétt að íslensk ungmenni lesa mikið af myndasögum, mikið er til á netinu. Ég geti líka bara að skoða það hvort það sé hægt að gera aðgengilegt í einhverju meira magni íslenskar myndasögur á netinu með einhverju móti. Ef markmiðið er bara að ýta undir lestur ungmenna þá er það mjög góð og örugglega ódýr leið. En það er vissulega frábært framtak og við ættum virkilega að styðja undir myndasöguframleiðslu. Ef að markmiðið er aukin lestur ungmenna þá er það eitthvað sem við ættum virkilega að gera. Hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir, hefur óskað eftir að veita andsvar. Herra forseti, ástæðan fyrir því að ég kem upp í andsvar við hv. þingmann er að ég veit ekki hvort að orðum hans var beint til mín eitthvað frekar en annarra sem hér hafa talað í kvöld, en ég vildi allavega aðeins ræða tungumálið vegna þess að í mínum huga þá hefur þá snýst það ekki hinn ritaða bókstafi, ef svo má segja, þegar kemur að þessu máli og ég held að myndabækur og teiknimyndasögur séu líka gríðarlega vel til þess fallnar að efla tungumálið og alveg sérstaklega þegar kemur að yngstu kynslóðinni því að það snýst ekki bara það að lesa stafi á blaði, heldur er lestur í mínum huga miklu stærra og fjölbreyttara en það því að lestur á myndmáli er einmitt alveg gríðarlega mikilvægur og einmitt að börn efli málþroska sinn með því að skoða myndabækur, segja frá myndum og eiga samtal við aðra myndir. Þannig að mér finnst bara mikilvægt að halda því til haga að læsi er alveg ofboðslega margt og það að efla tungumálið gerum við með alveg ofboðslega fjölbreyttum hætti, meðal annars með því að skoða myndabækur. Og þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Snæbjörn Brynjarsson.
Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég held að við séum algjörlega sammála en þá held ég líka að við ættum að setja inn í frumvarpið eitthvað að við ættum ekki að bara binda okkur við einhverjar 8 blaðsíður eða einhver orð eða eitthvað svoleiðis, við ættum virkilega að bara styrkja hreinlega bara framleiðslu á myndefni í pappírsformi eða rafbókaformi eða einhverju svoleiðis handa börnum og það yrði ekkert svo erfitt. Og þá veitir andsvar síðara sinni. Hv. þingmaður fellur frá andsvari. Þá hafa fleiri ekki kvatt sér hljóðs og umræðu þá lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 12. dagskrármálið. Þinglýsingarlög og fleira. Stjórnarfrumvarp 68. mál á þingskjali 68, nefndarálit 728, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti með breytingartillögum frumvarp til laga breytingu á þinglýsingarlögum, lögum rafræn viðskipti og aðra rafræna þjónustu og lögum aukatekjur ríkissjóðs. Og allt þetta stytt niður í titilinn rafrænar þinglýsingar sem frumvarpið fjallar Þetta stjórnarfrumvarp frá dómsmálaráðherra. Meginefni frumvarpsins sjálfs að þarna lagður grundvöllur að rafrænum og þar með sjálfvirkum þinglýsingum. Eins og áður hefur komið fram gert ráð fyrir að fyrst sinn verði hin rafræna þinglýsing bundin við veðskjöl, til dæmis skuldabréf og skjöl sem þeim tengjast, skilmálabreytingum, veðbandalausnum, veðflutninga og veðleyfi og hér þó ekki tæmandi upptalningu á þessu að ræða. Með rafrænum þinglýsingum verður hægt að þinglýsa skjal í heild sinni. Þess í stað verður réttindum og skyldum samkvæmt skjalinu þinglýst en skjalið sjálft ekki sent til þinglýsingarstjóra. Í raun þá þinglýst þeim atriðum sem nú eru skráð inn í tölvukerfi þinglýsinga af þinglýsingarstjóra en þinglýsingarbeiðandi færi þau sjálfur inn í þinglýsingakerfið sem þinglýsir sjálfvirkt ef færslan uppfyllir þau skilyrði sem þinglýsingin gerir. Ef ekki beiðnin annaðhvort endursend eða hún fer til meðferðar hjá þinglýsingarstjóra. Afrit af hinu þinglýsta skjali verður ekki lengur geymt hjá þinglýsingarstjóra. Frumrit skjalsins verður þá varðveitt hjá kröfuhafa ef skuldaskjal að ræða. Afrit af lánssamningum sem falla undir lög neytendalán gilda ákvæði þessara laga. Þetta meginefni frumvarpsins og í reglugerð verður kveðið á hvaða upplýsingar skuli koma fram í rafrænni þinglýsingarbeiðni og skal beiðnin send rafrænt til þinglýsingarstjóra með vefþjónustu. Það sem sagt lagt til með þessu frumvarpi að heimilað verði að þinglýsa réttindum með rafrænni færslu samhliða venjubundinni færslu skjals í þinglýsingabók. Þannig stefnt að aukinni sjálfvirkni. Nefndin fjallaði ýmis atriði sem viðkoma þessu máli. Þar á meðal mikilvægi undirbúningsvinnu en jafnframt mikilvægi þess að stíga skrefið í þá átt að staðvæðingu þjónustu hins opinbera, skjalavörslu, hugtakanotkun og forgangsáhrif þinglýsingar og við meðferð málsins var lögð sérstök áhersla á að með frumvarpinu ekki verið að leggja af fyrri framkvæmd heldur að jafnframt verði heimilað að þinglýsa meginatriðum skjals með rafrænni færslu. Nefndin fékk til sín fjölda gesta út af þessu máli og umsagnir bárust frá Félagi fasteignasala, Íbúðalánasjóði, Neytendastofu, Persónuvernd, Samtökum fjármálafyrirtækja, Sýslumannafélagi Íslands, Sýslumanninum á höfuðborgarsvæðinu, Sýslumanninum á Norðurlandi vestra, Sýslumanninum á Vesturlandi, Viðskiptaráði Íslands og Þjóðskrá Íslands. Nefndin bendir á í umfjöllun sinni að það ekki verið að leggja af fyrri framkvæmd þinglýsinga en í stað þess lagt til að einnig verði heimilt að þinglýsa með rafrænni færslu. Í ljósi þess að ákveðna undirbúningsvinnu
þarf er því óhjákvæmilegt að fyrst sinn verði framkvæmdin í raun tvöföld, en að því hefur verið stefnt að allt ferlið verði orðið rafrænt við innleiðingu reglugerðar ESB nr. 910/2014 rafræna auðkenningu og traustþjónustu fyrir rafræn viðskipti á innri markaði, eða svokölluðu e-IDAS-reglugerð. Frumvarp þessa efnis er á þingmálaskrá ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og stefnt að framlagningu þess í febrúar núna á næsta ári. Það er ólíklegt að þinglýsingarferlið verði orðið að fullu rafrænt þegar þau lög taka gildi. Hagræðing af rafrænni þinglýsingu verður þó ótvíræð, þar sem meðal annars verður hægt að stytta biðtímann úr allt að 2 vikum niður í sekúndur. Nefndin bendir á að gert er ráð fyrir að fyrst sinn verði hin rafræna þinglýsing bundin við veðskjöl. Í ljósi þess telur nefndin þess vegna nauðsynlegt að leggja til að breytingar á lögum nauðungarsölu nr. 90/1991, svo að enginn vafi sé á heimild gerðarbeiðanda til að krefjast nauðungarsölu á grundvelli þinglýsingar með rafrænni færslu veðrétt í eign sé öðrum lagaskilyrðum fullnægt. Þannig verði tryggt að kröfuhafar nái að fullnusta kröfur sínar eftir að meginatriðum veðskjalsins hefur verið þinglýst með rafrænni færslu. Nefndin tekur fram að sú breytingartillaga hafi ekki áhrif á málsmeðferðina hjá sýslumanni, þar sem gerðarbeiðandi muni áfram þurfa að afhenda sýslumanni frumrit veðskuldabréfs sem rafræna færslan byggist á, samanber 3. málsgrein 11. greinar laga nauðungarsölu. Við meðferð málsins var nefndinni bent á ýmis álitaefni sem þyrfti að huga að áður en heimildin til að þinglýsa með rafrænni færslu yrði nýtt. Þá var nefndinni einnig bent á að tilefni væri til þess að fara í heildarendurskoðun á þinglýsingarlögunum. Nefndin beinir því til dómsmálaráðuneytisins að fara yfir þau álitaefni sem fram hafa komið í umsögnum málið og taka tillit til þeirra í undirbúningsvinnunni sem fram undan, og að sú yfirferð verði í samráði við hlutaðeigandi aðila. Í þeirri yfirferð taki ráðuneytið jafnframt til skoðunar hvort endurskoða þurfi þinglýsingarlögin, sérstaklega í ljósi þess að stefnan er sú að öll þinglýsing verði rafræn. Nefndin leggur til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingum við 2. grein. A. Í stað orðanna með fullgildri rafrænni undirskrift í b-lið 1. málsgreinar komi með fullgildum rafrænum hætti. Á eftir orðsins innsigli í b-lið 2. málsgreinar komi greiðslu. Og í öðru lagi í stað orðsins rafrænnar í 10. grein komi með rafrænni. Og við a-lið 12. greinar bætist enda hafi skráning kröfuhafa verið leiðrétt, samanber ákvæði til bráðabirgðalaga aukatekjur ríkissjóðs. Og síðan bætist við nýr kafli, 4. kafli, breyting á lögunum nauðungarsölu nr. 90/91 með síðari breytingum með 1. grein, 19. grein svohljóðandi. Á eftir orðunum þinglýsingum samningi í 2. tölulið 1. málsgreinar 6. greinar laganna kemur eða rafrænni færslu. Og í stað dagsetningarinnar gildistöku, það er að segja 1. mars 2019, í 19. grein komi 1. apríl 2019. Undir þetta nefndarálit rita Páll Magnússon, Anna Kolbrún Árnadóttir, Birgir Ármannsson, Guðmundur Andri Thorsson, Helgi Hrafn Gunnarsson, Jón Steindór Valdimarsson, Steinunn Þóra Árnadóttir og Willum Þór Þórsson, og Guðmundur Ingi Kristinsson, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, er samþykkur áliti þessu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 13. dagskrármálið, útlendingar og Schengen upplýsingakerfi á Íslandi, stjórnarfrumvarp, mál nr. 221 á þingskjali 233, nefndarálit á þingskjali 725, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti allsherjar- og menntamálanefndar með breytingartillögu frumvarp til laga breytingu á lögum útlendinga
og lögum Schengen-upplýsingakerfið á Íslandi, ýmsar breytingar. Þetta er stjórnarfrumvarp frá dómsmálaráðherra og nefndarálitið er á þingskjali 725. Meginefni frumvarpsins felur í sér nauðsynlegar breytingar sem gera þarf á lögum útlendinga og lögum Schengen-upplýsingakerfið. Hér er þó ekki veigamiklar efnislegar breytingar að ræða. Frumvarpinu er einkum ætlað að lagfæra orðalag og tilvísanir til lagaákvæða, skýra einstök ákvæði sem hafa þótt óljós eða ófullnægjandi og gera málsmeðferð hjá kærunefnd útlendingamála og við boðun umsækjenda vernd í viðtal hjá Útlendingastofnun skilvirkari. Þá eru jafnframt með hagsmuni barna að leiðarljósi víkkaðar heimildir stjórnvalda til vinnslu persónuupplýsinga og samkeyrslu. Þá eru jafnframt lagfærðar tilvísanir í ákvæði laga útlendinga og í lögum Schengen-upplýsingakerfið og tollgæsluyfirvöldum veitt heimild til að hafa beinlínutengdan aðgang að kerfinu. Til nánari upplýsingar efni frumvarpsins má vísa til skýringa við einstakar greinar þess. Með þessu frumvarpi eru sem sagt lagðar til breytingar á lögum útlendinga nr. 80/2016 sem tóku gildi 1. janúar 2017 sem eru nauðsynlegar til að framkvæmd þeirra og málsmeðferð mála sem undir þau falla sé skýr og gagnsæ. Þá eru jafnframt víkkaðar heimildir stjórnvalda til vinnslu persónuupplýsinga og samkeyrslu. Að lokum er samhliða lagt til að tilvísanir í lögum Schengen-upplýsingakerfið nr. 16 frá árinu 2000 verði lagfærðar og tollgæsluyfirvöldum veitt heimild til að hafa beinlínutengdan aðgang að kerfinu. Nefndin fékk til sín fjölda gesta út af þessu máli og umsagnir bárust frá Barnaverndarstofu, Elínborgu Hörpu Önundardóttur og Rán Þórisdóttur, kærunefnd útlendingamála, Persónuvernd, Rauða krossinum á Íslandi, umboðsmanni barna og Útlendingastofnun. Á fundum nefndarinnar málið var sérstaklega rætt þau ákvæði frumvarpsins sem varða tillögur rýmkun heimilda formanns og varaformanns til að úrskurða einir í málum, vinnslu persónuupplýsinga, boðanir í viðtöl fyrir umsækjendur alþjóðlega vernd, rýmkun reglugerðarheimilda ráðherra, aðgang tollgæsluyfirvalda að Schengen-upplýsingakerfinu og lagaskil. Við umfjöllun nefndarinnar var bent á að við breytingar á lögunum sem snerta umsækjendur alþjóðlega vernd þurfi að gæta þess að talsmenn hagsmuna þeirra taki þátt í samráðsferli við undirbúning málsins og tekur meirihluti nefndarinnar undir það. Það kom varðandi gildistökuna, þá kom á fundum nefndarinnar fram að það sjónarmið að gæta verði lagaskila og að tekin verði af allur vafi að frumvarpið gildi ekki afturvirkt umsóknir samkvæmt 3. og 4. og a-lið 6. greinar frumvarpsins. Meirihlutinn telur að lagaskil fari eftir almennum viðmiðunum og að mati hans ekki ástæða til að breyta gildistöku ákvæðinu. Meirihlutinn leggur sem sé til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingum. 1. Við b-lið 2. greinar bætist kærunefnd útlendingamála og lögreglu við framkvæmd ákvarðana samkvæmt lögum útlendinga. Í öðru lagi að við 4. grein, breytingartillögu við 4. grein, a. Við 2. málslið efnismálsgreinar a-liðar bætist eða á grundvelli dvalar án áritunar og b. Í stað orðanna lengri heimild í 3. málslið efnismálsgreinar a-liðar komi heimild til lengri og c. Í stað orðanna stjórnvaldsákvarðana á beitingu undanþága í b-lið komi dvalar umsækjenda hér á landi á beitingu undanþáguheimilda. Og loks númer 3 í 1. efnismálsgrein 8. greinar að hún orðist svo: Lögreglustjóri tekur ákvörðun frávísun við komu til landsins samkvæmt a. til j-liðar 1. málsgreinar 106. greinar og Útlendingastofnun tekur ákvörðun frávísun eftir komu til landsins og aðrar ákvarðanir samkvæmt kafla þessum. Og undir þetta nefndarálit rita Páll Magnússon,
Anna Kolbrún Árnadóttir, Birgir Ármannsson, Lilja Rafney Magnúsdóttir, Steinunn Þóra Árnadóttir og Willum Þór Þórsson. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 14. dagskrármálið, breyting á ýmsum lögum vegna afnáms ákvæða uppreist æru, stjórnarfrumvarp mál nr. 222 á þingskjali 234, nefndarálit á þingskjali 726 og breytingartillögur á þingskjali 727, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti. Með þessu frumvarpi, sem er stjórnarfrumvarp frá hæstv. Dómsmálaráðherra, og ég mæli hér fyrir nefndaráliti frumvarpið sem er að finna á þingskjali 726, að með þessu frumvarpi er lagt til að horfið verði varanlega frá því að uppreist æra verði veitt með stjórnvaldsákvörðun og jafnframt að horfið verði frá því að gert sé skilyrði fyrir starfi eða embætti að viðkomandi hafi óflekkað mannorð eða hafi ekki gerst sekur refsivert athæfi sem telja megi svívirðilegt að almenningsáliti. Þannig verði horfið frá því að vísa til laga kosningar til Alþingis, númer 24 frá 2000 óflekkað mannorð, og í staðinn verði þau hæfisskilyrði sem gerð eru til ýmissa starfsstétta eða embætta skilgreind sérstaklega í viðeigandi lagabálkum. Áfram verður þó óflekkað mannorð skilgreint í lögum kosningar til Alþingis, samanber 34. grein stjórnarskrárinnar. Kjörgengisskilyrði í lögum kosningar til Alþingis og lögum kosningar til sveitarstjórna verði hins vegar rýmkuð og kveðið á að eingöngu þeir sem hlotið hafa óskilorðsbundinn fangelsisdóm teljist hafa flekkað mannorð. Nefndin fékk til sín fjölda gesta til að fjalla þetta og bárust umsagnir frá Afstöðu, félagi fanga á Íslandi, Alþýðusambandi Íslands, Fangelsismálastofnun ríkisins, Fjármálaeftirlitinu, laganefnd Lögmannafélags Íslands og Persónuvernd. Í umfjöllun nefndarinnar var rætt meðal annars nokkuð skilgreiningar á hugtökum í greinargerð frumvarpsins, stjórnarskrárvarin réttindi og sérstaklega var fjallað hæfisskilyrði sem gerð eru til lögmanna og aðkomu Lögmannafélags Íslands að því ferli, auk þess sem fjallað var hæfisskilyrði sem gerð eru til framkvæmdastjóra og stjórnarmanna ýmissa starfsstétta sem heyra undir eftirlit Fjármálaeftirlitsins. Við umfjöllun málsins var rætt hvort tilefni væri til að endurskoða hæfisskilyrði fleiri starfsstétta, svo sem lögráðamanna, kennara og heilbrigðisstarfsfólks, auk þess sem fram færi endurskoðun og kjörgengi í nefndir og ráð, svo sem til barnaverndarnefnda. Meirihlutinn beinist því sérstaklega til velferðarráðuneytis að endurskoða hvort setja eigi sérstök skilyrði fyrir kjörgengi til barnaverndarnefnda, þar sem frumvarpið leggur til töluverða rýmkun á kjörgengi skilyrðum laga kosningar til sveitarstjórna, samkvæmt 11. grein barnaverndarlaga, númer 80 frá 2000. Þá fer kjörgengi til barnaverndarnefnda eftir sömu reglum og kjörgengi til sveitarstjórna. Meirihlutinn tekur fram að frumvarp þetta er afmarkað við það að afnema uppreist æru úr lögum, svo og skilyrði óflekkað mannorð. Meirihlutinn telur þó hins vegar vera fulla ástæðu til að beina því til allra ráðuneyta að haldið verði áfram að endurskoða hæfisskilyrði starfsstétta sem heyra undir málefnasvið þeirra. En þó er lögð sérstök áhersla á að endurskoðun hæfisskilyrða þeirra sem starfa með börnum verði sett í forgang. Jafnframt ítrekar meirihlutinn mikilvægi þess að við slíka endurskoðun eigi ráðuneytin samráð við fagstéttirnar sem eiga hlut að máli og hafi hliðsjón af atvinnuréttindum og meðalhófi. Að lokum leggur meirihlutinn til minni háttar orðalagsbreytingar. Meirihlutinn leggur sem sagt til að frumvarpið verði samþykkt með breytingum sem gerð er tillaga á sérstöku þingskjali og ég ætla ekki að lesa upp hér.
Guðmundur Ingi Kristjánsson var áheyrnarfulltrúi í nefndinni og samþykkur áliti þessu, en undir álitið rita Páll Magnússon, Anna Kolbrún Árnadóttir, Birgir Ármannsson, Guðmundur Andri Thorsson, Jón Steindór Valdimarsson, Lilja Rafney Magnúsdóttir, Steinunn Þóra Árnadóttir og Willum Þór Þórsson. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Fundi nú frestað í 5 mínútur. Fundi frestað. Framhaldi á Alþingi. Útbýtt á fundinum þingskjal 662, tekjuskattur og fleira, frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjal 706, biðlistar hjá geðlæknum, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjal 709, viðskiptaþvinganir gagnvart Rússlandi, skriflegt svar utanríkisráðherra.
Þingskjal 710, áritun á frumrit skuldabréfa, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þingskjal 712, arfur og fjárhæð erfðafjárskatt, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þingskjal 713, stefna ríkisins við innkaup á matvælum, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þingskjal 714, virðisaukaskattur, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þingskjal 716, fulltrúar á landsbyggðinni í stjórnum, nefndum og ráðum, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þingskjal 717, bókanir í kjarasamningum við íslenska ríkið, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þingskjal 718, þýðing á íslenskum lögum og reglugerðum, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þingskjal 719, ýmsar aðgerðir í samræmi við forsendur fjárlaga 2019, frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjal 720, umboðsmaður barna, frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjal 721, aðbúnaður, hollustuhættir og öryggi á vinnustöðum, frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjal 729, frestun á fundum Alþingis, stjórnartillaga. Þingskjal 740, eiðstafur dómara, fyrirspurn, flutningsmaður Jón Þór Ólafsson. Þingskjal 741, umhverfisáhrif heræfinga, fyrirspurn, flutningsmaður Steinunn Þóra Árnadóttir. Þingskjal 742, breyting á ýmsum lögum vegna laga nr. 90/2018 persónuvernd og vinnslu persónuupplýsinga, nefndarálit meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Þingskjal 743, breyting á ýmsum lögum vegna laga nr. 90/2018 persónuvernd og vinnslu persónuupplýsinga, breytingartillaga meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Þingskjal 744, breyting á ýmsum lögum vegna laga nr. 90/2018 persónuvernd og vinnslu persónuupplýsinga, nefndarálit með breytingartillögu frá minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Þingskjal 745, Landgræðslan, nefndarálit umhverfis- og samgöngunefndar. Þingskjal 746, Landgræðslan, breytingartillaga umhverfis- og samgöngunefndar. Þingskjal 749, veiting ríkisborgararéttar, frumvarp allsherjar- og menntamálanefnd. Þingskjal 750, þingfararkaup alþingismanna og þingfararkostnaður, nefndarálit stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.